Feliz tardi televidentenan, nos ta un biaha mas aki bibi directo pa loke cu ta trata un festival un canto na nos himno y bandera. Nos ta aki na Carnival Village, cu por cierto manera bos por mira y scucha den background nos ta cla pa inicia awe e festival di adulto. Ami ta Antje Dirks hunto cu mi Co-host awe Edjean Semeler pero aki rato nos por mira tambe Edjean lo ta bay interpreta nos himno pa asina duna inicio oficial na e festival di un canto na nos himno y bandera. Por cierto ayera e parti di e festival dedica pa un himno y bandera cu nos muchanan infantil y juvenil tabata uno exitoso un poco largo pero asina tambe Aruba conoce su ganadornan den diferente categoria cu a gana ayera. Asina di bia nos ta pasa e escenario pasobra e inicio a cuminsa cu nos himno. Aruba patria aprecia nos cuna venera. Chiquito y simpel bo por ta pero si respeta. O Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'é, cu tin nada pa kibr'é. Bo playanan ta dat mira ku palma tur dorná. Bo eskudo i bandera ta orguyo di nos tur. O Aruba, dushi tera. Nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'é, cu tin nada pa kibr'é. Grandeza di bo pueblo ta su gran cordialidad. Cu Dios por guia y conserva su amor pa libertad. Aruba, dushi tera, Nos baranca tan stima, nos amor pa bo ta asina grandi, cu tin nada pa kibr'é, cu tin nada pa kibr'é. Danki Ajen pa asina ki nan por a interpreta nos himno nacional. Danki pa acepta tambe shownan riba locual ta transcurso di algun minuut cu nos a propone el a sa di a trece dilanti, yega dilanti riba escenario y asina ki nan por a interpreta nos himno den un forma bunita manera cu Ajen mes ta custumbra di interpreta nos himno nacional. No momento ki nos a pidi un minuut di silencio na esnan cu ta presente, esnan cu ta na cas pa señor Edwin Kock. Señor Edwin Kock ta un persona cu a dedica su mes na engrandece nos cultura. E tabata un musico activo, tocando den Tipico Rubiano. A yuda organisa igual na para hurado na Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera. E tabata docente na Muziekschool y ta ex empleado di Departamento di Cultura. Shonan, un minuut di silencio pa señor Edwin Kock. Danki na tur esnan presente, esnan televidentenan ku ta wak nos na kas, esnan ku ta skuchando nos via radio i ku señor Edwin Kock por sosega na pas. Eternamente nos ta gradisí pa su aporte na kultura di nos isla. Shon e momento ki nos ta dilanti di lokual ta un parti super super tremendo ku nos tin prepará bosnan. Na promé ku nos introdusí nos kuerpo di hurado ku mi ta wak nèt mi dilanti tur ta ei presente pa asina kinan dentro di algun minüt nos por introdusí na kada un di nan. Promé ku esei mi tin ku yama nan riba esenario. Ban risibí nan ku un fuerte aplauso. Nan ta bai deletá nos ku bunita baile awenochi. Un fuerte aplauso pa Gucci Dancers! Gucci Dancers por cierto ta bao di direccion tambe di Rene Kock. Rato pasa nos a conversa un rato cu Rene kende ta prepara pa asina ki nan por deleta Aruba completo cu bunita baile cu nan tin prepara. Shonan, fuerte aplauso pa Gucci Dancers! Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Si ta tenta laira tu fruminga ta rema I ora obo mira kurason ta desea Si ta tenta laira tu fruminga ta rema I ora obo mira kurason ta desea Ai Bo makutu ta tenta, mi dieta tenta, Kodushi ta tenta, doshi lechi ta tenta, e ta tenta, mi dieta tenta, pan lechi ta tenta, e ta tenta, koko kara ta tenta, mi dieta tenta, Ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta, ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta, bo makutu ta tenta, e ta tenta. Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Si ta tenta laira tu fruminga ta rema I ora wowo mira kurason ta desea Si ta tenta laira tu fruminga ta rema I ora wowo mira kurason ta desea Ai! Bo makutu ta tenta, mi dieta tenta, dushi lechi ta tenta, pan levi ta tenta, e ta tenta, bo kara ta tenta, e ta tenta, mi dieta tenta, bo makutu ta tenta, e ta tenta, ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta, ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta, bo makutu ta tenta, mi dieta tenta. Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Ay mucha bunita kiko bo ta bende Kiko tin den e makutu ku ta riba bo kabes Si ta tenta lairo tu fruminga ta rema I ora wowo mira kurason ta desea Si ta tenta lairo tu fruminga ta rema I ora wowo mira kurason ta desea Ai! Bo makutu ta tenta, mi dieta tenta, e ta tenta, bo dushi ta tenta, pan levi ta tenta, bo kara ta tenta, dushi lechi ta tenta, e ta tenta, mi dieta tenta, mi dieta tenta, bo makutu ta tenta, e ta tenta, ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta, ay mucha loke bo tin ku ta dushi ta tenta. enter mi alma, ku enter mi vida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. Y tur mi cosecha, tapa bon que ta di mi. Y mi por novedad y una mi besta bini. Si bo mira nan a bombe trata mi hende nan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hende nan. Si bo mira nan wo chinesa mi hende nan. Chapi pari ku kanchu zona ya bo santa mi hende nan. Divisa un bachi bachi di konta mi hende nan. Si bo ten bo dushi si matata mi hende nan. Si bo wana wapu mailon eseita mi hende nan. Chanso, hey, pai kue, hey, pai kue. Dushi. Si bo mira nan a bombe trata mi hende nan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hende nan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hende nan. Si bo mira nan kolo indjan ta mi hende nan. Yache kondar bente tambe tambi hende nan. Si bo mira nan sente sente tambi hende nan. Dia diri konku wapa me tambi hende nan. Su miserita marupa unga wegi. Dos para. Ey, ay abri porta. La gana pasa. Sakita na fiesta. Sander no va a llegar. Chillo. La ganan bebe, la ganan goza. Ate, a, ate corta pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanso. Rrr. Con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ay, abri porta, la gana pasa, chillo. Si bo mira nan, bombe trata mi hende nan. Si bo mira nan, wo wo chinesta mi hende nan. Si nan bisa bo sak paseta mi hende nan. Si bo mira nan, kabei inchanta mi hende nan. Aló, yache kondar bente tambe tambi hende nan. Canta, Chandra. Si bo mira nan sende sende tambi hende nan. Dia diri konku wapa me tambi hende nan. Su miserita marupa unga wegi. Dos para. Ay, abri porta, la gana pasa, sakita na fiesta, Sander no va a llegar. Chillo, Rincon Boys. La ganan bebe, la ganan goza. Ate, a, ate corta pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dimitri. Rrr. Con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Yeah, yeah, son. Ey, ay, abri porta, la gana pasa, Tiki. Aruba poner el corazón, one love. Ta mi hende nan, Dushi, Rincon Boys, Cheon. Boom. Mi ke siña bosonan, di balia polka, di balia polka, pone awor tur atenshon, pa bo bail'é masha bon. Mi ke siña bosonan, di balia polka, di balia polka, pone awor tur atenshon, pa bo bail'é masha bon. Paso aki, paso aya, tres un ronchi di Wow! Esey ta presentacion di Gucci Dancers. Manda un fuerte aplauso un bes mas. Saluda pa su publico Gucci Dancers awenochi. Shon, na momento ki nos a sigui. Edjean, un felis atardi. Awor ki si Edjean ta e televidente, manera mi a bisa boso anteriormente, Edjean ta cu mi, pero nan a fia Edjean un rato fi mi, pero pa un causa hopi importante, cual ta un canto di e himno di Aruba. Edjean, bon tardi. Cordial saludo, contento di por t'ey bandi bo Angie atrobe. Ayera nos a pasa hopi bon, nos a conversa masha great mes cu nos muchanan. Y mandando un cordial saludo na nos televidentenan, sea cu bo ta na Aruba of rond di mundo sintonisando Telearuba. Manera bo sa y Anjo mencione caba, awe nos ta bay disfruta di Festival Un Canto pa nos Himno y Bandera categoria adulto. Awe tin menos cantante cu ayera, nos tin segun mi dieseis, right? Dieseis cantante y diesun banda musical. Mi ta kere si cu e anochi no ta bay caba trempan, pero si nos ta bay pasa pa anuncio di hurado. Nos a come un par di secondo di MC, pero e prome hurado pa awe nochi, miembro di hurado, ta Lorena Schwengel. Nos ta pasa bia pa escenario. De temporadanan di aña. Na 2009, Lorena participa pa prome biaha den e festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, categoria adulto. Y el a gana e festival akinan como compositor ganador absoluto. Lorena a mantene e titulo aki pa tres aña consecutivo. For di 2009 te cu 2023, Lorena a gana e titulo maximo den categoria adulto seis biaha. Tres biaha el a sali prome finalista y dos biaha di tercer lugar. Den categoria infantil hubenil, Lorena tin diferente titulo ganador y finalista riba su nomber. Na tres ocasion Lorena a participa den e festival Canta Bo Boneiru na Boneiro y a gana esaki cu titulo di compositor ganador absoluto dos biaha y un biaha keda como prome finalista. Lorena ta stima nos cultura y ta aporta grandemente na esaki. Un aplauso fuerte pa Lorena Schwenger. Siguientemente nos ta sigui cu e siguiente hurado cu tambe ta huzgando locual ta composicion. Su nomber ta Igrami Quincy Cecilio Hasham. Quincy, bo tin un nomber largo si, mi ruman. Cantante, compositor, arreglista, percusionista y director musical. Quincy a cuminsa cu su carera como cantante 21 di januari 1992 pa Tumberito y e resto ta historia. Tur aña cu el a competi el a sali den premio. Danki na Quincy awe nos conoce e premio mas popular. Cu e tempo ey tabata considera un premio cu a cautiva e publico. Otro logronan entre otro ta Road March King di 1996, Rey di Tumba Hubenil 2003, Rookie of the Year 2006 den e categoria Road March, segundo lugar Calypso 2007. Presentador di e programa Cos di Mucha na Hit 94 Teen Sound Machine na 90.7 FM den añanan 90. Na edat relativamente hóben, Quincy a sa di funda su mesun banda Simplemente Pa Bo, ku a kosechá éksitonan den Reino Hulandes. Quincy a kuminsá komponé for di su dieseis aña su mesun kansionnan. Ku tempu, el a sa di dominá e arte di palabra i ku i ku e temporada di fin di aña a logra éksitonan grandi ku tur radio emisora. Otro otro logronan ta entre otro komposishon ganador di Kantika di Kaya 2024, Mihor komposishon di Tumba 2025, Pancho Adulto di Karnaval 71, di terser finalista, kompositor di Tumba Hubenil 2026, primer finalista, kompositor di Tumba 2026, hurado den diferente festival di kanto i karnaval, mas di 30 aña den mundo di musika. Aktualmente e ta vokalista di e banda Zeta Band i e ta laborando komo Service Manager na Maxim Aruba. Un aplauso fuerte pa Quincy Hasha! Nos siguiente hurado awenochi su nomber ta Ronwayne Kock. Konosí den mundo di músika i entretenimento, kantante, Músiko i kompositor. Desde un edat hóben, Ronwayne ta komponiendo i aportando na festival na diferente festival aki na Aruba. Su festival preferí i ku ta e mas yega na su kurason ta Festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera. Den su bida, el a di komponé mas di shen komposishon pa e festival aki so, ambos pa mucha i pa adulto. E tin vários título i finalista riba su nòmber. Pero e komposishon di mas popular ta keda Aruba ta Bida. Un fuerte aplauso pa Ronwayne Kock! Nos ta sigui di biaha ku huradonan ku lo bai ta husgando bos i presentashon. E promé hurado su nòmber ta señora Ghislaine Comenencia Grant. Ghislaine a kuminsá ku músika i kanto na edat di sinku aña. Ora el a partisipá den Vozilandia. Despues el a forma parti di koro Tutti Frutti i tambe Koro Kristal bou direkshon di Maybelline Arends Cruz. Durante su estudio na Merka, Ghislaine a forma parti di diferente produkshon i grabashon ku diferente grupo di gospel. Aktualmente, Ghislaine ta Assistant Manager Service and Support na Caribbean Mercantile Bank. Algun aña atras, Ghislaine a sali ganador absoluto di e festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera ku e kansion E Bida Aki Na, kompositá pa Lorena Schwengel i areglá pa Raul Piar. Un fuerte aplauso pa Ghislaine! Conferencia Grand. Sinti bo presencia, sinti bo calor Bo a inspira poeta, pero tambe mi curason. Nos ta sigui tambe di biaha cu locual ta hurado pa cu ta husgando bos y presentacion. Su nomber ta Maribel Maduro. Maribel a subi escenario demostrando su talento pa prome biaha ora el a competi na Sparkling Tour na aña 2007. Despues di esey el a forma parti di Gaita Espectacular. Algun aña despues el a forma parti di Gaita Las Unicas. Di 2013 pa 2023 el a forma parti di e banda N-Fusion di cual el a participa pa prome biaha den Soca Contest como Lady Bell cu e cancion Mi Kier Mas. Maribel ta conoci pa su potente bos y dominio den area musical den e temporada di Carnaval. Un aplauso fuerte pa Maribel Maduro! Nos ta sigui di biaha cu señora Vanessa Love. Fuerte aplauso. For di su infancia, Vanessa ta crece den e mundo di musica y canto guia pa su tata Roy Olive den feliz memoria. Desde chikito e ta forma parti di constelacion Coral di Misa Fatima na Dakota. El a participa na varios festival di cantamento, caminda el a logra e titulo sobresaliente, incluso gana titulo maximo y yega finalistanan den diferente ocasion. El a forma parti di gruponan renombrá manera Popcorn Club Dancers, Aguinaldo, Arugaldo, Gaita Auténtico ku pa algun aña ta fungi komo vocal coach di e Frontline i pa e último añanan ta formando parti di Ozone Rock Band. For di aña 2012 e ta un vokalista i performer profeshonal ku ta ku ta ku ku ta aktua regularmente na Rio Hotel huntu ku e house band. Den su bida profeshonal el a traha komo HR advisor pa kompania Advance HR Group. Aparte di esei, Vanessa ta un miembro di Aruba Lions Club, ara, i ta forma parti di e direktiva di Sentro di Bario Dakota, kontribuyendo konstantemente na desaroyo di su komunidat. Un fuerte aplauso pa Vanessa! Buenochi! Nos ta sigui ku hurado ku lo ta husgando areglo i harmonia. E promé hurado su nòmber ta Rigel Isabella. Produktor, kompositor i areglista. Rigel Isabella tin forsa dinámiko den mundu di produkshon di músika. Konosí pa su talento eksepshonal i su bon vibra di kolaborashon. Desde sinku aña Rigel a kuminsá topa a kuminsá toka drum set i pa despues a kanta den koro di misa Joyful Kids bou direkshon di Zoraida Gerbens. Despues Rigel a pasa pa un otro instrument ku ta keyboard i a toka keyboard den vários gruponan di gaita manera Goza Gaita i Gaita Auténtiko. Den e mundo vibrante di músika di Aruba, Rigel a logra traha su nòmber dor di forma parti di e banda musikal Buleria i tambe a kolaborá ku vários artistanan famoso di Aruba i internashonal manera Ataniro, Jeon, Rocco, Izaline Calister, Irsais, Area 51 i asina por sigui menshoná. Rigel a logra diferente título máksimo den diferente kompetensianan na Aruba, inkluí Festival Un Canto pa Aruba su Himno i Bandera komo areglista i kompositor. Den 2025, Rigel a sa di marca historia nacional den temporada di Carnaval 71, e logra gana cinco corona di festivalnan, entre otro Festival di Tumberito, Calypso y Road March Infantil Juvenil, Tumba Festival y Soca Monarch Contest como compositor y arreglista. Tambe den 2025 e logra gana e premio maximo di Tumberito Juvenil na Bonaire como arreglista y compositor. Mas aya di su produccionnan cu artistanan local, Rigel a y ta trahando cu diferente companianan grandi na Aruba y den Caribe riba na diferente di nan proyectonan caminda su vision creativo y su capacidad musical ta sobresali. Su dedicacion pa entrega produccionnan di calidad halto cu un cu un profundo comprension y necesidadnan di cliente a gana un reputacion sobresaliente den industria. Cu un pasion inigualabel pa musico y su trayectoria impresionante di exito, Rigel Isabella ta sigui pusha su limitenan di creatividad den e mundo di musica. Un aplauso fuerte pa Rigel Isabella! Nos ta sigui cu e siguiente hurado cu lo ta huzgando areglo y harmonia. Su nomber ta Alfred Cruz. Alfred ta un trompetista cu 40 aña di experiencia. El a yega di para hurado den pasado caba pa diferente festival. El a forma parti di den diferente tipo di agrupacionnan musical, manera Orkesta Armonico Arubano, brass bands y otro bandanan musical. Banda di esaki e tabata director musical di coro y a yega di dirigi coronan tambe. Actualmente ta forma parti di Massive Brass Band International y a duna presentacionnan na eventonan social di Aruba y tambe den exterior. Un aplauso fuerte pa Alfred Cruz. Siguientemente, y nos ultimo hurado pa locual ta bira areglo y armonia, su nomber ta Franklin Gil. Instrument cu ta toca ta schuiftrombone. E ta cuminsa toca cu brass band The Moondogs, a forma parti di Orkesta Armonico Arubano, Musical Time na na Hulanda cu TC and the Playboys, bek na Aruba el a toca cu Robert di su solo banda show y tambe ta forma parti di diferente orkestanan nacional. Su profesion ta medisch technicus na Hospital Aruba. Un aplauso fuerte pa Franklin Gil. Nos ta sigui cu huradonan di Papiamento. E prome hurado di Papiamento, su nomber ta Sra. Nilka Montalvo. Nilka Montalvo ta haci su Bachelor den Papiamento na Instituto Pedagogico Arubano y a caba su Masters den den Educacion na Universidad di Corsou. Actualmente tin cuater aña trahando como docente na Juliana School como docente di Papiamento. Tambe den pasado forma parti di coro di gospel y ta hurado pa varios aña na e festivalnan. Un fuerte aplauso pa Nilka Montalvo! Nos ta sigui cu e siguiente hurado cu lo ta huzgando Papiamento. Su nomber Luis Rodulfo. Luis a nace, Luis a traha casi 40 aña den enseñansa na Aruba. El a traha dies aña como maestra, como maestro di enseñansa basico na Colegio San, San Aloisio. El a skibi su, el a skibi un himno pa e scol, despues el a duna dos aña les na mavo den musica, Hulandes y Spañó. Despues el a studia pa docente di economia na Hulanda. Na december di 28, el a cuminsa duna les na Avon Mavo y tambe na Colegio API Unit Economia. Luis a yega di skirbi poesia y varios cancion pa mucha, pa festival y scol y tambe pa carnaval. El a participa na varios festival manera Festival di Papiamento, Festival di Oti, tanto na Aruba como tambe Antillas y tambe su propio composicion den Festival di 18 di Maart y a actua den varios obra di teatro. E tabata miembro di hurado pa varios festival. Un aplauso fuerte pa Luis Rodulfo. Nos ultimo hurado pa locual ta huzgando Papiamento pa nos festival awenochi, su nomber ta Ransley Matilda. Despues di a termina su estudio na Aruba, a sigui estudia na Hulanda y a termina cu exito como docente di techniek. El a studia na Instituto Pedagogico Arubano pa docente di Papiamento. El a fungi como presidente di Fundacion Lanta Papiamento. El a fungi como presidente di Poeta di Patria. Ransley a duna curso na diferente sectornan den nos comunidad. E ta gusta skibi poesia, canta, baila. toca bongo y guitarra. Actualmente e ta director di APB San Nicolas. Un aplauso fuerte pa Ransley Matilda. Finalmente, como nos ultimo hurado, den caso cu nos hurado sin derecho di voto, esta nos presidente di hurado. Su nomber, señor John Hassan. Cantante di coro pa mas di 30 aña y a participa den festivalnan di coro na Corsou y Venezuela. Dirigente di coro di gospel, el a toca guitarra y drums. El a sigui, el a dirigi varios brass band y drum band na Aruba. El a traha cu mas di mas di 40 aña den enseñansa. Tabata miembro di hurado pa diferente festival di canto. Shona un aplauso fuerte pa henter nos cuerpo di hurado. Nan lo tin e trabou sumamente dificil awenochi, pa na final nos por conoce nos finalistanan como tambe nos ganador den cada categoria. Momento ki nos ta yama riba escenario Grupo Melodia. Grupo Melodia. Unda e fanaticonan di Melodia ta awenochi? Mientras cu Melodia ta subiendo escenario, asina ki nan nos ta bin bek pa inicia e festival oficialmente cu nan cancion di prueba y tambe e prome cancion oficial pa awenochi. In the meantime, un poco musica sigur pa awenochi. Y einan boso por a wak e presentacion di e cuerpo di hurado cu tin e tarea awe di bay scoge e composicion ganador. Angie, ayera nos tabata comenta esey, pero mi no a logra verifica ayera. Normal e festivalnan aki ta festivalnan di composicion, pues e composicion ta pisa hopi mas. Anto nos a mira kendenan ta den e panel di hurado cu tin e tarea ey awe. Asina mes, y Angela, ta bon pa menciona tambe nos tin tin dos categoria, correct? Correcto, dos categoria. Aña pasa a introduci un categoria nobo cu ta e categoria tipico pa duna e gruponan tipico e oportunidad di presenta di e forma mas tipico posibel pa nan no sinti cu pasobra tin otro orkestanan grandi cu por ta nan no ta haya oportunidad di resona. Pues a dicidi di crea e categoria aki y den e categoria aki nos tin uno, dos, tres, cinco cancion cu ta participando den dje. Anto tur e otronan ta participa den e categoria general di Himno y Bandera. Si, corecto. Parti tipico. Y tambe televidente nos kier a corda bo si ainda bo ta planeando pa bin. Tin parkeerplaats, tin ainda e 30 tentnan cu hopi cuminda y tambe artesanianan local. Asina ta nos haci un invitacion na boso tambe pa por yega Carnival Village y disfruta Di esaki i tambe di e partisipantenan. Agent, Promé ku nos bai ku grupo number uno, nan ta bai kuminsá ku nan kanshon di prueba. Nos ta pasa un ratu pa un korte komersial i nos ta bèk nos ta bèk mesora. Ta bira bonita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi sota ku e baby kiden? Si, mi sota ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kone asi? Ai si, mi por kone li. Ku bo mes mi tata por kone tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Bin celebra Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, seis y shete di maart cuminsando cinco ora y mei di atardi na San Nicolas Carnival Village. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, seitar semper creando, deporte y enseñanza. innovando. Cultura el futuro se está conservando. Isla con tecnología se está innovando. Luna di maart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas cerca di bo. Ricibi asistencia relaciona cu bo conexion y cuenta di awa, con pa paga via pay.aw y usa Web Aruba Chat, Webcare y hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA y na centronan di bario Lago Heights y Playa Pabou. Tambe na Cas di Opa y Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha y horario, bishita medionan social di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Danki pa ta den sintonia cu Telearuba. Manera bo sa, awenochi nos ta transmitiendo pa bo bibo for di Carnival Village and Entertainment Center na San Nicolas. Festival Un Canto na Aruba su himno y bandera categoria adulto. Nos ta invita bo yega aki, no apenas e anochi a cuminsa, bin disfruta di e feria patriotico, e feria cultural cu tin aki den den Carnival Village. Pasa na e tentnan, busca dushi cuminda, bunita artesania, experiencia cultura di Aruba, experiencia nos hendenan, e alegria di nos hendenan y disfruta di e festival Un Canto na nos himno y bandera. Riba escenario nos tin Grupo Melodia cu ta bay presenta cu Secundino Tromp como cantante y e tambe ta e compositor y areglista di su cancion titula Baluartenan di nos pais. Secundino ta bay participa den e categoria Tipico. Nos ta pasa pa escenario apesar cu e ta un cancion di prueba nos ta pasa pa bo tin un bista riba escenario di con Grupo Melodia ta bay zona awe nochi. Sí. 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 Awo sí. Bon nochi. Guayacá, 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 Guayacá. Guayacá, Guayacá, Guayacá. Ay, palo di mi tera. Ay, palo y mas bunita. E no conoce secura. E orgullo di nos mondi. Ora tera pidi awa. Ora mondi nan ta seco. Tera vasto di tristeza. Hasta parha nan ta quieto. Ay, palo di mi tera. Ay, palo y mas bunita. E no conoce secura. E orgullo di nos mondi. Ora tera pidi awa. Ora mondi nan ta seco. Tera vasto di tristeza. Hasta parha nan ta quieto. Guayacá, guayacá, guayacá. Ora lodri catapila. Nan ta kibre machique. tesoro di nos isla. E ta muri lentamente. Kiki tukikita, kiki tukikita, wayaka. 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 Berde, berde, su splendor. Impresionante, manera un reina. Riba su trono, está bonita. Danos orgullo, su flor tan lila. Kiki tukikita, kiki tukikita, wayaka. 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 Verde, verde, su esplendor. Impresionante, manera un reina. Riba su trono, está bonita. Danos orgullo, su flor tan lila. Kiki tukikita, kiki tukikita, wayaka. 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 Verde, verde, su esplendor. Impresionante, manera un reina. Riba su trono, está bonita. Danos orgullo, su flor tan linda. Kiki tukikita, kiki tukikita, wayaka. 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 Wayaka, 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 wayaka. Dank. Hey, sigur esey ta e prome cancion di prueba, nan tin dos. Nan tin un mas papay, pero prome cu nos sigui cu nan cancion di prueba e di dos. Mesa di Gucci Dancers, nos tin un di boso bailarina ta buscando bosnan, e ta backstage. Sa encarga cu Gucci Dancers, un di boso bailarinanan ta buscando bosnan, e ta backstage hunto cu nos. Un bia mas, e aplauso fuerte pa un otro mas, un otro cancion di prueba pa agrupacion Grupo Melodia. Oh, tampoco nan ta. Yes, ey ta e di dos cancion di prueba pa locual ta agrupacion Grupo Melodia. Okizicionnan nos ta cla pa cuminsa oficialmente cu e prome participante. Pa nos huradonan y publico presente, san cu ta mirando nos na cas, por cierto saludando cada un di nos medianan ki rato, despues di e locual ta Grupo Melodia su presentacion, nos lo saluda nan sigur debidamente, un pa un. Laga. Prome participante, Agrupacion Melodia. Categoria ta bira un tipico. Su cancion ta componi y tambe arregla pa Segundino Tromp. Ritmo di su cancion ta bira un wals. Titulo di cancion ta Baluartenan di nos pais. Un fuerte aplauso, bandone, un fuerte aplauso riba escenario, su nomber, Segundino Tromp. Bon nochi Aruba! Awe nos ta recorda nos baluartenan den feliz memoria, Rufo Wever, Padul Lampe y Lio Booi. Allá na horizonte, cielo ta birando cla. Pueblo lanta riba, ta dia pa nos celebra. Esaki ta mi isla, ki dushi ta pa recorda. Momentonan grandioso cu hamas nos por lubida. Esta dushi pa sali keiru rond di Aruba, pasa den tur bario, disfruta di dje sochi mar. Nos ta orguyoso di nos himno y bandera, Aruba dushi tera, nos isla encanta. Recordando nos baluartenan, Rufo Wever, Padu Lamper, nos grandenan, hunto a compone Aruba dushi tera, musiconan grandi respeta y renombra. Recordando tambe Lillo Booi, cu a brinda cu amor su inspiracion. Dieseis di maart, diesnuebe setenta i seis, Aruba dushi tera a bira oficial. Anke nan no t'ey mas, corda semper riba nan. Corda semper riba nan. Baluartenan di nos pais. Corda semper riba nan. Musiconan renombra. Corda semper riba nan. Tur caminda destaca. Corda semper riba nan. Den nos mente ta graba. Corda semper riba nan. Orguyoso nos ta di nos baluartenan cu alma y curpa demostra nan amor pa nan pais. Aunke nan no t'ey mas, corda semper riba nan. Baluartenan di nos pais. Baluartenan di nos pais. Baluartenan di nos pais. Corda semper riba nan. Corda semper riba nan. Baluartenan di nos pais. Corda semper riba nan. Musiconan renombra. Corda semper riba nan. Tur caminda destaca. Corda semper riba nan. Den nos mente ta graba. Corda semper riba nan. Orguyoso nos ta di nos baluartenan cu alma y curpa demostra nan amor pa nan pais. Aunke nan no t'ey mas, corda semper riba nan. Baluartenan di nos pais. Baluartenan di nos pais. Baluartenan di nos pais. Baluartenan di nos pais. Danki Aruba, danki. Masha danki. Por cierto, esey ta nos prome presentacion oficial pa loke ta Grupo Melodia y tambe prome participante, Segundino Tromp, cantante, areglista, compositor y su titulo di su cancion ta Baluartenan di nos pais. Pero echo un rato pasa nos ta conversa y si mi no ta hera, Edjean tin, ya, Edjean tin hopi tempo ta haciendo esaki. Edjean ta por bisa e enciclopedia tambe pa loke cu ta Festival di Himno y Bandera, un canto na nos himno y bandera. Edjean, e añanan anterior, e di e temporada cu e festival a cuminsa y te cu awor aki, Edjean por elabora un poco ariba e ganadornan, con esaki tabata ta, con a cuminsa y por cierto te cu awor aki si el a conoce un un innovacion of cambionan cu awor a tuma drastico e proceso cu te cu nos ta awe cu un stage y un otro localidad. Un di e cambionan mas nobo ta cu e aña aki e festival e organisadornan a dicidi cu nan ta bay habri e reglamento y nan a permiti mas ritmonan musical mirando cu pa hopi aña desde 2016 sigur a permiti wals, tumba, mazurka, polka, foxtrot por ehempel. E aña aki despues di un reunion basta largo mi por bisa, mi a forma parti di e reunion pa mi experiencia esaki, a dicidi cu ta cu ta habri caminda pa tambu Arubano y tambe calypso Arubano worde permiti como ritmonan. Sin embargo, historicamente, tradicionalmente nos ta mira cu ta wals eigenlijk ta generonan musical cu ta cu ta gana e festival. Pero nos tin nos tin e cantante Sí, nos tin e cantante Edjean Dal bay conversa cune un rato. Secundino ta e ta bay keda kinan e ta keda sinta banda di nos kinan? Sí, ok. Secundino Tromp e prome cantante pa awe. Nos a conversa un rato awor y sí, prome cu Secundino a presenta. Con e sintimento ta? No ta prome biaha participando den e festival aki. Secundino tin ta un djesnan cu tin varios aña participando den e festival. Mi participa tempo cu aba gana cu un cancion di Casin Gil. 25 aña pasa. Trappers, Trappers tabata e localidad. So Angie tabata puntra mi tocante e e un tiki historia di e festival. Anto Trappers ta caminda e festival aki a cuminsa toch? Hopi aña pasa. Anto e nan a sali ganador, anto a sali di dies. Mi ta imagina Secundino tambe a experiencia e desaroyo di festival ora cu el a bay Piedra Plata Entertainment Center, Centro Caiquetio. Mi a participa un bia mas tabata na Caiquetio. Despues, despues mi no participa nunca mas den Himno Bandera. Te awo? Si, te awo. Ah. Pero mi a compone hopi pieza pa muchanan, Priscila, Gion, hopi cantante muchanan, mi a compone hopi pieza pa nan. Awor Secundino, nos a mira cu e aña aki Secundino a dicidi di participa den e categoria di tipico. Dicon Secundino ta pensa cu e categoria aki toch ta asina importante pa pa mantene bibo y incluye den e festival? Mi a pensa pasobra pa mi edad, anto pesey mi a scoge tipico. Mi ta naci aña 1955. Anto ne mi ta di bay puntra ta cuanto aña Secundino tin Tocando, cantando. Mi tin den farandula mi tin 56 aña. Mi a cuminsa toca cu 14 aña como musico, como de aguinaldo despues pasa pa bajista. Awo, Secundino Henry ta un persona cu hopi experiencia cu a wak desaroyo musical riba nos isla y ta mirando tambe esnan mas hoben cu nos mes, dus kico 20 aña, por ta por ta 19 aña ta participando den e festival. Kiko pa Secundino ta e cambio di mas grandi cu Secundino ta mira den e desaroyo musical, vooral den cancionnan dedica na Aruba? Bon, e cambio cu mi ta ripara cu e tempo ya e letranan ta diferente cu ta awor. Kinan bo ta haya nan cu ta vooral e mucha yònan aki, nan mi ta hopi respet pa nan no. Anto nan ta bin cu letranan extravagante, esey mi ta un cambio. Awor bo puntra mi como sinti mi, wel mi sinti mi hopi bon, satisfecho, satisfecho mi sinti mi awor, esey mi keda contesta. Pa un pa un musico manera Secundino y e otro musiconan por ehempel di Grupo Melodia, e preparacion pa por yega presenta riba escenario no no ta coy loco no, no ta cos di un dos tres, con hopi tempo, con hopi ensayo esaki a tuma? Nos tabata tin cinco ensayo. Sin ensayo, djawe tabata e ultimo, pero nos a train hopi bon, nos a train hopi bon. Mi ta gradeci na masha hopi mes ku nan apsepta mi pa nan kompaña mi, hopi hopi danki. Mi mi ya ku Segundino ta gradiciendo, Segundino tin mas persona ku Segundino ke gradici pa ayuda yega na e presentacion di awe. Prome Papa Dios pa e talento. Y tambe na Grupo Melodia mi a cay bisa pa Rubin Ponson, tambe pa mi señora cu a yuda mi te laat, mi ta stroba di drumi tambe, anto pa mi nieta, tur cu a por ayuda, masha hopi danki, hopi danki. Danki pa a participa, hopi exito y danki pa aporta na desaroyo musical di Aruba. Danki, danki na bosonan, ok. Danki Secundino, tur cos bon. Angie, prome participante y awor nos tabata conversa tocante e cambionan por ta cu nos por a mira. Anto el a menciona cu e ta mira cambio den e desaroyo musical den festival, e ta mira cambionan den contenido di cancion. Loke cu el a menciona, el a experiencia un dje añanan cu ami a participa como cantante, aña 2001 e tabata como a participa prome biaha. Festival no a cuminsa e aña si, anto berdad e tempo e letranan ta un tiki mas. Ami lo bisa un tiki mas patriótiko, kantando spesífikamente di Betico Croes, e himno di Aruba, e bandera di Aruba, menshonando tin biaha nòmbernan manera Padu Lampe, Rufo Wever. Sinembargo, durante añanan bo ta mira ku e letranan ta bira hopi mas poétiko, mas simbóliko, pero Mi ta kere despues di Típico Colegio ami por conta bo un Sí, tiki nos ta bai di. sigui conversa e ora pasobra mi tin hopi pregunta y mi ta kere tambe ta ta importante pa corda nos televidentenan. Pero televidente awor aki nos kier a informa bo cu cuarto pa ocho nos tin e sorteo di loto, anos ta bai pa canal 23, dus bo ta gewoon switch y bai pa 23. Awor aki nos ta pasa pa e scenario pa Típico Colegio cu ta cu su cancion di prueba y por cierto, Dos cantante, dos participante y tur dos lo ta den e categoria di típico. Nos ta pasa bia pa e scenario. Y esey shownan ta cancion di prueba pa locual ta Tipico Colegio. Ushomo. Tipico Colegio, sigur cu nan tremendo cancion di prueba. Nos ta sigui cu participacion, participante number dos. Pa nos huradonan y tambe esnan presente esnan na cas. E tipico di participacion, of den caso di nan categoria, ta bira un tipico. E compositor di cancion como tambe areglista ta Jadrick Cruz. Ritmo di cancion ta bira un wals. Título di canción, Si nos actua awo. Ban ricibié cu un fuerte aplauso riba escenario, Raya Si! Bon nochi Aruba! E. Cantica aki ta bay over e tempo bieunan cu nos tabata tin na Aruba. Pero awor aki nos cultura poco poco ta muriendo. Nos mester actua awor pa nos keda cu nos esencia y nos norma y balornan, pa nos por tin nos Aruba cu norma y balornan halto. Dios bendiciona boso, Dios bendiciona Aruba. TCA, cla p'e? Tabatin un tempo ku unda ku bo bai Un bon dia bo ta tende Ku sonrisa riba kara. Bo ta sinti bo bon bini, bo ta sinti bo trankil. Bo por sinti energia di nos hendenan. Nos ta yuda un of e otro sin spera nada. Nos ta duna un man sin cu mester hay algo. Si e besiña mester un crenchi salo, cu mil amor nos ta dun'é. Recuerdonan di tempo cu ya no t'ey. Si nos actua awor, si un rato nos bin bek, nos ta tene den nos man e cordialidad di nos isla, e bon energia cu nos ta duna tur dia. Nos mester actua. Pa nos keda ku nos identidat. Nos mester aktua. Pa no laga Rubiano bai perdí. Nos mester aktua. Pa nos norma i balornan. Nos mester aktua. Pa nos no perde nan. Nos mester actua. Pa keda cu nos identidad. Nos mester actua. Pa no laga Rubiano bay perdi. Nos mester actua. Pa nos norma y balornan. Nos mester actua. Pa nos no perde nada. Si nos actua awor. Nos ta duna un chens si nos actua awor. Pa nos keda con nos esencia, nos bon manera, nos amor pa nos tera, nos gana di yuda nos isla. Ban nos TP, ban nos tei, ban nos TP. Mester cuide. Ban nos tei, ban nos TP. Ore cu turbo Ban nos tei, ban nos TP. Me cu turbo Ban nos tei, ban nos TP. Ban nos TP. Ban nos TP. Ah, ban nos cuide. Ban nos cuide. Ah, ban para fe. Ban para Ah, nos mester actua. Ah, ban nos TP. Pa nos keda cu nos identidad. Pa nos cuide. Pa no laga Rubiano bay perdi. Ban para fe. Pa nos norma y balornan. Pa nos no perde nada. Ban actua awor. Masha danki. Ban tene mas fuerte pa presentacion di Raya Z, Tipico Colegio. Eh, eh. Ken a kai? Ken no a kai? Eh, eh. All right. By the way, mi tin ku saluda tambe sigur Acceso Total. Mi ta wak, mi ta wak e rato pasa dilanti a ti. Acceso Total tambe ta ei. Mi no lubida riba mi, no. No, si lubida riba bo, no. Cuestión di 24 ora dot com tambe ta ei presente. Pa asina kinan por duna cobertura na esnan ariba social media sigur. Pa por tin locual ta cobertura completo di e bunita festival. Siguientemente, nos ta sigui ku e siguiente grupashon. Nos ta yama riba e escenario Dinova. Dinova kasá di sigur komo banda nobo den lokual ta bira entretenimiento, sa di dal duro den lokual ta karnaval i awor akinan ta bin den lokual ta bira nos festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera. Ayera tambe hasiendo un tremendo trabou ku nos muchanan tambe siguramente riba e scenario. Mientras Ki rato nos ta acorda? Awendia ta via WhatsApp bo tin cu manda mi bo tent no. Puntra esun ban di dje, puntra e WhatsApp pa nos por comparti e tentnan cu ta ei presente. Mi ta wak varios di nan ta yen caba sigur, pa locual ta bira nos tentnan di cuminda, nos tentnan di locual ta boca dushi, artesania, tur locual cu nos tin pa bo en todo caso awe nochi. Ban pa poco musica y aki rato nos tin Dinova den cas. Pa chikito ku e ta. I orguyoso nos tur mester ta. I mustra e amor ku nos tin p'e. Nos tin p'e. Hubentut. Hubentut. Realisá. Realisá. Sa ki ta bo lugá. Sa ki ta bo lugá. Hubentut. Hubentut. Apresiá. Apresiá. Aruba nos baranka stima. Angie, un cantante Edgel, cay afó. Un cantante Nos ta a cay keriendo afó. cu Tipico Colegio Arubano lo por tin dos cantantes, sino el a bira uno. Raya ta e unico cantante di nan. E ta un lastima pasobra e e festival ta bira un tiki mas cortico, si, Correcto. aunke cu e e feria no ta bay caba mas trempan, dus nos ta invita bo pa yega. Nos ta nos ta conversa Nos cu ta Raya di conversa biaha. cu Raya di Eigenlijk, biaha. guys, permiti mi pi invita Raya sinta meimei di nos. No worry ke ta pasa nos dilanti pasobra mi mi tòg tabata ke pa Angie tambe kombersá kuné. Si no ta mi so ta keda papia henter anochi ku nos partisipantenan. Nos ke duna Angie oportunidat pa entrevistá Raya bin sinta bani nos. Konta ku bo? Bon? Hi Raya, bonochi, Ma kon gusta a bai? bo ma gusta bo message by the way ora bo a introdusí bo kantika. Super. Very nice. Raya, konta nos ora bo ta riba escenario kon bo a sinti i tambe tokante bo bo titulo di bo kansion si nos aktua awor. Ok, so m'a sinti hopi nervioso, pero osea hopi excited, hopi excited tambe. Y e titulo, e titulo ta mane un mensahe cu nos mester actua awor, si no e ta too late y nos no por salvaguardia nos cultura. Wow, Edjean. Ora cu m'a scucha Raya Menshoná esei, mi a kòrda ku den nan komo komo hóbennan, esaki ta un dje tópikonan ku ta ku ta parti di e kombersashonnan segun mi, salbaguardiá kultura, pèrdiendo esensia, e industria di turismo, e su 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 efekto riba komunidat, etsetera. Anto mi ta tin kombersashon ku otro hóbennan ku ta bai kolegio, ku ta den típiko kolegio urbano, anto bo ta wak ku e ta e ta algu ku ta biba serka boso komo preokupashon. Awor, banda di partisipá komo komo kantante, bo ta bini famia di imigrantenan. So mi ta kòrda aña pasá nos a kombersá te komo a puntra bo na na tagalo segun mi kon kon kiko mi a puntra bo otro bes aña pasá? Kon pa bisa mi ta stima mi isla? Mi ta kere? Bo a manda mi e message despues, right? Via WhatsApp. Sí. Kon kon e perspektiva ta pa bo? Paso bo bo ta bin di un famia ku a imigrá for di Filipinas, ku a hasi di Aruba nan kas, ku ta aportá na desaroyo di e isla. E ta hopi duidelijk ku bo ta partisipá den e festivalnan aki, bo ta stima kultura di Aruba. Kon e ta for di perspektiva di un hende ku konosé otro tipo di kulturanan tambe, konosé kultura di Aruba? Dikon e ta asina importante pa boso tambe? E ta hopi importante paso, sorry. No worry. Pero si, e ta hopi importante paso pa mi. Mi ta sinti mas Arubiano ku Filipino cultura wise. I e ta hopi importante pa mi pa bin akinan hasi algo pa mi cultura paso I grew up here. Yeah, en mi no ta corda. Um, hopi di Filipinos, pero mi tambe ta Dus, hopi. bo a nace na Filipinas. M'a nace na Cu cuanto Filipinas. aña bo a bin Aruba? M'a bin seis. Cu seis Seis aña. aña, Y awor si. bo tin djes? 19. Djes. Wow! Ok, dus ma wou par di aña bo a bay dande tambe. Si. Ah, y bo a participa mas biaha den festival aki, right? Si, so nos a conversa mas biaha. Si. Ki mensahe abo lo por duna? Ah, paso, wak, e cos aki ta storia di, di hopi di nos, aunke tin hende cu por ta no ke acepte, pero den hopi di nos por ta historia di nos famia, tin un persona cu a imigra. El a bin biba kinan, el a bin haci su bida kinan, por ta algun generacion atras of no. Ki, ki mensahe abo lo por duna specificamente na esnan cu, cu apenas nan famia a caba di yega? Den bo caso asina, no? Dus bo, boso tin algun decada na Aruba. Ki mensahe bo por duna e famianan ei ku tin ku ta riko na kultura? Pasobra mi mi por imaginá ku den bo hogar bos ta biba e kultura di Filipinas tambe, bos ta eksperensiá i biba e kultura di Aruba. Pero spesífikamente na e famianan ei, ki mensahe bo por duna nan? Mi mensahe ta, si bo ta kere bo no ta belong, bo ta belong in both cultures. Si bo ta Filipina, mane ami, of Arubiano y Colombiana, bo ta belong in both cultures. Esey mi por duna bo. Sí, wow, esey kier men tambe, manera nos manera Edjean a bisa cu tin bia nos ta un, ya, nos ta un cultura mixto, dus tin hopi descendientenan y tambe manera Edjean a bisa den nos antecedentesnan tambe kisas tin personanan cu a imigra y tur eseynan y mirando con Nos cultura tambe ta keda akinan, dus nan tambe ta contribui y nan ta adapta y nan ta acepta e parti di nos cultura cual ta haciele asina enkele ke mester ta. Y mi ta haye hopi admirabel cu den bo caso bo ta scoge, pasobra e ta un choice, you know, bo por scoge si bo no ta bin participa. Anto mi ta haci hopi nice cu como como un persona cu no a nace akinan, nos ta considera bo parti di Aruba si souiso, bo ta sirbi como ehempel, pero mas cu esey bo ta sirbi pa mi sigur como inspiracion. Pasobra e ta e ta mustra mi ku e ta posibel pa bo stimi stima Aruba kada biaha un tiki mas, un tiki mas i duna un tiki mas di bo. I mi ta spera ku bo presensia, bo partisipashon por nifiká inspirashon pa mas hóben por partisipá sea tokando, komponiendo, areglando òf kantando. Sí. Mi kier invita boso bin p'e. Grab the opportunity, don't wait for it to come to you. Just grab the opportunity. Bai p'e. Sí. Danki Raya. Raya, Hopi hopi éxito. éxito. Sí. Danki. Edjean, asina tambe nos a tin e di dos participante y nan bo ta wak e interes y con toch nos hobennan tin nos cultura na pecho. Sí, mi, mi a, mi ta nota esey no solamente den Típico Colegio Arubano, pero e tempo cu mi tabata haci e, e programa di conversacion na Cas cu Edjean, mi ta tin un temporada mi a invita varios hoben pa nos con conversa. Anto bo ta wak seca nan kico ta e topiconan, kico ta e preocupacionnan, kico ta e cosnan cu ta biba den nan mente, den nan curason. Anto kon hopi mas nan ta ekspresá nan opinion kompará ku por ta nos òf generashonnan mas grandi ku nos. I mi ta haña esei hopi importante. Dus ku nan ta wak e importansia manera ku el a menshoná algu hopi importante i mi a haña pekuliar pa skucha nos esensia. Kiko ta hasi nos loke nos ta, ken nos ta. Anto pa mira ku nan ta aportá mi ta haña esei hopi atmirabel i mi ta spera ku nos komunidat por apoyá, por sostené nos hóbennan. Paso mi ta imaginá bo tambe skucha hopi biaha ku bo ta bo ta skucha kritikanan ku nos hóbennan no ta apresiá nos idioma, nan no ta apresiá nos kultura. Sin embargo nos tin ku duna nan e oportunidat tambe pa desenbolbé nan mes den dje, pa konosé mas di nos identidat i nos historia i kisas te asta duna nan e oportunidat pa pa hinca nan mesun innovacion y creatividad den e procesonan aki. Sí, pasobra mirando nan tambe nan ta bibando ora aki den nos cultura pero nan tin un otro perspectiva pasobra nos tur ta crece en diferente generacionnan y asina pa wak kico pa nan ta importante y nan ta mira cosnan cu kisas anos no ta mira. Anto mi ta kere ta un ta hopi importante tambe pa nos tin un oido na e hobennan aki y scucha bon nan mensahe pasobra ta anan ta e generacion siguiente. Pero si un tremendo presentacion tambe Na escuela menciona nos y tambe esencia y e el a manera papia di pensa, no? norma y balornan tambe pa Correcto. pa no bay perdi. Dus admirabel, admirabel y nos ta admira di cual personanan di cualkier edad Sí. cu ta haci esaki pero e ta e ta mi ta kere pa nos hobennan cu ta esnan cu ta bay sigui carga e isla aki Ta importante pa nos pone nan, pone spotlight riba nan y y gradici nan y felicita nan pa pa ta haciendo esaki. Asina mes y tambe asina ta keda engrandece pa loke cu nos ta nos cultura y sigui conserva y protege manera di bisa. Definitivamente. Y awor aki nos ta pendiente pa Dinova. Dinova lo bin cu dos cantante, dos participante, cual ta Lamar Grell, un hopi conoci, un hoben hopi talentoso tambe, ultimo den temponan ta participa na diferente festival, y tambe Alexa Cruz ta bay participa y nan tur dos ta bay ta cu un wals. Y esaki si ta e categoria Himno y Bandera. Himno y Bandera. Himno y Bandera. Y e composicionnan ta bay ta e prome di Candre Chubi Lanoy, Di dos di John Freddy Tobon Montoya. Nos tin areglistanan Kandra Chubilanoy, Danny Loopstop. Lamar ta bai presenta e cancion E Llamada y Alexa ta bai presenta Nos Ta Loke Tin. Te awor aki y mi ta kere pa e proximo dies of mas participante ta genero wals nos ta bai scucha. E aña aki tin solamente un danza participando y tambe un tumba. Pues, Mas tanto wals, si nos por a sí, ripará loke mayoria ku ta ta e wals, ritmo. ku histórikamente ta e tradishon den e festival aki. Sin embargo, manera mi a bisa, otro géneronan musikal ku ta wòrdu konsiderá komo esnan, ya, típiko òf esnan ku a forma e identidat musikal di Aruba ta wòrdu permití, a manera mazurka, mi ta kòrda den e reglamento malesa foxtrot, aunke mi no sa si den e festival ki su historia tabata tin un foxtrot, pero m'a keda, m'a keda, ami keda hopi contento cu a permiti mane un tambu Arubano, dus mi lo haya great pa wak esey un aña, e lo zona diferente, y tambe calypso Arubano, Calypso Arubano, y kisas correcto. nos tin cu baila algun musico por ta. Ku eksperiencia splika ta kiko ta Calypso Arubano. Arubano, bou di kiko ta kai. Si. Pero awenochi nos ta skucha riba esenario ku tin kosnan sosodiendo ku por ta no tabata prepará. Pero si nos Sí, ta nos bai ta skucha. Korekto. E kanshon di prueba di e Di Nova. agrupashon di Dinova, pa asina despues tambe nan pasa ku nan partisipante kual ta Lamar Grelly tambe Alexa Cruz. I asina ki nos ta pasa di biaha pa e esenario. Aneco Shubi duna mi e luz berde. Nos ta ranca sali cu e cancion di prueba. Nan ta biniendo cu dos cancion, dos composicion y tur dos ta den categoria Himno y Bandera. Si? Esey ta aki rato mes mientras cu nos ta wardando Dinova completa pa tur cos ta nechi. Asina ki nos por ranca sali cu e siguiente agrupacion cual ta bira e di tres agrupacion pa awenochi. Ready? Sí. Shona nos ricibi e luz berde. Ban duna nan un fuerte aplauso. Cancion di prueba, cual ta di tercer lugar, categoria shete pa nuebe aña di un canto pa roba su himno y bandera. Su nomber, Halina Henriquez. Bon nochi. Esta presentacion di Aline Henriquez hunto cu Sidney Simon tambe. Bunita cancion sigur. Pa locual ta bira na warm-up song esey ta banda di Nova. Por cierto, tent number 13 ta Grace Churros nan tey. Famia Boekhoudt completo tambe tey sigur. Saludo. Hisa man. Pa nos bai. Dela. Nos ta bay sigui cu participante. E siguiente participante pa locual ta bira e agrupacion di Nova. Pa nos huradonan y publico presente, categoria manera cu nos a menciona ta bira un himno y bandera. E cancion akinan ta componi y aregla pa Kendred Juby Lanoy. Ritmo di cancion ta bira un wals. E titulo, E Yamada. Ba duna un fuerte aplauso riba escenario, Lamar Grell! Aruba bonochi! Ora ku nashon ta yama, nos tur ta para uni. Ku kurason liber, sin miedu di fini. Nos ta kontestá yamada, sin duda ni murmurá. Ku libertat nos ta lucha, sin fin pa nos pais. Sente yamada ser asi. Aruba ta yama su yunan di tera. 40 aña di nos status aparte. 50 aña di himno y bandera. Ki orguyo, ki emocion, cu soto y lucha. Hopi nos a surpasa, un ta momento pa descansa, pa mantene Aruba eleva. Ora Aruba yama, percura pa bo contesta. Y nunca tambalea, cual su voz, abogado y protector. Presentamos nacion y di balor. Na prueba y den lucha nos ta fuerte, un pueblo uni cu meta comun, hunto firme defendiendo nos isla, cu hopi vigor, emocion y pasion, cu fe y speransa ta sigui persevera. Nos amor como rubiano ta kinan pa nos pais, pa semper Aruba sigui triunfa. Pa inculca balor di nos cultura. Pa cuida nos lenga. Apoya nos hendenan balente. Aruba ta yama. Pa celebra nos dia nacional. Ora Aruba yama. Percura pa bo contesta, pa bo ta firme para y nunca tambalea. Pa ta su voz, abogado y protector. Presenta bo nacion yen di balor. E ta yama, e ta yama, Aruba ta yama. E ta yama, e ta yama, Aruba ta yama. Thank you. Masha masha danki. Abriendo presentacion di Di Nova esey tabata Lamar Grell. Un fuerte aplauso un bes mas pa Lamar awenochi. Nos ta sigui di biaha cu e siguiente participante, pa locual ta agrupacion tambe di Nova awenochi. Categoria di e cancion cu nan ta bira pa Himno y Bandera. E ta cancion componi pa John Freddy Tobon Montoya, aregla pa Danny Loopstop. Ritmo di cancion ta bira un wals. E cancion ta hiba titulo Nos ta loke tin. Ban dune un fuerte aplauso riba escenario Alexa Cruz! Bon nochi Aruba! Danki pa tei un biaha mas. Di nova, ban pe. Nos ta nostalgia y recuerdo den curazon bon warda Tur historia y siñansa cu den mente tin graba E tatuahe den nos cuero di e rais solo tropical E colornan den Caribe cu den curva tin pinta Nos ta aliento y alimento, nos t'e pan spiritual Tur fruta di cunucu y hardin di libertad Tur paisahe fascinante, naturalesa encanta E fragancia di tur flor mas perfuma. Nos t'e sanger den tur vena coriendo cu sinceridad Nos cultura fascinante y e folklor di nos lugar Nos t'e idioma papiamento den nos boca resalta Tur beyesa y rikesa expresa Nos t'e forsa di nos ser tur brillo y luz particular E refleho den tur wowo di simplesa y humildad Esplendor di e par y luz y shelo di trankilidad Noblesa y puresa representa Nos t'e gota di alegria tur poesia inspira Un fonte di fantasia awe y bida y berdad Nos t'e ritmo y motor den curason ilusiona Alma liber di poeta zeta puro refina Nos t'e alma di nos himno y bandera Baranca fuerte y identidad Nos te yuna pidiendo pa nos tera Rogando Dios amor pa nos lugar Nos te curazon vibrante. Guardadornan di Aruba su herencia, protectornan di nos isla su unidad. Nos te notanan glorioso di nos himno nacional, tur e forsa poderoso den cada letra inspira. Nos te estrella di nos bandera reflehando claridad, melodia resona den un wals. Nos te canto di alabanza e agentenan di paz, voz y grito di confianza y defensor di nos luga. Nos te rio di esperanza cu ta yega na lama, regali bida cu profundidad. Nos ta e baha di solo den tur hobo encanta. E esencia di nos tera, e plantashi bendiciona. Nos te paso di pasado, di presente y maña. E futuro mas briyante y soño pa alcansa. Nos ta loke nos tin. Ta Aruba su felicidad. Nos ta loke nos tin. Tur esencia di nos lugar. Nos ta loke nos tin. Instrumentonan di paz. Nos ta loke nos tin. Ta curasonnan cultiva. Nos te alma di nos himno y bandera. Baranca fuerte y identidad. Nos te símbolo y escudo y fortaleza. Tur e halanan viento y libertad. Guardadornan di Aruba su herencia. Protectornan di nos isla su unidad. Nos ta loke nos tin. Yunan di tera bendiciona. Danki Aruba. Pues esey tabata un tremendo presentacion di Alexa Cruz acompaña pa e agrupacion di Dinova cu titulo di su cancion Nos ta loke nos tin. Por bisa si cu e publico grandemente a disfruta di su presentacion. Aplauso, Carnival Village yenando poco poco si. Y asina tambe ya caba ta e di e di cinco participante pa awe nochi. Anto un tremendo presentacion tambe di Lamar Grell. Aki rato wardando riba pa loke cu ta e cantantenan pa asina nos por conversa cu nan tambe un poco pa ya sa Con e con e trainingan a bay y tambe con si nan tambe di continua na participa vooral e hobennan aki cu si mi no ta hera por cierto prome bia participando den festival un canto na nos himno di himno y bandera y tambe un bes mas televidente e invitacion pa boso por bin aki na Carnival Village 30 tent cu basta cosnan di come cosnan crioyo pasa boca cosnan dushi y tambe artesanianan local. Asina un rato en espera pa loke cu ta presentacion nos ta pasa di bia cu Anchen preparando pa asina por conversa cu e prome cantante cual ta Lamar Gralija y asa tambe cual a experiencia e parti aki participando den festival Un Canto na su Himno di Bandera na Carnival Village y asina tambe por nos por sigui disfruta di un anochi cu yen di talento esaki ta e categoria di adulto. Y asina mi ta wara nos ta pasa di bia pa Edjean cu ta bay combersa cu Lamar Grell. Nos ta combersa cu e prome cantante cu a canta awe cu Dinova. E ta banda di nos, pero claro, hunto cu nos tambe ta e bailarinanan cu a acompaña nos awe nochi. Con ta Shaindra? Bon nochi. Bon nochi. Y tambe bo nomber? Onis. Onis. Onis, bon nochi y danki pa forma parti di festival. Pero Lamar ta e E spotlight ku nos a bai pone awor aki, kon ta ku bo? Masha masha bon, bon, hopi bon, hopi kontento. Esaki ta bo prome biaha den e festival aki? Prome, prome, prome biaha den e festival aki. Kon bin bo a disidí di partisipá aña aki? Well, normalmente soca ta mi kos, mas tantu kais en soca, si mi a kometi hopi biaha, pero ya, di nobo ke mi a mambor bon kon nobo, Dus, ya, nan bisa mi, nan regel di ko, a fix, nos a bai, anto pero nos a ta hasi nos best. Kiko pa bo ta e diferencia, banda di e genero musical, kiko pa bo ta e diferencia mas grandi entre perform den un festival di soca, por ehempel, cu un festival di Himno y Bandera manera awe? Mi ta sinti ku e festival di bandera ta manera un kos hopi mas formal, un kos hopi mas bo ta kantando pa bo pais. Sigur ku si karnaval tambe bo ta kantando pa bo pais, pero bo sa mi ta sinti un kanto pa Aruba ta ègt un kos mas e ta mas meaningful ku Kaiso en Soca pasobra bo sa bo ta kantando pa bo pais, kanta pa Aruba. Dus mi ta haña un full un otro eksperensia. Ya e input tambe, e training ku tur e kos ta full diferente, dus ya. Kon hopi training e kos aki ta tuma? Kon hopi intensivo e tabata pa boso di Dinova pa por a presenta loke boso a presenta awe riba escenario? Sigur ku si. Dinova souiso ya kaba ta un banda nobo. Dus e ta sigur mi no ta herá awo ke nos tin ocho luna. Nos a tin muchanan tambe ku a kompetí ku nos. Nos tabata tin tres infantil i dos hubenil. Dus nos tabata train huntu ku nan. Dus e infantilnan ku e hubenilnan promé pasobra nan tin skol. I despues e grandinan. Dus nos a ta keda manera un siman i mei i e kas tres or. Dus ègt tur dia train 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 duru pa nos tur Bo sa verfijn awe mi inta mes nos a train prome ku nos a bini dus pa tur kos ta nechi. Awo e ta pa ami ku ta eksperensiando festival ki pa hopi aña, pa mas ku 20, mi ta haya semper great pa mira karanan nobo, pa mira partisipantenan ku nunka a partisipá antes. Kon abo lo kurashá esnan ku ta mirando ku tin abilidat musikal ku por toka, ku por komponé, ku por areglá i ku por kanta? Kon abo lo kurashá nan pa pa partisipá den e tipo di aktividatnan aki? Sí, ya, ami lo bisa tur hende wak, si bo si bo tin ne, bo tin ne, bin kibra e ijs, purba, pasobra ami mes mi no ta ta sa ku nunka lo mi por kompetí den un festival asina aki, dus mi no ni pens'é mes, pero bo sa, un kos bisa mi bo sa, bai p'e, i ya, la bai bon, e ta un kos leuk, i kere mi e ta yuda bo, pasobra bo ta sigui krese komo un kantante, i e ta, ya, bo ta kanta diferente tambe kompará ku un Kaisan Soca, dus bo sa, bo ta siña kosnan nobo di bo mes ku bo no tabata sa. Hopi great pa skucha esei. Mi ke gradisí bo pa kombersá ku nos, deseando boso éksito. Mi ta imaginá ku e temporada aki ta bai ta un tiki drùk ku hopi bailamento. Ohalá ku sí i ku kantamento tambe. Ohalá bo haya invitashon na bo por presentá. Pero hopi éksito i danki pa aportá na desaroyo i herensia kultural di Aruba. Yes, masha masha danki. Mi kier agradesí di nova mi dancersnan, Shubi, Nina, Iki, Fule Tini di nova i tur e hende ku a hasi esaki posibel. Danki Lamar, éksito. Danki. Nos ta sigui ku Angie ku ta bai sigui kombersá ku e otro partisipante di di nova, den e kaso aki ta Alexa Cruz ku a presentá riba esenario un par di minüt pasá. Danki Angie, y awor aki hunto cu mi nos tin Alexa Cruz cu a caba di duna su presentacion, un tremendo presentacion by the way, cu su titulo di su cancion ta Nos ta loke tin. Alexa, bonochi, con a bay? Bonochi Aruba, bonochi Angie, pa bo tambe. El a bay super great, mi a yega un tiki laat, dus mi mester a rush riba stage, pero asina mes mi a mi a logra haci mi best. Alexa, bo por comparti cu nos e bo inspiracion cu bo a tuma e decision di bay dicidi di participa den un festival di un canto na Simi di Bandera? Pasobra Alexa ya caba ta conoci ultimo dos añanan ta participa na Soca Monarch y tambe awor aki a dicidi pa bay toch algo diferente, algo tiki mas na cas, un tiki mas nos himno y bandera. Bo inspiracion y kico a tuma bo decision pa bo por haci esaki? Wel, eigenlijk fei semper mi kier a mi kier a participa den un evento cultural asina aki. Y ya, dor cu mi a bay den carnaval caba, e tabata facil pa mi djis slip aden, anto mi tin e banda caba tambe cu a bisa mi, no, bo ta bo ta kinan caba, mane ban p'e di biaha. Dus e ora ey nan a pusha mi hopi. Y mi tabata di bay prome, despues m'a dicidi di no bay, m'a bisa m'a cut tur cos out, mi ta mane no, mi no ta bay, kico kico, anto mane un siman y mei prome m'a dicidi bo sa kico, di bay toch. Oh wow, esey kier men bo ta tin un short time pa asina train. Si, m'a haya e cantica ultimo ultimo momento, pero esey ta door di mi, pasobra am'a dicidi ultimo ora. Y ya, John Freddy tabata amazing, e e cantica a echt crece den mi, el a siña mi con pa pinta e e e cantica manera un un pelicula, dus bo ta echt bib'é. Y ya, el a bay el a bay super great, e ta un un experiencia completamente nobo pa mi. Awor aki mi por haci e pregunta, kico e lo lo el a nifica pa bo presentando awe? Y tambe si bo lo continua, si nos lo bay wak bo otro aña atrobe? Well, otro aña. Mi no sa kiko mi planesnan ta pa otro aña, pero nos ta, mi ta keep bosnan updated. Nos ta keep e fanaticada updated nan djoke ta. Pero no no, ya, mi souiso mi lo ke, mi mi lo kier bolbe participa paso e ta algo ku mi kier, mi kier keda ta parti di dje, no, parti di mi cultura y keda engrandece tur aña. Dus esey, pero sorry kiko ta e otro pregunta? Wel, e tabata algo hopi importante pa mi pasobra, ya, sowieso mi kier keda cu, mi kier keda parti di e comunidad, pero no solamente cu mi kier djis tey, mi kier aporta na dje tambe, sowieso. Dus esey y, y ya, mi ta un hende hopi patriotico, dus pa mi, awor aki pa mi por pone den mi CV cu mi a participa den Himno y Bandera ta mane, ah. Alexa, hopi hopi pabien, bonita prestacion. Danki. Pa loke ke grupo di Rejoice y asina di bia nos ta pasa pa escenario. Danki. Jonancita, presentacion di ganador categoria 10 pa 12 aña, Lizzie Besleb. Un fuerte aplauso un bes mas. Nos ta sigui cu e siguiente cantante. Un bes mas cu e agrupacion nan Rejoice, kende tambe ta ganador sigur den su categoria. Ta categoria 7 pa 9 aña. Titulo di su cancion ta Sopi Cultural. Un fuerte aplauso pa Elias Kamperveen. Bon nochi, Aruba. Atabo ki nan 18 di maart. Un biaha mas botei. Tikitin tikitin. Tikitin tikitin. Tikitin tikitin. Aruba bo ta kla. Tikitin tikitin. Tikitin tikitin. Tikitin tikitin. E fiesta a cuminsa. M'a bay cas di mi omachi pa mi trece un feya. Bira un dushi sabi sabi cultural. Mi ta dira hopi ora tambe hopi union. Ay sabi ta hole bon, ay sabi ta mustra bon. di flora, tin un poco di fauna, un tiki di nos historia, pa e sabi Tin un tiki cultura, tambe nos dushi musica, e sabi laba habon pa e alma y curason. Kico tin den e wea? Den e wea di sabi. Kico tin den e wea? Dushi sabi cultural. Kico tin den e wea? Un dushi comida listo. Kico tin den e wea? Nos idioma papiamento. Kico tin den e wea? Den e wea di historia. Kico tin den e wea? Nos herencia y tradicion. Ata kinan 18 di maart. Un biaha mas bo t'ey bin purba e sopi cultural. Danki! Yes, mantende mas fuerte pa Elias Kamperveen. E ta ganador den su categoria di 7 pa 9 aña. Pabien na Elias. Pabien tambe sigur na Elisei Beslep, quien ta sigur ganador den categoria 10 pa 12 aña. Ya na momento cu nos ta sigui cu e presentacion di Grupo Rejoice, nan a duna nos den forma di un cancion di prueba e presentacion di nos ganadornan pa locual ta categoria infantil juvenil. Siguientemente, pa nos huradonan, e cancion aki ta den categoria Himno y Bandera. Compositor di cancion ta Zulaika Herman, arreglista Zulaika Herman y Grupo Rejoice. Ritmo, e ta bira un wals. Pa duna e duo kinan un fuerte aplauso. Zulaika Herman y Rachel Kraiwanger, un fuerte aplauso. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi, tur hende. Ay Aruba, mi tera stima, mi orguyo y mi paz. Mi kier para keto awe y reflexiona kico ta pasando cu nos identidad. Kico a pasa cu union ta haci forsa? Unda a keda e respet p'e prohimo? A yega ora pa nos por realisa cu un bon accion ta bal mas cu mil palabra. 50 aña atras, e colornan blou, gel, cora y blanco a duna identidad na nos bandera. A la bes, tres curason a haya inspiracion y uni pa crea nos himno awe respeta. Un bon Arubiano ta traha cu pasion pa un Aruba mas fuerte y determina. Progreso ta nace ora e union ta real. Aruba ta mi cas y semper lo mi traha p'e. Man den man nos mester por para fuerte, como un solo pueblo, bou di un solo bandera. Ta accion ta haci e diferencia, si nos para firme nada no por kibra nos. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Nos idioma, nos cultura y nos historia lo mi biba. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Y te morto lo mi defende. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. E regalo di mas bunita di Dios nos creador. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. semper lo ta mi cas. Bo no ta simplemente un isla, bo t'e grito di mi identidad. Un dushi eco cu ta resona riba e ritmo di mi curason. Bo bandera lo sigui bula, bo himno lo resona, ay mi Aruba, bo ta mi cas. Cuarenta aña di historia, un testimonio di lucha, perseverancia y sacrificio. Un caminda den un solo direccion. Status Aparte, awe bo ta simbolo di libertad. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Nos idioma, nos cultura y nos historia nos lo bibe. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Y te na morto lo mi defende. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. E regalo di mas bunita di Dios nos creador. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Bou di su gracia Aruba semper lo ta mi cas. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Idioma, nos cultura y nos historia nos lo bibe. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. Y te na morto lo mi defende. Aruba ta mi cas, Aruba ta mi cas. E regalo di mas bunita di Dios, nos creador. Aruba ta mi cas, Bou di su gracia Aruba semper lo ta mi cas. Aruba semper lo ta mi cas. Danki Aruba. Esey ta e prome presentacion di loke cu ta un duo, pasobra nos ta bay tin un duo mas, dos, si, nos ta bay tin un duo mas cu lo bay participa mas soro, pero esey ta e presentacion di Zulaika Geerman y Rachel Kruyvanger, Aruba ta mi cas, Edjean. Mi disculpa cu mi boca ta ta move. Hende di tenta trece algo pa mi purba. Ya, Hopi hopi dushi, cos awe dushi si mi mester kinan. purba. Nos tin cu come Pero awe si, awe si. Durante transmisión sí, paso awe mi come ainda. Dus, nos ta, bo, bo, bo bisa nos ta na mitad di e programa? Mm. Ya, falta uno, dos, tres, cuatro, cinco, como seis agrupacion mas. Pero awe no tin mes un hopi cantante cu ayera. No. Sin embargo, segun mi, nos ta yegando cerca tambe na e momento cu nan ta bay duna Homenahe, homenahe na sí, e personanan tres cu persona. festival a wordo dedica na dje. Correcto. Y prome que esey Angel, nos ta bay pa un break comercial y nos lo tay back mesora. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando. Isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Ban apoya nos talentonan den Explosion Cultural riba ocho di maart cuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Mai, dal pest control a yega. Aha. E profesionalnan di berdad a yega, laga mi bay wak. A yega, ma bispuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ey tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Danki pa continua cu nos y di biaha nos ta conversa cu dos persona cu varios bes mi a conversa cu nan net despues cu nan a cabi presenta y mi ta encanta wak nan den e festival aki pasobra nan ta aporta cu nan talento, nan ta inspira, nan ta motiva. Anto mi tin e placer di por conversa cu Zulaika y Rachel un aña mas di nobo, pero segun mi aña aki Zulaika bo ta un tiki mas emociona cu e otro añanan. Completamente, Si? Con, conta cu Bon boso. nochi, by the way. Tur cos ta bo Rachel, conta cu bo bon nochi. Bon nochi tur televidente na cas. Si, ami ta sinti mi inmensamente bon. Nos a traha duro riba e cantica aki y duna un tremendo presentacion mi ta kere. Kon bin e aña aki Zulaika e emocionnan ta ta mas hopi bo ta kere? Pasobra ku mi ta bin di un temporada hopi druk, hopi emocional tambe. Anto el a kuminsá na e muchanan ku ora ku nos a disidí ku nos ta bai tòg e muchanan, Mi a kere of mi a pidi e mayornan pa por fabor si nan tin composicionnan it's ok. Dus composicion di otro hende nos ta djis canta y no nan a pone presion riba mi cu nan tur kier mi composicion. Ma ripara entre ayer cu awe si. Anto esnan cu sa cu erover mi a blokia un par di tempo mi no ta ta haya inspiracion. Dus mi a blok dos siman dos weekend. Ya, den siman e ta fastioso pa traha, m'a blòk dos wikènt i m'a bisa, Papa Dios, ta den bo man. Bo ke pa e muchanan ki partisipá, nan ke pa ami kompositá, por favor, hasi bo trabou i inspirá mi i historia ayera. Anto despues, i despues mi ta haya mi ruman ku tin so hopi gana di partisipá, anto m'a bisa, pero ami no ta sinti ku mi tin inspirashon. Anto nos a acerca un otro persona, na ultimo lamentablemente e no por a hacié mas. Anto era mi a bis'é, djasabra bo mi ta drenta mi studio unda mi ta traha. Nos ta papiando manera di dos weekend pasá, Dos no? weekend pasá. Mi a bis'é si e djasabra mi no haya inspiracion, sorry, ami ta cancel. Y bo haya inspiracion? Den e djasabra, un solo djasabra. Kico a sosode cu bo haya inspiracion? Ningun idea. E preshon kisas. E preshon i bo sa kiko a inspirá mi? Mi no ta bai gaña. Lokual ta inspirá mi ta na momento ku mi ta bai ta hopi honesto ora ku nan a bisa ku e festival ta bai ta aki. Anto e hopi krítika riba riba Facebook tur e kambio a inspirá mi. Pasobra mi ta bisa nos no mester djis papia, nos tin ku aktua. Anto union ta hasi forsa. Dus no matter where we go with it, ta un solo Aruba bou di un solo bandera. I p'esei e ta yena mi tòg ku emoshon. Ègt ora ku mi a kaba mi ta manera ok yes, we did it, mi ta spera ku el a kai na agrado. Hopi kontento tòg ku e. Mi ruman, ta mi ruman grandi ta, ku el a tòg push mi. Pasobra si ta na mi so lo mi a keda na e muchanan, anto Pero no. mi ta haya simbolismo tòg nice ku boso dos, dus dos forsa artístiko ta uni i ta presentá riba e senario. E tin un simbolismo hopi nice su tras tambe. Rachel, souiso no ta bo promé ni bo di dos ni bo di tres biaha den e festival aki. Bo tin. Riba 20 aña segun mi participando di un manera of otro den e festival, right? Sí, well, m'a cuminsa participa ora cu e festival aki tata wordo organisa na Club Trappers, Trappers. na Santa Cruz. Correcto. Anto esey ta e prome biaha cu mi a participa y mi ta calcula cu e tempo ey mi tawata tin, mi no ke bisa bo, mi ta kere un 20 aña. Por ta entre diesocho cu 20 aña sigur. No puntra cuanto tin awor. Dus nos ta bisa bon, riba 20 aña ta participa den e festival aki. Y mi mester bisa bo si ke ultimo añanan ku nos ta partisipando komo duo, I love it. Mi ta mi ta enkant'é pasobra bo ta share no solamente e e e músika, e letranan, pero bo ta share mas ku otro tambe e pensamentonan, e ideanan, kiko nos ta sinti pa nos pais si òf no. Dus pa mi semper ta un plaser pa ta on stage ku Zulaika, mi ruman chikito, un amistat nos no ta bai revelá di hopi aña. Nos ta papiando di esei si ta riba 30 aña di amistad. Dus y un biaha mas wak e no ta bai pa nos kai den premiacion ni nada den esei. E mensahe cu nos ke trece eyfo e cantica aki a bis'é esaki ta nos cas. Doesn't matter si e festival ki ta pabou, pariba, panort, pasuid. Y mi mester bisa. Sinceramente, mi ta encanta e ambiente akinan. Sí, mi tambe. Desde ayera un treme, un dushi ambiente. Sí. Con, con, kico ta e miho mensahe cu boso lo por duna esnan cu ta mirando en conexion cu e, e celebracion di aniversario, pero tambe en conexion cu mi ta imagina boso tin deseonan pa e isla aki pa futuro, deseonan pa su comunidad. Kiko ta e mihó mensahe ku boso lo por duna esnan ku ta mirando nos awor aki? Den mi kaso komo kompositor i trahando hopi ku mucha no ban tin diferensia. Djis ban traha pasobra Edjean nos ta bai. Mi ke mira bo tambe traha masha hopi mi ba kanta ba ba traha bo ta trahando ainda den e den e mundo aki kòrda bon. Ta e muchanan ta e futuro di Aruba. Aruba mester keda nan cas, dus ban yuda nan, pero nos tambe ban demostra cu di berdad nos ta un pueblo uni. Ya, no matter, manera cu Rachel a bisa, no matter where we go with it, nos mester keda uni pasobra cultura ta nos, nos ta cultura. No, mi no tin mucho mas pa agrega. Bo ta wak un compositor bani mi. No lubida no, e ta compositora. E ta skirbi, dus no, mi mensahe ta pa nos stop di bringa otro y nos lebo mai e ego, bo sa, ego ta algo horibel y ta destrui hopi y nos tin asina hopi cos bunita, nos ta asina bendiciona, un isla, wow, hendenan, mi ta kere nos tin cu keda mantene y nos tin cu echt Echt, pero nos tin cu siña respeta otro un tiki mas. Pero mi ta kere si nos kita e ego un tiki, vanzelf e respet, e amor, e union ta bin tambe in place. Anto ya, mi no ta keda mi nada otro. Feliz dia di himno y bandera. Pabien Aruba cu 50 aña di nos himno y bandera y tambe 40 aña di status aparte. Pasobra mi ta kere ta un logro grandi pa un pais chikito asina aki, casi casi bo no ta wak e mes riba e mapa. Dus un logro bunita. Great. Mi ke gradici boso. No solamente p'e rato aki pa kombersá, pero pa partisipá, pa engrandesé, pa inspirá i pa motivá no solamente boso kontemporáneonan, esnan di nos edat, pero esnan di mas chikito pa inspirá nan, pa traha ku nan i pa duna nan tambe oportunidat. I deseando boso tambe hopi éksito durante e dianan ku a resta di e selebrashon aki. Sigui hasi loke boso ta stima hasi. Danki. Hopi danki. Na boso. Thank you. Nos ta pasa un rato pa un pausa comercial. No bay niun camino. Djis nos ta back bibo y directo for di e tremendo ambiente cu tin kinan na Carnival Village and Entertainment Center. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Yamai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei sí, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Busca bo Banco di Caribe tin account Pone bo placa move cu bo tin account Cu mi Banco di Caribe tin account Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Nos ta warda bo, Poeta di Patria, djes kuatro di mart kuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Y nos ta bek na Carnival Village cu hopi mas pa loke cu ta e festival awe, preparando pa subi escenario ta Shine Music. Shine Music cu dos participante, Jerick Kock Y Velushka Krozendijk cu por cierto ayer su yu muhe a participa den e festival di un canto na Simini Bandera infantil. Ambos cantantenan cu m'a mira riba escenario varios biaha den e varios tipo di festivalnan aki. Por cierto nos ke gradici boso pa ta den sintonia. Nos ke gradici boso masha hopi mes pa pa ta mirando. Bo por mira cu Carnival Village a yena. Den un rato el a yena cu hopi hende cu ta disfrutando di e Feria Patriotico ku ta sosodiendo riba henter e tereno aki di Carnival Village. E stoelnan segun mi kasi no tin, no tin mas. No. Pero E tur e segun mi wak, tentnan tambe pero ta bon hende ta biniendo bishita. ku nan stoel. Dus Sí, si bo tin korekto. pensa di yega, bo ta na tempo ainda, bo I por bo yega por ku bo trese ku bo stoel. stoel, sí. Entrada ta por nada, entrada ta gratis, bo no ta paga nada na entrada. E idea ta pa bo por bin disfruta cu bo famia, cu bo amigonan e djasabra anochi aki si bo no tin nada di haci, pero please bay cu cuidao riba caminda. Correcto. Tene cuenta cu bo mesun seguridad y cu seguridad di Di esnan rond otro. di bo. Pero yega akinan na Carnival Village, nos ta disfrutando di un tremendo ambiente. By the way, ba logra haya algo di come? Bo bay wak kico tin? Si, mi a logra haya mi pan cu calcostoba. Wow, ok. Hopi dushi. I m'a probechá di un sòpi di oester tambe. Esei ba ba kabi kome awo? Un rato Pero pasá ba ei bai wak i na e aya trailer ba. serka kiko tin? Sí, klaro. Kiko? Einan tin kòfi. Oh, ok. Einan Anto di tin diferente kòfi. manera? Sí, latte i bo tin gewoon e frapnan tambe. Dus, i tambe bo kana mas aya banda tin basta ponchi crema nan traha akinan mes di diferente sabor. Ami a kabi purba un pida Johnny Cake, p'esei ora mi boka tabata yen. Tremendo mes. Edjean Pero por esei a rato habri ta mi gewoon apetito un asina tiki mas. aki. Edjean ta ta keto asina ei. Angie di come Den mi ta manera full riba straf. otro mundo ta disfrutando di su Johnny Pero Cake. esei a habri mi apetito. Awor mi ke come mas cos cu tin ki riba. Pero m'a mira varios. Ta tin sopi, mane Angie bisa el a come pan cu calco. M'a mira cu tin pan cu carni stoba. Tin pan cu diferente stoba. Tin sanger yená, Awe si Edjean. tin. Tin sanger Ayera yená. nan a bisa cu Esei ta e ayera no mishon tabata awe tin, di pero ami. Awe tin sanger yená. E mishon awe ta pa mi purba un sanger yená. Ok, pues mas motibo pa bo yega. E prijsnan ta prijsnan di famia, pero di berdad nos no ta gayando bo. E ambiente ta hopi dushi Tremendo. akinan. Bo ta bo ta sinti un alegria ku hendenan ta topa otro, kombersá. By the way, tin pavilion ku bo por sinta kome. E bon ta Edjean di menshoná, tin basta hende pero e ta espasioso. Korekto. Dus tur hende ta kana trankilo, e tèntnan tambe tin mas espasio, nan bo por kana hopi trankilo pasa y asina tambe pa disfruta pa loke Kiko tin pa ofrece. Awor y den conversacion cu Rachel e tambe a menciona. tocante e añanan cu el a cuminsa participa. E ta un di e cantantenan cu mas aña segun mi tin ta participa y el a menciona e e localidad caminda e festival aki a inicia, Club Trappers na Santa Cruz. Club Trappers, loke Anto Edson a menciona ayera. el a el a partic el a tuma lugar algun biaha den Club Trappers, mi ta sigur desde aña 96 te cu aña 2001 esaki a tuma lugar den Club Trappers. Na aña 96 Vicente Kelly ta bira e prome ganador di e aña di e festival aki, Un Canto na Nos Himno y Bandera. Esaki no ta e prome festival si por cierto cu ta wordo organisa pa homenagea Nos Himno y Bandera. Tabata un otro persona cu a organise prome cu prome cu Harry Cruz den feliz memoria cuminsa organise. E tempo ey Aileen Cruz cu Noble Patria a gana. Anto Harry tabata desea eigenlijk di organisa e festival pero Debí na sierto diferensianan di opinion el a disidí ku oke, e ta bai organisá di su mes, e ta bai yam'é Un Kanto na Nos Himno i Bandera. Anto e promé persona ku ta gana e festival aki tabata na aña 96, Vicente Kelly, komposishon titulá Aruba pa Bien i komposishon mes di Vicente Kelly. I asina nos por mira ku durante añanan vários kompositor a gana i a bai vários lokalidat. Mi ta kòrda despues di Club Trappers, a bai Piedra Plat Entertainment Center. E aña ei, promé biaha den Piedra Plat Entertainment Center tabata 2002. Antes ei tabata e promé biaha ku Cesar Olarte ta sali ganadó di e festival. Por sierto, e ta partisipando awe nochi. Awe nochi tambe ta partisipando, si. I personalmente mi por bisa, pa mi anto, ku e kansion ku el a gana kuné a bira un di e klásikonan. Aruba, pone bo man na bo kurason. Ku ta, ey, tur aña ku bo skucha e kansion ke ta pa mi sigur un di e kansionnan ku sigur ta laga mi sinti hopi orguyoso di e isla aki. I segun mi probablemente lo ta un di e kansionnan di mas popular ku e festival a produsí, pero tin hopi mas. Tin hopi mas. Lorena Schwengel ku a komponé hopi I tambe mi piesa. ta wak kinan na 2001 Edjean Semeleer, ganador maximo y cu su cancion Alma y Curason di nos himno y bandera, composita Composicion pa di Casin Gil. Casin Gil. Na aña 2001 ami a participa pa prome biaha den e festival aki, m'a gana e aña ey tambe. Y na Mi ta unda cora e tabata cla cla ta? Club Trappers. Club Trappers. Tabata e ultimo aña cu nan a hacié den Club Trappers. Y mi ta cora m'a canta un ora y media di marduga. Festival ki ta festival cu tabata caba cinco ora y media, seis ora di mainta, no? Mi ta corda un aña José David cu a yega gana festival. José David ta subi escenario y solo ta saliendo. Sa ki tabata na Club Caiquetio. Dus tabata festival cu cu mainta bo sa bo ta bay participa, mainta bo ta bay scucha e resultado. Awor e ta cabando compara cu prome. Na un ora hopi mas decente. Pero toda tin añanan cu e festival a worde parti den dos anochi, corecto? Nunca, señor. Nunca? No. E festival infantil juvenil si. Ah, ok. Si, Si, si nan si. tabata parti den dos anochi. E awor mi tabata conversa cu Aaron, a ta bisa mi, claro, partiendo den dos anochi ta pone cu e festival ta ta bay costa mas. Ja, e Y cu gastonan. bo eigenlijk tin cu conta cu e mesun panel di hurado pa tur dos anochi, segun e manera cu nan ke hacié. Pero esun di adulto semper tabata un solo anochi y p'esey tambe ta te mainta. Te mainta. E tabata un festival cu a conoce hopi localidad y e aña aki pa prome biaha na San Nicolas. Asina mes, si por mira un acogida tambe tremendo pasobra e ta yenando, e ta practicamente completamente yen pasobra no tin un lugar mas pa sinta y ademas personanan ta bin, nan ta bin cu nan stoel tambe, dus esey mag, dus televidente. Ta ta na tempo ainda pa pasa ki banda y tambe e tentnan ta tuma cash y tambe bo por transfer. Dus di tur manera por. Bo por transfer, bo por paga cu pay dot away. Ma mira cu bo algun tin te hasta nan wireless POS eso bo por swipe. Sí, bo por swipe. Dus nan ta purbando di hacié mas conveniente posibel. Ami lo bisa no worry mucho kesey. Bo sowieso bin cu bo cash, pero. Zorg pa bo bin por disfruta di e ambiente aki tremendo. Ta Asina mes si bo ta mira tambe den famia, su famia, mama, mayornan y tambe e abuelanan, nan tur ta kinan presente. Y asina disfruta tambe no solamente e festival pero kico tin pa ofrece pa loke cu ta e pasabocanan cu bo no ta haya tur ora bijvoorbeeld. Correcto. Pero asina tambe nos ta continua pasobra mi si mi no ta hera Edjean nos ta bayendo awor aki pa Shine Music. Shine Music cu dos participante, dos, mi sa cu Velushka ta un hoben y Jerick tambe. dos hoben e ora. Jerick ta, Ritmo waltz. bo por bisa di vakantie na Aruba, ta biba na Hulanda. Ok. E tin un par di aña bibando einan, studiando. Pero un hoben cu pa hopi aña, mi ta kere gran parti di su bida a dedica hopi na canto. Nos por a wak cantando den carnaval. Pero mi ta sorprendí pa su nomber, so mi ta pensa, ok, ainda tei, y mi ta great ku e ta participa. Hey, pero si bo wak bon, eigenlijk hopi di e participantenan ta edad hopi hoben. Hoben, relativamente hoben, si. Den nan twenties. Nos tin aki rato Kendward Henriquez tambe. Hoben. Ku tambe ta un hoben na deska. Dus si toch contento di mira cu e ta hobennan tambe ta bay di categoria di infantil pa hubenil, nan ta bay over pa loke cu ta adulto. Y asina nos ta pasa pa escenario pasobra Shine Music ta bay cu su cancion di prueba pa asina nos despues nos haya e dos participantenan cu nan presentacion. Boso sa e cancion asina ta cant'e cu nos, alright? Let's go. Come on. Bo sabi e cant'e. Awor ta bin. The night falling, the leaves are cracking. The night falling, the leaves are cracking. I don't like them. They give me problem. They give me problem. When they cocking. All night they cocking till dawn, dawn they breaking. The leaves are cracking. Hey, the leaves are cracking. Come on, the leaves are cracking. The leaves are cracking. Hit 'em, hit 'em cracking. Hit 'em cracking. Hit 'em cracking. Hit 'em cracking. Clap, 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 clap. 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 All night they cocking and all night they breaking. Falling, the leaves are cracking. The night falling, the leaves are cracking. I don't like them. They give me annoying. They give me problem when they cocking. All night they cocking till dawn, morning breaking. The leaves are cracking. Come on, the leaves are cracking. The leaves are cracking. The leaves are cracking. Hear them cracking. Hear them cracking. Hear them cracking. Hear them cracking. Come on, clap, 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 clap. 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 All night they cocking till dawn, morning breaking. Man, man, na, na, la, la, hit. Swipe, oh, man, oh, man. Man, na, la, la, swipe. Swipe, oh, man, oh, man. Man, na, la, la, swipe. Swipe, oh, man, oh, man. Man, na, la, la, swipe. Swipe, oh, man. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. All night they cocking till dawn, morning breaking. Thank you. Here is the warm-up song, canción de prueba para Shine Music. El Arribipanos, el Ibanos back, creciendo en su estilo. K, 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 K. Ajá. Grato no se puede hacer un K, K, K con te escriba. Sí, sí. Me tin dos que van a ahí competir. Nos damos aquí premio, nos da una buena noche. Grato. Después Shine Music, preparamos. Es un comparación más, mijo. Te gana premio. Sí, sí. Nos da, dale, no, nos da, no. ¿Quién que gana premio de noche? Para que vos estás harta con serio, no se ve con serio. Pero bueno, nos a seguir con Shine Music. Categoría de participación de himno y bandera. Compositor de canción ta Velushka Kruzendijk, Sidney Simons. Arreglista ta Reggie Curry. Ritmo de canción te pide un waltz. Shonan, va a recibir con un fuerte aplauso de escenario su nombre, Velushka Kruzendijk. Eso. Arroba Bonochi. Buena canción aquí. Me quiero dedicar especialmente a mi difunto abuelo. Ando Algo cu ta sali di mi curason specialmente pa boso tur pa awe recorda bo herencia, bo raiz. Let's go. Contemplando e horizonte mi a pensa riba dje Sinta atras di su cas cu su bista fiha riba e cero su dilanti cu kibrahacha dorna reflehando e forsa di su isla tan stima. Sey ta mi welo, mi sanger, mi rais. Ehempel cu mi ta gradici pa inculca amor, respet, norma y balor, pa forma e fundeshi di kende mi ta awor. Storia tras di storia el a conta mi di historia, pinta papia di amor y otro di balor. Storianan di antes, algun impresionante, pinta papia di herencia, otro a haci un diferencia. Sey ta mi welo, mi sanger, mi rais. Su palabranan ta mi kompas. Tur konseho a siña mi e direkshon. A dami e sentimento di orguyo pa mi nashon. Aruba, ki orguyoso mi ta di por carga e herencia cu ta forma e rais di nos pais. Aruba ta e fuente cu ta yena mi ser, ta corre den mi vena y ta fortifica mi fe. E ta inspira mi, alimenta mi, si mi cay e ta lanta mi, mi lo defende, mane mi welo sempre hacié. Mi ta para firme riba mi rais, cu orguyo mi ta canta pa mi pais. Nos escudo, himno y bandera, e simbolonan di nos libertad. Aruba ta e fuente cu ta yena mi ser, ta corre den mi vena y ta fortifica mi fe. E ta inspira mi, alimenta mi, si mi cay e ta lanta mi, mi lo defende, mane mi welo sempre hacié. Mi herencia, mi raíz, ta parti di historia. Mi herencia, mi raíz, ta graba den mi memoria. Mi herencia, mi raíz, ta guia mi, inspira mi. Mi herencia, mi raíz, ta mi kompas, e ta yena mi ku alegria, motiva mi kada dia, trese pas i armonia, kontagia mi ku energia. Mi herencia, mi raíz. Oh, mi herencia, mi raíz. E ta guia mi, mi herencia, mi raíz. Mi herencia, mi raíz. Ta danki na mi welo. Eso. Thank you. Y esey ta presentacion di Velushka Krozendijk, Mi herencia, mi raiz. Un aplauso fuerte un bes mas pa Velushka. Siguientemente nos lo tin locual ta presentacion di e di dos presentacion pa locual ta bira Shine Music y e ultimo tambe pa e agrupacion Shine Music. Categoria di participacion ta bira Himno y Bandera. E cancion aki ta componi pa John Freddy Tobon Montoya y ta aregla pa Igmar Maduro y Shine Music. E ritmo ta bira un wals. Título di su canción ta Sea Agradecido. Ba ricibi cu un fuerte aplauso riba escenario su nomber, Jerrish Kock. Bon nochi, bon nochi Aruba! Bon nochi. Prome cu mi cuminsa canta mi kier bisa algun cos chikito. Sea agradecido pa nos identidad, sea agradecido pa nos libertad y sea agradecido di por a crece y florece riba nos dushi isla Aruba. Shine Music, let's go for it. For di chikito nan a siña mi ku amor pa ta fuerte i sensitivo. M'a bira hoben i m'a haya instrukshon pa ta semper agradesido. For di chikito mi mayornan a educa mi, nan a lanta mi cu respet, norma y balor. Nan a guia mi riba e ruta y bon caminda pa realisa kico t'e forsa di amor. M'a descubri mi identidad y libertad, mi ser a haya brio. Pa conoce libertad, integridad, lucha y sacrificio. Pa siña kico ta fieldad y lealtad. Y m'a crea un compromiso cu nos pais, cu nos raiz, isla feliz, eternamente agradecido. Agradecido nos ta. Hopi agradecido. Di canta Aruba hopi feliz pa mas di un motibo. Di por brasa bo y comparti, yuda bo crece y construi. Esey ta nos compromiso. Agradecido nos ta. Hopi agradecido. Di canta Aruba hopi feliz pa mas di un motibo. Di por brasa bo y comparti, yuda bo crece y construi. Esey ta nos compromiso. For di chikito mi mayornan a siña mi pa para firme y ta un hende cu honor. Ta nos deber pa pidi Dios sabiduria pa defende nos isla cu forsa y balor. M'a bira hoben haya guia y instruccion pa biba positivo. M'a conecta cu tur e luz di mi interior, mi ser a keda activo. Awor na grandi mi a haya inspiracion pa ta mas creativo. Te na nos morto dunando Aruba tur honor, un alma agradecido. Agradecido nos ta. Hopi agradecido. Aruba, por favor, lanta para y cantele con mi. Esto bisa, sea agradecido. Va con él, va con él, Aruba. Sea agradecido, pa no solo caluroso. Sea agradecido, pa por su rayo de energía. Sea agradecido, pa tu paisaje asombroso. Sea agradecido, el aire fresco que te da una vida. Agradecido, turismo. Agradecido, agradecido, Mi tradición poderoso. Agradecido, Herencia por la bría. Pa nos himno, bandera y nos identidad. Sea agradecido. Dank je, Aruba. Thank you. Masha dank. Well, esey ta e presentacion di Jarek Kock, usual Sea Agradecido. Bon acogida tambe por mira un publico tremendamente apoyando nos cantantenan. Esaki ta Shine Music, cu bin cu dos participante. Jarek Kock, Sea Agradecido, acompaña pa Shine Music y e compositor ta John Freddy Tomo Montoya y areglista ta Igmar Maduro y Shine Music. Y por cierto tambe Velushka cu su cancion Mi Herencia, Mi, Mi Raiz, composicion ta den su persona Velushka Krozendijk y tambe Sidney Simmons. Y televidente, pa bo mas o menos, nos ta awor aki Shine Music, ta agrupacion number 5 y awor aki nos falta solamente seis agrupacion mas. Encura ta coming up next. Siguiente agrupacion ta Encura cu un participante y despues ta sigui pa Jeito. Jeito tin un participante tambe y esaki ta César Olarte. Areglista, compositor ta César Olarte y areglista ta Mickey Drums y Dwight Leoneta. E lo bay ta un danza titula Aruba ta bendiciona. Alma Folclórico number 8 cu tres participante, Kendward Henriquez, Nadeska Breite, tambe Jelitza Cruz. Sigui pa agrupacion number 9, Hunto Manera un Famia, cu un participante, Sidney Trump. Un participante, cual e cantante ta Maria Isabel Londoño Ramírez y Grupo 10 Timami, Raquel Lampe y Rachel Kruijvan, un duo. Esaki ta den e categoria di tipico y tambe sabor criollo. Jason Kelly como participante y titulo di su cancion ta Orgullo, Orgulloso Dibo, tambe ta den categoria tipico. Pues, nos ta casi por bisa, tiki despues di mitar y asina disfrutando y sperando ken lo bay ta e ganador pa awe nochi. Y asina di bia nos ta pasa cu Edgen, cu tin e siguiente entrevista, cual ta Jerick Kock. Nos ta pasa di bia pa Edgen. Conversa cu Jerick Kock, cu ta, manera mi a bisa awor ey, e ta cu vakantie na Aruba. Bo, bo, ah, ah, bo, bo ta sigur bek awo? Ok, pa, ma kere cu bo tin un par di luna, cu bo a caba di bin for Hulanda, cu bo lo bay bek, pero bo tey pa keda. Y prome cu bo bay, bo tabata participando den varios e festivalnan aki. Nos a mira bo participa varios biaha. Awe, compara cu tur e otro biahanan, kico tabata asina diferente pa bo? Wow, na prome lugar, danki Dorene, danki Dorene pa e oportunidad. Sa berdad, basta mixed feeling, basta mixed feeling. Dicon? Bo sa, 11 aña y mi tin cierto con con e pasa den festival di lubida letra echt. Entonces mi ta toma un tiki nervioso p'esey. Pero tambe nunca mi a canta un escenario asina nechi. Di ayera como a yega mi ta mane, ey, wow, e escenario aki ta nice. Entonces mi ta mane, wow, pa mi ta algo grandi. Mi sa berdad, ma mi a yega ta prome como a bisa mi ta bay canta. Ma asina hopi falta di canta festival Himno di Bandera. Cuanto aña bo a keda afo? 9, casi 10 aña. Stop, asina hopi? Hopi. Con mi por imagina cu etapa un hende cu a lanta kinan, cu a nace kinan, lanta kinan, a biba cultura di e isla aki pa asina hopi tempo, bay biba afo, haya hopi falta di bo famia, di bo isla, bo ta bira emocional. Pero con e ta sinti pa manera ta bek, anto sigui aporta n'esaki? Bo sa, e loke cu mi a bisa, no? Nos mi ta agradecido di tabay crece awo e resto y florece akinan. Dus cu loke cu mi a bin cune di Hulanda. Esey bo bisa bo so. Na prome bo ta acostumbra enan, pero despues dado momento ta yega tempo cu bo ta bisa, ey bo sa, mi ta haya falta di mi tera. Nos lombrishi ta dera akinan, Edwin. E nivel di groundedness ku bo tin na bo kas, pa mi anto, ta inkreibel. Dus. Kiko abo lo bisa un un persona ku, mi mi lo no bisa djis e hobennan, pero un persona ku ta sinti ku e tin un abilidat artístiko, e por kisas komponé o por traha poema, e kier toka, kisas e ke hasi loke abo a kabi hasi awe, kon bo lo enkurashá e persona aki pa bira mas aktivo i partisipá den e tipo di aktivashonnan kultural aki? Promé kos ami lo bisa, si bo tin un talento i bo tin hopi pashon p'e i e ta yena bo di bèrdat, nunka laga e kai. Esei ami por bisa, nunka laga e kai i nunka, asta ora tin partinan ku ta desmotivante, semper kana ku gratitut pa bo tum'el e positivo i pa bo keda pusha bo mes pasobra bo laga algu asina kai, bo bo ta pèrdè bo mes. Di bèrdat bèrdat. Mi ta spera ku esei por a motivá bo. Inspira abo pa hasi loke ku e hóben aki a kaba di hasi riba e senario i ku e lo sigui hasi. Mi ta sigur, tanten ku e tin bida riba e mundu aki, pasobra e ta un di nan ku ta inspirá nos i ta motivá nos i mi kier no solamente gradisí bo, pero duna bo hopi pabien ku loke bo a kaba di hasi riba e senario. Hopi danki. Bo ke gradisí algun hende ku a yuda bo? Wèl, mi famia kompleto, Shine Music, direktor musikal, Reggie, tur hende, Freddy Montoya pa komponé i ku ta ta open mesora. For di Hulanda mi a komuniká kuné kaba, mi a bisa Freddy mi ta bini Aruba. Mi ke kanta. El a bisa mi mesora, mi tin kaba, mi tin kantika kaba. Tambe mi brother Ivan Madu, Ivan Mad, Igmar Maduro ku ku einan nos a kuminsá ku e kantika, mi a bai saka dje ku Freddy kanta e kantika, el a djis vòlg mi, dje nan tokó a nase. I ya, djis gewoon tur hende ku ta openly yuda mi, gewoon mi ta sinti manera basha litera di un manera, anto anto mi no tin palabra pa agradesimentu djesei. Nice. Hopi éxito. Oh, bai bai den bo famia pa nan por brasa bo i duna bo pabien. I nos ta pasa pa Angie ku ta bai kombersá ku Velushka. I asina nos ta kontinuá ku mas di entrevista ku nos partisipantenan. Mi tin serka mi Velushka Krozendijk ku a interpretá su kanshon Mi Herensia, Mi Rais. Velushka, bo nochi, tremendo presentashon. Nos ta kombersá un ratu, mi ta kombersá un ratu pasá ku Velushka mirando ku esaki ta un propio komposishon en kombinashon ku Sidney Simmons. Pero Velushka ya a kaba a kompositá vários kanshon pero pa mucha. Velushka kon e ta pa kompositá e biaha aki un kanshon pa bo mes i bo mes present'é? Bon nochi Angie, bon nochi tambe na tur e televidentenan ku ta mirando nos na e momentonan aki. Wèl, e tin su retonan kuné, sigur, pasobra esaki no a bai fásil. Mi ta kere e kompositornan efo, tur esunnan ku ta skirbi kanshon sa ku ora e ta bai ta pa bo. Den e kaso aki e storia aki ta un storia real. E no ta un storia ficticio, anto e ora bo kier pone tur di bo mes, bo kier bay extra mile y no tur ora bo ta satisfecho cu loke bo ta saca na e prome instante. Ke men e cancion aki tawata tin su retonan cune sigur, pero na final mi a keda hopi contento cu e resultado con el a bay. Cuanto tempo el a dura bo mas o menos pa finalisa full e cancion aki? Well, mi por bisa nos a finalis'é awor i sinkor djatardi. Esei ta un dje retonan. Esei ta un dje retonan. Esun ku konosé mi sa ku mi gusta traha bou preshon. Pero mi ta kere nos a focus promé riba e muchanan, anto despues e adultonan. Mi por bisa ku bo por bisa kompleto di dia ku nos a kuminsá pa awor aki por ta un dos siman nos a dura kompletamente. Anto esaki ta tur dia, tur dia riba dje. Tur dia por ta nos a bai cas, nos a bisa no, ainda nos no ta satisfecho, bin bek e siguiente dia. Y asina el a keda te ora cu mi a haya e feeling cu mane, ey, this is it. Ok, dus e ora ba compositer, ba areglista, cu a keda den man di Reggie Curry, y awor aki cu e ba finalis'é, a yega momento pa presenta, ba present'é, el a sinti manera cu bo a premira, pasobra nos tur ta bisa ok, bo sa, nos ta mane e lo bai asina of e no lo bai asina, bo ta. Bo ta satisfecho ku bo presentashon? Sí, mi ta super satisfecho. El a bai manera ku mi a pensa ku e lo bai. Manera mi a bisa, esaki no ta un kantika ku mi mester a bai siña, pasobra ku ya e ta e ta mi propio letra, mi pèn a skirbiel. Dus el a bai hopi mas fásil i hopi mas íntimo, pasobra e letranan por a flui for di kurason di biaha. Sin cu mester a pensa, anto bisa, Ey, kico ta bin awo? Velushka esaki ta habri porta tambe ora pa ta un compositor den e categoria di adulto? Wel, hopi hende a bisa mi eigenlijk pa hopi aña caba bo por, bo por, bo por, pero kisas ami ta tin ainda algun duda di mi mes pa por drenta e festival aki cu ta un festival hopi grandi, sumamente grandi, di caliber halto, e ta un festival di taya. Pero mi ta kere ku despues di awe nochi ta un proven point pa mi mes, pa ami mes, anto ku kisas si. otro aña por ta mi por ta como compositor otra bes den e festival aki. Ya televidente, ya boso sa, si bo tin duda, si boso ke participa otro aña, tuma contacto cu Velushka na tempo, paso Velushka ta hopi activo tambe den e temporada di carnaval, y si mi no ta erra den Pasco tambe ongeveer pa loke cu ta pa e muchanan, dus tuma contacto trempan cu Velushka pa asina e tambe por yora, asina tambe ta sigui engrandece, nos tin mas compositornan cu ta cuminsa y tambe sigur una bes bo cuminsa, Bai bo ta keda bai. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Bueno, pues esunnan ku ta mirando nos e momentonan aki ku tin interes, sa, nan por dalmi un call, manda mi un message riba Facebook, Instagram. Mi semper ta ei te unda ku mi por pa yuda. Anto sigur pa sigui engrandesé festival i kultura di Aruba. Masha danki Felucia ke ta éxito pa awenochi. Masha danki, prome ku mi dispidi mi kier a manda un saludo spesial pa mi tanta ku ta na kas sufriendo un kebrante di salud. Ku tabata en espera di e kansion aki pasobra mi a invitá mi famia pa asina nan por presensiá e kansion ku mi a dediká na mi welo i mi wela ku resientemente a bai laga nos pero ku ta sali di mi kurason. Saludos. Masha danki. Asina di biaha nos ta pasa pa e senario pasobra Encura ta ku su kansion di prueba. Asina mes ban tene mas fuerte pa Carlian Buerra. Ey ta sigur mas di locual ta nos figuranan cu a cay den premiacion pa locual ta bira e festival di ayera anochi cu a tuma lugar aki den mes den Carnival and Entertainment Village. No momento cu nos a sigui cu e siguiente participante. Cancion ta componi pa Kylo Vrolijk y aregla pa Mookie G. Ritmo di cancion ta un wals y e titulo ta Orguyo. Ban duna un fuerte aplauso riba escenario. Entrega Panda Flag! Bonochi bonochi Aruba! Aruba bonochi laga mi scucha un aplauso mas fuerte. Alright, mi ker a bisa masha masha danki di curason pa aporta na nos festival di Himno y Bandera, 50 aña loke nos a celebra nos Himno y Bandera y 40 aña di Status Aparte. Mi nomber, e nomber di mi cancion ta Orguyo, paso como yu di tera, cualkier, cualkier humano mi kier pa nos sinti nos mes orguyoso di unda nos ta. P'esei e titulo di mi cancion ta Orguyo. Encura! Si exalta su nomber, mi curpa ta grima di orguyo. Paso t'e isla cu mi ta stima, un punto riba mapa, pero na mundu respeta. Dichoso tur esnan cu a pisa su suela. Un bida felis ta akinan, solamente mi por bib'é. Mi Aruba tan stima, t'ultimo rosea lo mi hib'é. Bordá den mi kurason, komo e tesoro mas apresiá. Mi lugar topi speshal, mi amor t'inkondicional. Tur ku bishit'é t'enamorá i sigur ta regresá. Arubiano habri bo alma, t'e momento pa ekspresá bo orguyo ku ta brota den lágrima di felisidat. I saca raya madanki na loke Dios a regala. Arubiano siendo di Aruba. Na pecho. Pa nos uni hunto. Como un pueblo. Un pueblo sin division. Ta inmenso. Y grita na cuatro vientos. Tu. Ay ki orguyo mi ta sinti den mi kurason di mi patria mi Aruba orguyoso di mi nashon ay ki orguyo di mi himno y mi bandera nos idioma y libertad nos kultura y identidad ay ki orguyo di ta arubiano. Bueno, sigur mientras nos ta pendiente por di nos cuerponan di hurado, nos presidente di hurado. Nos ke rekordá sigur no lubidá ku mañan tambe nos tin evento aki den lokual ta Carnival and Entertainment Village. Sigur sigur ta bai bira un otro anochi grandi pa lokual ta bira músika, entretenimiento, kuminda, kos di kome, kos di bebe, arte i hopi mas di lokual ta eksploshon kultural tumando lugar mañan anochi. Repetí, no? Korekto nos ta pendiente pa asina kinan tambe nos wak sigur pa lokual ta bira e siguiente paso den e parti kinan tambe di nos festival. Un poko musika. Un poko musika siguramente mientras ku nos ta pendiente. Nos no ta sigur kiko a sosode riba e senario. Mi tabata para un par di meter leu di bo pa mi mira e presentacion. Mi no sa si ta zonido, mi no sa si, mi no ke bisa. Otro fayonan tecnico cu e cantante mes. Pero tambe nos por mira cuerpo di hurado ta deliberando kico a pasa, kico ta bay pasa. Kico nan ta bay haci. Y corecto, nos tambe tambe ta en espera di kico lo bay sosode siguientemente. Esaki ta ta meneer, nan mi wak un rato, Endrick Panneflek di e grupo Encura. Por cierto compositor ta Kylo Vrolijk y areglista ta. Sorry. Ta. Sta na Encura. Sí, aki nan. Muki, Muki Grow, Shamuk Grow ta e areglista, ma segun mi e tabata e director musical tambe dirigiendo e banda. Kylo Vrolijk compositor y Endrick tabata of ta participando den e categoria di Himno y Bandera cu e cancion Orguyo. E ta un Despues wals. di dje nos tin Grupo como number shete. shete cantante mas Mas, por bay. sí. Fayo técnico, ok, Sí, nan a ta- dicidí cu nos ta un a- fayo Nos técnico. a haya informacion cu ta un Sé que fayo men- técnico. Ta bay canta un Posibilidad biaha. cu ta bay canta un biaha mas. Sí, Sí, nos ta nos ta pasa pasa di biaha pa pa escenario. escenario. Yes. Sí, ok. Nos ta ripitiendo e cancion akinan sigur. Un bes mas, Andrek, stage di bo. Si exalta su nomber, mi curpa ta grima di orguyo. Paso t'e isla cu mi ta stima, un punto riba mapa, pero na mundu respeta. Dichoso tur esnan cu a pisa su suela. Ta biba den rais di mi curason, un sentimento privilegia pa mi pais, un gran nacion, caminda amor ta contagia, un hoya, un baranca, cua mas por ser plagia, un paraiso ariba mundo, unico y consagra. Destina semper pa grandeza, motiva pa su hendenan, admira su buniteza, cu humildad e ta ser plagia, di punta basura te na Westpunt, e tera aki ta bendiciona, hisa cara yama danki cu nos ta biba akinan. Arubianos y bo di Aruba. Na pecho. Carga su nomber. Cu aprecio. Te mostra orguyo. Tu compromiso y bo dedicacion. Bo gratitud, ay ki orguyo Mi ta sinti den mi curason Di mi patria, mi Aruba Orguyoso di mi nacion, ay ki orguyo Di mi himno y mi bandera Nos idioma y libertad Nos cultura, identidad, ay ki orguyo Di ta Arubiano. Un bida feliz ta akinan, solamente mi por bib'é. Mi Aruba tan stima, t'ultimo rosea lo mi hib'é. Bòrdá den mi kurason, komo e tesoro mas apresiá. Mi lugar tobi speshal, mi amor tobi speshal. Tur ku bishit'é te namorá i sigur ta regresá. Arubiano habri bo alma te momento pa expresa bo orguyo cu ta brota den lagrima di felicidad y sa cara yama danki na loke Dios a regala. Arubiano mi no di Aruba. Na pecho. Ba nos uni hunto. Como un pueblo. Un pueblo sin division. Ta inmenso. Y grita na cuatro vientos. Bo gratitud, ay ki orguyo Mi ta sinti den mi curason Di mi patria, mi Aruba Orguyoso di mi nacion, ay ki orguyo Di mi himno y mi bandera Nos idioma y libertad Nos cultura, identidad, ay ki orguyo Di ta Arubiano Orguyoso di e yu di tera Nos escudo, himno y bandera Papiamento nos idioma Nos autonomia, nos historia Orguyoso di nos lamana Santo blanco, flor y fauna Nos cuminda y naturalesa Y e curason yen di humildad Ay ki orguyo Di mi himno y mi bandera Nos idioma y libertad Nos cultura, identidad Ay ki orguyo Di ta Arubiano Di ta Arubiano Di ta Arubiano. Danki Aruba! Pa tene mas duro sigur pa Hendrik van der Vleck y tambe agrupacion Cosa bay bon. Asina Edjean tambe nos ta ya yegando mas cu mitad caba eigenlijk. Nos bay pasa un rato pa e caso comercial anto e siguiente grupo ta Jeito cu Cesar Olarte. Keda pendiente. Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando. Isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Luna di maart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas cerca di bo. Ricibi asistencia relaciona cu bo conexion y cuenta di awa con pa paga via pay.aw y usa web Aruba Chat, Webcare y hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA y na centronan di bario Lago Heights y Playa Pabou. Tambe na Cas di Opa y Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha y orario, bishita medionan social di web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Ban apoyá nos talentonan den Eksploshon Kultural riba ocho di mart kuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos ta bek bibo y directo for di Carnival Village and Entertainment Center. Gradiciendo bo pa ta den sintonia, gradiciendo pa tur e mensahenan cu nos ta hayando, tur e bon comentarionan cu nos a mira riba e live videonan di Tele Aruba, si bo ke wak riba YouTube, riba Facebook, unda cu ta. Nos t'ey. Saludo pa bo na Aruba y rond di mundo. Nos ta pasa awor aki pa Angie, cu ta biba conversacion cu e ultimo cantante cu a cabi canta pa awe, cu ta cu ta Andrick Panneflek. Angie? Yes, Edjean, hunto cu mi mi tin Andrick Panneflek cu a cabi interpreta un rato pasa su cancion Orguyo. Andrick, con a bay? Hopi bon, hopi bon. No mas cu mi ta sa cu mi mes por pare, pasobra na principio al den cantica mi no ta scucha mi mes. Anto mi no ta sa cu mi mes no por para cantica. Anto e ora despues, e ora bo a tuma e decision pa bisa nan hallo, mi no ta scuchando, anto pa asina bo por completa y ya, presenta bo cancion cu bo tin dianan cu ta bezig ta train. Corecto, e ora nan a laga mi cant'e di nobo. Ya, si awor aki si bo por contami un poco loke cu ta Orguyo, cu awor a composita pa Kylo Vrolijk y tambe Muki. Sí, Kylo a composita e cantica, anto Muki a aregla e cantica. E orguyo ta, manera manera nos ta bisa, dor cu ta tin 50 aña di Himno y Bandera y 40 aña di Status Aparte, ora como Rubiano nos mester ta orguyoso di esey, te ora nos a duna e titulo di e cancion Orguyo. Nos a conversa un rato pasa y balaga mi sa tambe cu bo a cuminsa ya caba participa no den infantil pero sino den hubenil y asina tambe bo a sigui ora pa participa den e categoria di adulto. E ta algo cu semper of di chikito of con eigenlijk e inspiracion a drenta pa asina bo por participa na e festival aki mirando cu bo ta un hoben? E dor nos famia no, nos famia semper ta pasa dande, mi omo, mi abuelo ta toca viola, tur ta canta ke men una vez bo ta lanta den muziek bo ta bo ta keda haci ele. Awor festival di Himno di Bandera so bo ta participa te cu awor aki o bo sa participa otro festivalnan tambe? Te cu awor aki festival di Himno di Bandera. Y bo lo bay keda continua na participa tambe? Si, sigur cu si. Awor otro pregunta, bo lo yega na composita un dia? Esei ta un bon pregunta. E inspiracion ta yega bo zomaar tampoco, no? Por ta, nos ta wak, nos ta wak con ki e futuro tin pa nos. Awel, tremendo presentacion, sigur cu si, y exito awe nochi. Masha, masha danki. Prome cu nos continua, mi tin un pregunta so mas. Hobennan, nos tin hopi hoben cu kisas ya caba participa den hubenil of no a participa den hubenil y ta dudando pa participa. Kico lo ta bo mensahe pa nan pa asina tambe nan por forma parti di e festival aki y sigui engrandece? Bo sa tin ora na na Aruba nos tin mane un ideologia cu tur cos mester ta mane perfecto, sino nos no ta haciele. Ke me ami ta kere ku di di tur hende ta kuminsá un kaminda, ami mes ora mi a kuminsá den hubenil mi a partisipá shen bia promé mi a sali den promé mi a gana premio, pero e ta manera bo tin ku sigui purba i sigur mi ta bisa e hóbennan purba yu nada no ta perfekto den nan bo ta siña komo ta bisa hasi e craft mas mihor. Masha masha danki tambe hopi éxito. Masha masha danki. Esei ta Hendrik Panneflek. Sigur e fam ya caba nos sa cu ta bin for di personanan cu ta artista y tambe musico. Y asina tambe yegando poco poco na e grupo cu ta bay ta riba escenario cual ta Jaitu cu tin un participante so cu ta Cesar Olarte. Y awor aki mi ta warando pa wak si si Jaitu sperando pa e presentacion di Jaitu cu su nan cancion di prueba pero prome cu esei nos ta bay cumbi cu un claso comercial y nos ta bek. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur mana laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Si, mi sinti kabes. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.awe i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Ban apoyá nos talentonan den Exploshon Kultural riba ocho di maart kuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Edjean, Esei tabata nos a kombersá un rato pasá ku Hendrik van der Vlek, wardando pa e presentashon di e banda Jaitu ku lo bin ku e partisipante Cesar Olarte ku nos por a wak riba social media. Hopi hende sperando di su presentacion, pasobra despues di tanto aña e ta bek. Despues di varios aña berdad, Cesar ta bek. Cesar su participacion den e festival aki semper tabata hopi exitoso. E prome biaha cu el a participa tabata aña 2002 y ta e aña cu el a gana tambe e festival. Su siguiente aña na 2003 el a participa cu e cancion Tene un Man, tambe el a sali ganador. Tabata tin un aña mas cu el a participa na aña 2012. El a bin bek despues di hopi tempo sin participa. E aña ey tambe el a gana. E cancion di e aña ey ta titula Namora. Y e aña aki e ta bek despues di diescuatro aña ongeveer, diestres aña sin participa. Y ta un di e cantantenan cu su composicionnan ta keda resona, ta wordo hopi gusta y ta wordo hopi usa durante e celebracionnan di nos Dia Nacional. Asina mes y mirando, conversando un rato pasa cu Edjean, Edjean ta ta splicando mi tur e localidadnan, tur e camindanan cu e festival aki a tuma lugar na Piedra Plat Entertainment Center, na unda mas Edjean? Manera mi a bisa na principio, lo cuminsa na Trappers, nos a bay Piedra Plat Entertainment Center na aña 2002. Despues nos a, mi ta kòrda nos a bai un par di aña na Club Caiquetio na na ya Piedra Plat, Paradera. Despues mi ta kòrda ku e festival aki a bai un par di aña, segun mi dos aña na Centro di Bario Tanki Leander. E añanan ei mi ta kòrda Lily Rogers a gana un aña ku komposishon di Lorena Schwengel. Sharon Rose tambe mi ta kòrda el a gana dor di e aña el a partisipá na Centro di Bario Tanki Leander. Sinembargo, segun mi mas salta un otro lokalidat ku a bira un tipo di Activacion di e forma aki cu tabata Aruba Entertainment Center cu e tabata un tremendo decision pa a combina e festival e tempo ey cu un feria patriotico y e tabata un exito rotundo. Mi ta corda esey segun mi tabata na aña, mi ta corda sigur aña cu Darian Castanera gana aña 2009, aña 2008 Jerino Ridderstap a gana tambe tabata den Aruba Entertainment Center. El a wòrdu kombiná ku e feria i e tabata un éksito masha grandi mes. I den historia resien nos por kòrda ku el a tuma lugá riba Plaza Turismo na Linear Park pa algun aña i apénas na 2017 ta promé biaha ku e ta tuma lugá na Plaza Libertador Betico Croes. E aña ei Jonathan Croes a gana ku Bimbey Rubiano i desde e tempu ei te ku aña pasá el a tuma lugar riba Plaza Betico Croes i manera nos sa tabata tin i por sierto mi a haya un message bisando mi Edjean si el a wordo partí den dos anochi pero no e manera ku nos a pensa ku kisas dor ku por ta tabata tin hopi partisipantenan ta partié den dos anochi pero el a wordo partí den dos anochi dor di pandemia. Pues na 2020 e festival su final no a tuma lugar. E festival su pre-final si a tuma lugar, anto rei e final a tuma lugar na 2021. Dus basicamente e mesun e mesun participantenan cu a bay eigenlijk so tabatin pre-final, berdad tabatin pre-final tambe. Ta esey que tabatin basta participante. Si, tabatin basta participante, mi a caba di corda esey, mi disculpa pa esey. Net 2020. Si, y e rei na 2021 Den Cas di Cultura tabata tin un transmision bibo. Anto e aña ey tabata Roderick Rocco Franken hunto cu Budi Versprey ta gana cu composicion di Lorena Schwengel. Bo ta mira? 2000, 2021, 2020, 2021 y despues e festival a continua normal, pues cu publico, cu tent. Y 2022 bo ta wak composicion di John Freddy Montoya. Stephanie Steph Gravenhorst y Ruth Gary ta gana. E mama cu yu, esey ta e presentacion berdad. Y el a cuminsa bira un tradicion, no, cu hopi aña ta duonan ta ganando. Si, mi por mira akinan un rato via e e resumen di Edjean Semelera akinan ke lo bin cune e prome biaha cu un duo a sali ganador tawata na 2007. Joseline y Argeline Henriquez cu nan cancion Mi Bon Ruman composita pa Dos ruman John muhe John Freddy na canta den Caiquetio. Montoya. Esei tabata e prome biaha segun mi ku un duo ta sali ganadó, pero djei nos a wak Maya Marin huntu ku Mitch Almarie segun mi a gana un par di biaha ku komposishon, si mi no ta ekiboká, di Etseline Figaroa i e kompositor si ku mas komposishon a triunfa kuné ta Lorena Schwenger. Si mi no ta ekiboká ta seis komposishon, e prome biaha ku e ta gana ku un komposishon ta na aña 2009. Ku Darian Castaner y tres aña trai otro Lorena a gana 2009, 2010, 2011, djei na 2014 atrobe y despues di esey mi ke sa e ta e ganador di aña pasa tambe si Si, Lorena Woody Schwengel. Versprey y Jean Paul Laclay. Con composicion di Lorena Schwengel y awe Lorena ta sinta den e panel di hurado. Correcto. Mi ta Ta kere wonder con tambe. e lo ta sinti awe nochi. Sí, berdad. Sey nos ta, mi lo bay haci e pregunta aki ora esaki caba pasobra curiosidad. Pasobra awor aki mi ta kere dor cu e tin asina tanto aña di experiencia, anto awor aki pa bo sinta como hurado, diferencia grandi. Mi ta imagina ke lo ta haya hopi falta, bo sa? Mi, si, Pa, pa mester por. kisas ta Si, participando, pasobra e no pero por composita. e, e, e probablemente dor djesei e lo a bisa mi lo acepta pa bai, pa bai den e panel di hurado, pero mi ta imagina ku sin, ya no so papia p'e, pero e sinta einan e lo ta haya falta Edjean, abo sa probablemente. para hurado na diferente festivalnan, Si. korekto? Kon e ta? E por ta, e ta un desafio hopi grandi, e por ta un challenge basta grandi. Mi a para presidente di hurado pa e festival ki pa algun aña, den añanan 2008, 2009, 2010, 2011 mi ta corda. Bo mester ta, y mi ta sigur meneer John Hessen ta haciendo un fantastico trabou, pero bo mester ta hopi atento, continuamente, pa, ami anto, papiando cu cada miembro di hurado si tur cos ta ok. Si sonido ta ok, si nan ta scucha bon, si nan ta mira bon, y no djis sinta eynan y warda algo sosode pa e riba actua. Sí, mayoria bia nan ta pone énfasis ku e presidente di hurado no tin derecho di voto, pero tambe e tin otro responsabilidatnan ku e tin ku kumpli kuné ku mi ta kere ta un tiki mas pesá ku e hurado mes. Mi ta kòrda sí ku tur aña bèrdat e ta sin derecho di voto, sinembargo e presidente di hurado ta hasi su anotashonnan. Ami tabata vota, pero mi voto nunka tabata wòrdu usá pa motibu ku ora ku na final si tin un si tin un empate, E tempo n'e anto e presidente ta desempatá ku su ku su puntuashon en bes di bai over na puntra kua miembro di hurado kier kambia su puntuashon pasobra ya el a vota kaba anto e ta bai hasi un tiki inkomodo pa e miembro di hurado anto rei aplikando e presidente di hurado su su puntuashonnan e por tabata tin desempate pero e tabata un trabou ku ta eksihí hopi atenshon hopi energia. Y mi ta respeta e presidentenan aki, vooral meneer John Hessen cu tin algun aña caba ta hacié. E no ta facil y sa pasa tambe no, cu tin polemica despues. Sí, tur Mane, esey. mane ta birando mucho costumber awor aki na Aruba. Pero bo tin cu handle cu tur esey. Pero no, John Hessen ta un tremendo presidente di hurado y mi ta sigur y mi ta wak e no, e ta para, e ta cana rond constant. E ta atento, e ta atento. Laga nos pasa un rato, nos ta papiando di e cuerpo di hurado. Nos tin akinan bijvoorbeeld esunnan cu ta califica, cu lo bay huzga. Nos tin Ghislaine Grant, Maribel Maduro y Vanessa Olive cu lo ta huzgando e parti di voz, composicion, Lorena Schwengel, Quincy Hasham y Ronwayne Kock, y areglo ta Alfred Cruz, Rygel Isabella y tambe Franklin Gil. E papiamento ta Nilka Montalvo, Rensly Matilda y Luis Rudolfo. Dus esey ta e parti, so nan ta partiel, e ta bon tambe pa e televidentenan sa manera ayera, cada un tin un funcion y kico nan ta bay huzga. Y esnan cu ta huzga composicion, nos tin cu recorda nos televidentenan cu composicion e ta un festival di composicion. Obvio cu sin e presentacion vocal, e presentacion riba escenario, Ya, mihó e ta, mas punto bo ta haya. E mihó areglo musical, mihó e ta, mas punto bo ta bo ta haya den su totalidad. Y e uso di di nos nos lenga materno, nos papiamento, su su uso den den e composicion ta wordo huzga tambe, pero loke mas ta pisa ta composicion, paso tin biaha bo ta berdad wak un festival, humano nos ta, pa nos e mihó cantante eigenlijk Ta e bo ta spera, anto tin biaha no ta e miho cantante, ta sali e composicion ganador. Y el a sosode. E ta un festival di composicion. Correcto. El a yega di sosode cu cu den pasado algun hende tabata spera un cantante of un duo etcetera, sin embargo un otro composicion ta sali y no ta por nada cu den e premiacion esun cu mas cash ta haya ta e compositor. E compositor ta esun cu ta haya Gana e premio. segun mi e aña aki ta 1500 florin, mi mi no ta sigur. Ok. Anto e cantante ta haya menos. Menos. Semper tabata asina y mi ta kere lo keda asina tambe. Pero esey ta pa duna bo un idea di di con e festival ta hinca den otro. Ainda mi no haya mi no haya e kiko kiko lo ta e palabra e confirmacion ta kiko tabata ayera. Si ayera e festival di mucha si ta composicion ta pisa mas mi no sa. Mas sigur ya esey bera no nos no a nos no a bai haci e onderzoek en nada Mencioné berda. atardi ayera. Si pero manera ayera tur hende ta druk riba bou y sigur anochi basta largo pero Angel mirando cu e diferente ritmonan cu ta cu ta wordo ya toca of cu nan ta participa cu nele den e festival di un canto na Cima di Bandera, ki ritmo asina kisas Angel lo bisa cu bo sa nan por agrega mirando cu Aruba ta cultural, multicultural? Bo sa mi ta kere e conversacion aki ta bay ta hopi valido, mi no sa si pa otro aña pero mi ta kere ta keda valido paso Den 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 bo cultura cu ta cu ta basicamente e alma di bo pueblo e no ta un cos statico e ta un cos cu ta keda evoluciona si bo ta keda cu bo herencia bo raiznan etcetera pero den e conversacionnan cu mi a scucha mi a scucha tambe hendenan cu ta bisa si pero pa hopi decada kisas casi un siglo caba hopi di nos compositornan incluyendo Padu Lampe Rufo Wever a compone bolero. Pa hopi dékada a komponé den kalipso i ku eigentlik esei tambe a forma parti di e formashon di e herensia musikal ku nos tin awe. Kombersashonnan válido. Si mi mester kompará, E festival infantil hubenil ta permití sierto ritmonan ku ainda no ta permití den e festival di adulto. I e ta un kombersashon mi ta imaginá ku lo kontinuá si nan lo bai permití por ehèmpel un bolero den festival di adulto ku sí ta permití den festival di mucha. Tin un otro género ku nan ta yama mambo arubiano. Ku mi ta wak ta permití den festival di mucha, pero den esun di adulto ainda no. I algo ku mi a haya hopi kurioso ku a wòrdu menshoná ta ku e músika ranchera ta forma parti eigentlik tambe di e formashon históriko musikal di nos pueblo. Anto tin hende ta di akuerdo, tin hende ku no, i esei ta masha normal. Bo sa ku tin hende ku no ta di akuerdo, pero mi ta haya nesesario pa nos keda hiba e diálogonan aki i huntu. Di un forma hopi democratico cu esnan cu ta haci e festival, compositornan, cantantenan, areglistanan, dicidi con nan ke mira e festival aki den futuro. Pasobra mi por imagina cu si aki binticinco, trinta aña, mi ta spera ami lo no ta transmitiendo mas, cu tin den mi cas el hende mas hoben ta transmiti. Pero hobennan manera Raya. Lo ta parti di e kombersashon kiko nan ke mira komo género musikal tambe den e festival. Korekto, korekto. Manera Edjean a bisa, e ta keda un kombersashon hopi válido. I riba diálogo asina kisas tuma desishon. Por ta ya kaba nan a kuminsá na introdusié na e kategoria infantil i hubenil pa kuminsá wak, pasobra anan ta esun ku ta bai karga e festival despues. Dus ban wak, ban wak kiko ta bai bira, kisas tin sorpresa den e, bon bisa, e komende vijf jarennan. I mi ta sigur ku ku papiando djesaki kaba ta kausando un polémika chikito kisas. Cual ta bon, nos ta pone hende pensa, nos ta pone hende combersa. Evalua. Importante ta pa nos djis combersa, dialoga y di berdad pensa no, ta cua ta e generonan musical cu di berdad a yuda forma e identidad Arubano. Y e ta un combersacion cu ta bay keda valido pa semper. Edjean, Asina sigur cu si. Nos hoy pasa un caso comercial ainda en espera di e bando Jaitu cu e presentacion di Cesar Olarte. Si no ta televidente, awor aki ta bo oportunidad pa core bay check algo di come, refill bo coy bebe, anto nos ta bek dentro di poco. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Ban apoyá nos talentonan den Eksploshon Kultural riba ocho di mart kuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Y televidente, nos ta back akinan for di un Carnival Village. Manera boso por a mira un rato pasa completamente yen action y den bon ambiente, mi tin di bisa. Bon ambiente, casi cuarto pa seis dies. Ey, ta djasabra. Dus bo tin tempo ainda pa yega, kòrda bai trankilo riba riba kaya. Pero bo tin tempo ainda pa yega. Nos tin cinco agrupacion mas pa bai, cinco agrupacion musical pa bai. Y entre nan, segun mi, ocho, ocho cantante por ta? Shete. Sa ki tin tres? Shete cantante. Shete cantante. Si, shete. Nos ta pasa pa escenario? Nos ta pasa pa escenario cu Encura cu su, Encura no, cu Jaitu su cancion di prueba. Eso, si ta cancion di prueba pa locual ta agrupacion Jaitu. Momento que nos querá reconoce presencia tambe sigur na su excelencia Prome Minister di Aruba señor Mike Eman y tambe su excelencia su señora tambe cu ta ahí hunto cu nos presente. Bon bini na nos festival awenochi. Nos ta cla pa sigui cu agrupacion Jaitu. Yes, yes, yes. E cancion aki siguramente ta participando den categoria di Himno y Bandera. E cancion ta componi pa Cesar Olarte. Arreglista ta Mickey Drums y Dwight Leoneta. E ritmo di cancion ta un danza. Titulo, Aruba ta bendiciona. Bayame cu un fuerte aplauso riba scenario. Su nomber, Cesar Olarte! Bon nochi, bon nochi! Nos ta bek despues di hopi aña ausente. Nos ta bek awe nochi pa por deleita bosonan musica y canto di curason y alma pa e pueblo di Aruba. Spera cu e cay na grado di bosonan tur presente. Aruba ta bendiciona. Amen. Aruba dushi tan gusta, hopi stima, Cu su encanto ta hechisa, oh, mi tenta, Tur cu bin bishita, di dje ta namora, Y su hendenan, pero nos cu ta di akinan, no ta realisa, Pa cualkier cos ta mal papia y con sin modo critica. Den medianan social, negativismo for di sla. Odio contra otro comporta. Tanto cos bonita cu nos tin, cos tan positivo pa enfoca, en bes di wak e malonan. Pasa mane Aruba no por tin, si bo compara cualkier pais, bo lo bin a realisa cu aki nos ta. Aruba ta bendiciona. Ora cu orkan ta presenta y Dios nos tur ta proteha. Wak con bendiciona nos ta. Gradici na Dios pa Aruba no tin guerra cruel ni bombardeamento. Aki un ta muri di hamber tampoco. Libertad cu nos tini otro partinan no tin. Para kieto un rato y pensa realisa cuan hopi bendiciona nos ta. Danki un mi Dios p'e bonitesa di nos isla. Danki Papa Dios p'e proteccion di cada dia. Danki p'e cuminda, p'e cu rosea di bida. Laga nos tur ban pone Dios Tata na prome lugar, pa su amor y su pordon cu ta incondicional. No ta den malo so ta pensa riba dje, esaki mester ta tur dia. Tanto cos bunita cu nos tin, cos tan positivo pa enfoca, en bes di wak e malonan. Mas o menos Aruba no por tin. Si bo compara cualkier pais, bo lo bin a realisa cu aki nos ta bendiciona. Mas un calzon blanco, bendiciona. Nos cordialidad, bendiciona. Su amanecer, bendiciona. Su atardecer, bendiciona. Mi rubianonan, bendiciona. Para lastima, bendiciona. Oh, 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 gradicina, Dios pa Aruba. No tin guera cruel ni bombardeamento. Aruba ta Aki un ta muri di hamber tampoco. Libertad cu nos tini, otro partinan no tin. Nunca, nunca lubida riba nos Dios, paso su man ta riba nos. Cuanto rende bati bo su mannan cu mi sin aki? Aruba ta bendiciona. Cantele hunto cu mi, laga bendicion baha bien abao. Aruba ta bendiciona. Ah, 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 ah. Aruba ta bendiciona. Tur hende man bia mas hunto cu mi. Aruba ta bendiciona. Gradicido ami ta. Aruba ta bendiciona. Cu di Aruba ami ta. Aruba ta bendiciona. Alza man na laira y gradici Jesus. Aruba ta bendiciona. Alza man na laira y gradici Jesus. Cu Aruba ta bendiciona. Danki. Bai para wak e presentacion. Sí, manera otro otro, nos ta bai para rato bin bek, pa asina tambe biba hunto ku e publico, no? Y e publico esaki ta un di e presentacionnan ku tur hende ta warda riba dje tambe, entre otro. Y e publico a gosa di dje, e publico a gosa di dje. Pero nos a mira riba nos live video tambe di Facebook, Tur hende varios puntrando, persona unda ta, mandando ki ora, éxito pa Cesar. sí. Y nos For di ta, nos Hulanda, ta, no? For di sí, Hulanda nos a pendiente haya. y nan ta lanta. Awo ke tin kiko? Sinku ora i binti di mainta na Hulanda? Nan ta Kuater ora i pendiente. binti, sinku ora i binti. Kordial saludo pa tur ku ta mirando i gradisiendo. Tur esnan ku ta komentando, tur esnan ku ta mandando mensahe. Por sierto, mi a risibí mensahe di Richard Tatu Quant. Quant, Richard Quant, E ta manda bon saludo nochi. pa bo. Hi Anto Richard, e ta hi Tatu. bisa, Otro aña ku poder di Señor mi lo partisipá i duna aporte na nos kultura. Imaginá bo. Tremendo, tremendo. Richard Otro Tatu aña. Quant tambe lo forma parti ori. Tatu, bo a komprometé bo mes. Mi tin akinan un un persona di ku ta mira nos riba Facebook ku ta bisa hopi éxito pa Cesar Olarte, nos orguyo Arubiano, tur kos bon ku bo kanshon. Saludos for di Hulanda pa Edjean i Angie, señora Lourdes Akari, saludos. Hey Lourdes, saludo pa Lourdes, I danki pa e tambe komentario. kier aprovechá manda un saludos pa mi tanchi Maritza ku tambe ta na Hulanda i esei no a pèrdè ayera. I awe tampoco tur biaha e ta keda i e ta wak e festival Hopi aki. great. I mi ta kere tin mas di otro televidentenan Sigur. tambe di Hulanda ta mirando i ta wardando tambe p'e festival aki pasobra Sigur. ta laga nan sinti serka di kas. Mi ta kòrda riba algun ku a message awor i bisando mi ku ora nos papia di kuminda nos ta habri nan apetit, nos ta Ya. duna nan yega. Sí. Bo tin por ta un ora ainda, un ora i mei pa yega. A yega. Pero tambe mañan, mañan tin Explosion Cultural, Correcto, dus sí. bo por bin mañan tambe. Y por cierto tin di menciona cu a lansa un website diesocho di mart punt com, na unda cu bo por mira tur e programacion desde di djabièrnè caba te cu dia diesocho y tambe tin e registracion habri, cu mi tin entendi. Mas yu entrevista ku Richinel Stamper na unda ku ta bisa si tin personanan òf muchanan òf hóbennan ku kier partisipá i usa e senario, e por ta ku un pista, e por ta un banda, nan por hasi uso di esaki. Esaki tambe ta duna nan e e introdukshon di konosé kiko ta un senario, kiko ta un públiko i kisas tambe un otro manera pa engrandesé e festival, Bo a Edjean. enkantá e idea ei, dunando oportunidat na esnan ku kier ta riba e senario, diesun, diesdos, diestres di mart, pa bin presentá. Presentá nan músika. Mi ta imaginá si tin un poeta ku ke bin deklamá, Tambe. un músiko ku ke bin toka algu instrumental Baile. òf un grupo manera esun di bo yu muhé ku Sí, tambe nos lo ta por bai bin purba, nos ta bai presentá purba. dia ei. Hopi great, pero manera ku Anja bisa dia Djesun. ocho, mañan, Aha, mañan mañan tin djadumingu, Explosión tambe tin Cultural. Dus nan por tin bin aktividat disfrutá aki di den e tent. Carnival Village. I nos Nos ta tin warda boso yega akinan, pero nos ta bai kombersá ku Ku Cesar Cesar. Olarte. Nos ta warando ku Cesar asina aki. Cesar drenta, no worry bro. Konta ku bo gayo. Welcome. Welcome i pabien ku bo presentashon. E dansa ei a dal hopi dushi den un festival ku tradishonalmente ta wals nos ta skucha. Un dansa ta yega dal hopi dushi i bo ta bek den e festival despues di dieskuatro aña? Abo sa mihó ku mi. Bo sa kuantu hende puntra mi, mi sa. Ta asina hopi tempu. Ah, si? 12 aña, imagina Na bo. 2012 bo participa ultimo biaha pa gana ku Namorá. Namorá, korekto. E aña Dus. aki un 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 dansa. Si, sigur ku si. Pasobra kiko ta pasa ta yama mi a den mi konsepto kua areglo, kua letra. Tur e ingredientenan ku mi a hinka nan den e kantikanan kaba, personalmente mi ta haya mi no por bai bolbe reusá nan atrobe. E ta bai bira un kopia di tur mi otro kantikanan. P'esei kada kantika ku mi a saka no tin nada di aber ku otro. Aunke bo tin sierto ingredientenan ku ta di Aruba, dus e kordialidat, e esaki konseptonan chikito ku ta kenmerkennan di nos isla. Pero. Pa mi no keda riba e mes un si mi mi no mi no por bai atrobe anto traha un otro wals anto mi ta bai usa e mesun letranan basikamente un otro storia anto p'esei mi di laga mi bini ku mensahe kual ku ta hopi importante awendia ku nos mester di Dios i pa hende realisa ku eigenlijk Aruba ki ta bendishona i lokual ku bo ta wak den social media. Ta puro negativismo awendia. Si bo wak e bon nan ta kau otro cruelmente. Pero si bo bira wak bon tambe, Aruba ta leu di guera. Bo por bisa kiko ku bo kier, Aruba tin pobresa berdad, pero un hende no ta muri di hamber ki bou nan. Pasobra bo ta ora tin un hende den necesidad, tur rubiano ta chepen. Korekto. Tur rubiano ta chepen. Esei a wordo demostra tantu biaha. Dus e ora pa mi sali di e konsepto di wals, mi di laga mi trese algo mas mas bailable, mas alegre, pero ku un mensahe bunita di Dios. Awo, Cesar, na 2002 bo a gana ku Amor pa bo Patria. 24 aña despues, bo tin e dansa aki, Aruba ta bendiciona. Kiko pa bo, Cesar Olarte, e ser humano, e artista, ta e diferencia di mas grandi? No, no ban papia di genero musical, pero e, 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 e diferencia di mas grandi entre e prome biaha ey cu bo participa cu awe nochi subiendo riba No, escenario e, e, e prome cancion tabata un cancion cu mas skibi den cinco minuut. Y e, e experiencia cu mi tabata bibando e momento ey, door cu mi tabata cantando practicamente, mi a cabi sali di Chichi Peralta y mi a biaha tur, bo bisa diescuatro pais rond di Latinoamerica, mi wak asina tanto pobreza, mi wak asina tanto cosnan cu cada bes cu mi yega un otro pais den Latinoamerica mi ta bisa, no ruman, nos ta na Aruba, nos ta biba lekker. Hendenan no ta para keto pensa esei. Anto, ora bo ta den eksterior, bo tende bo himno, ey, no sa kiko esei ke men, bo ta sinti un orguyo. Anto esei ta kosnan ku a pone mi skibi e kantika inana den sinku minüt. E ta e. Ku a bira, e ta manda un himno eigenlik, no? Pero Di e festival, su historia. E rason, laga mi bisa bo un kos. Rason dikon ami por a skibi letranan asina, dor di mi bisa, dor di mi welo, Spriano van der Linde. E ta e promé hòmber ku a skibi un homenahe na Betico tempu Betico ta na bida. I el a skibi un kansion ku yama Orguyo Arubiano. Dus ami a krese ta tuma ehèmpel di mi bieu ku letranan patriótiko, amor orguyoso di Rubiano. Dus door di esei mi por a skibi malihé tambe. Hopi hende no ta para ketu i pensa ku eigenlijk mi ta bin di esei. Pero si bo tende ki mi welo skibi pa Betico na bida, concha mi ke men tende Pero letranan. skuchando e papia eigenlijk ami ta bai bek den tempo i mi ta mi ta kòrda di awa videonan di dje mes un mucha hopi chikito subiendo riba esenario di Plaza Libertador Betico Croes. Anto su stem, su talento a forma parti eigenlijk di E formacion di e identidad di Aruba tambe, no? Luna Scondi di di Ramon cu el a canta, mi ta sigur a pone miles y miles di hende sinti nan mes orguyoso di nos isla, nos idioma, nos identidad. Y djey bo tin namora cu tambe ba gana cune. Tene un man tambe ba gana cune. Bo sa, ta ta bira piesanan ku vooral e luna ta wordo mas skuchá. Sí, sí, sí. Kiko ta pa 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 klausurá? Angie, bo, by the way, bo tin pregunta, mi ta gewoon papiando, anto sorry. Ami ta enjoying. Sorry, by the way, mi tin bronkitis, no, anto asina mes ma. Ma wak bèrdat ku bo a menshoná Sí, esei. mi tin, ma bin Ki ki tòg. mensahe bo por laga pa pa e televidentenan ku, by the way, hopi ta pendiente di bo presentashon? Ki mensahe bo por Hopi laga atras pa mensahe, nan? hopi ta deseá bo hopi éksito awenochi, nan ta ta pendiente pa bo presentashon. Super, super. Wel, pa mi dis elabora locual bo a caba di bisa di Luna Scondi cu e cantica nei, hopi hubentud a crece sin sa cu ta ami tabata canta nan. Hopi hende ta ta tene cancionnan aki pero no ta sa cu ta Cesar Olarte. Nunca nan a pone un nomber tras di e mucha chikito ey. P'esey awor cu mi ta bezig ta post nan ariba Facebook e ta sali manera un surprise asina grandi. Paso tabata ta cantele un manera pasobra mi no a haya e respaldo ni n'e radionan cu tambe ta esun cu ta cantele. Awo, bayendo bek ariba bo ultimo pregunta, wel mi mensahe ta cu nos como Rubiano mester keda apoya otro Rubiano. Aunke tin diferencia di opinionnan, pasobra, ey, Bo, bo, abo tin un mente, ami tin un mente, abo tin un mente, tur hende tin mente diferente. Nos yun no ta pensa meskos. I kada ken tin su diferente konsepto. Pero esei no kier men di pasobra di bo ta diferente, di mi ta diferente, ku nos no por traha huntu. Nos por traha huntu. Si ta adulto i machor sufisiente pa sinta anto papia, bo ta, bo por yega na kosnan grandi. Cesar, hopi hopi danki tambe hopi éxito y asina di bia nos por conversa masha hopi mes pero nos tin cu core pasa pa escenario pa asina e siguiente agrupacion cu su prome presentacion cual ta Kenduard Henriquez. Primo. Asina mes. Nos a pasa mesora pa escenario. Participante pa agrupacion Alma Folklorico. Pa nos ratonan publico presente esnan na cas. E cancionnan kinan ta compitiendo den categoria Himno y Bandera. Kompositor di kansion ta John Freddy Tobon Montoya. Areglista Federico Martes i Chel Loy. Ritmo di kansion ta un wals. Título di kansion, Nos Bon Dios. Ban risibí ku un fuerte aplauso riba esenario Kentward Henriquez. Bon nochi Aruba. Nos Señor, abo cu ta na cielo, guia nos riba e bon caminda, manda nos bo luz y sabiduria, hiba nos isla den un bon direccion. Nos bon Dios, eterno y berdadero, yena nos cu bida y alegria, duna nos tur goso y energia, pa Aruba disfruta di bo creacion. Nos bon Dios, libra nos di tur tormenta, scapa nos di miedo y di problema, cu nos pais por haya mas conciencia, caba cu maldad y trece mas union. Nos bon Dios, manda nos tur prudencia, laga nos ilumina nos dushi tera, hiba nos isla den e ruta di simplesa, cu tur bo pueblo por tin bo guia cu bo amor. Nos por ta krembrado di pas na unda tin skuridat, nos por tin lus i klaridat. Por tin binda mas felisidat, luga ku tin skarsedat, nos por tene tempu di buen lugá. Nos por tin hali libertat, na unda no tin rosea, nos por te aliento inhalá. Nos tin un curason cu bondad, lugar cu tin rencor, nos por tin chispa di humildad. Nos Señor, aleha nos di violencia, sana nos di dolor y tur malesa. Yuda nos pa Aruba sinti bo presencia y cu nos pueblo por tin bo guia y proteccion. Nos bon Dios, kibra tur limite y cadena, laga nos ilumina nos dushi tera. Bai cu rencor, division y indiferencia y cu nos pueblo por tin momento di reflexion. Por cosecha y fortifica, na unda tin dolor por tin remedi y sanidad. Por tin paz y tranquilidad, lugar cu tin soledad, nos por ta amigo de un bo ruman. Por construi un miho mañan, en bes di critica, por t'ey pa yuda alcansa. Por duna un man di unidad, en bes di separa, por tin simia di igualdad. Nos bon Dios, wardador di nos tera, bai cu temor, cu tur tormenta y turbulencia, cu bo amor por plama riba suela y nos por tin e gracia di bo bendicion. Nos bon Dios, protega nos bandera, p'e no perde color, balor. y union. Oh Aruba dushi tera, yega na bo como ofrenda y oracion. Oh Señor, nos bon Dios, scucha nos. Danki. Danki. Tabata e presentacion di Kenduard Henriquez. Mandale un fuerte aplauso un bes mas. Kenduard Henriquez. Nos ta sigui cu e di dos participante pa locual ta agrupacion Alma Folklorico. Compositor di su cancion ta Robert Maduro, areglista Jadrek Cruz. Ritmo di cancion ta un wals y e titulo Un Gran Señora. Ban ricibié cu un fuerte aplauso riba escenario su nomber Nadeska Breiter. Bon nochi. Danki. Esey ta presentacion di Nadezhka Breita. Un gran señora. By the way, na tent number 20 nan ta informando nos cu tin popcorn y cotton candy ainda. Popcorn y cotton candy, esey ta na tent number 20. Para check bo lemonade tambe, tremendo. Na mesa locual ta tent number 20. Mientras nos a sigui cu participante e di tres y ultimo participante pa locual ta agrupacion Alma Folklorico. Compositor di cancion ta Danilo Vrolijk, areglista Jadre Cruz. Ritmo di cancion ta bira un wals. Categoria di participacion ta Himno y Bandera. Ban ricibi cu un fuerte aplauso riba escenario Jelitza Cruz cu Tenen Tutti di Bo Huesonan. Bon nochi, bon nochi. Danki pa ta presente awe nochi. Danki. Recordando e pasado di mi Aruba di antaño, mira abundancia di amor, motiva pa norma y balor. Ora mira cu hecho y obra brota for di nan curason, e Arubiano trahador y luchador. Ki bunita sentimento, orguyoso di bisa, djaki mi ta. Mi ta emociona, sanger ta grima den mi venanan. Mi ta cla pa venera bo paraiso. Venera bo paraiso. Bisa djaki mi ta ta un privilegio. Bo mester sintié aki den bo pecho. E no ta algo pasahero ni di boca pafó. Sintié te den e tuti di bo huesonan. Pa bo bisa djaki mi ta ta un privilegio. Compaña bo palabranan cu hecho. E ta mas cu un deber en bes di un derecho. Si ta Arubiano bo ke ser yama, bo tin cu sintié bo eso. Abo ta privilegiá di a nase akinan. Sinti bo honra pa ta riba un perla den lama. Nos tur tin un deber, konservá amor pa libertad. Nos tin un deber. Si nos mester pone nos Aruba na promé lugá. Pa bo bisa djaki mi ta, ta un privilegio. Bo mester sintié aki den bo pecho. E no ta algo pasahero, ni di boca pafó. Sintié te den e korupshon. Nos no por Nos tin ku stima nos dushi tera, sinti orguyoso di nos bandera. Brasa otro, stima otro i kompartí. I tambe pidi Dios su bendishon. Ban biba ku otro den union. Bo mester por sintié. Te den tuti di bo wesonan. Te den tuti di bo wesonan. Danki. Danki. Esey tabata e ultimo participante pa loke cu ta trata e banda di Alma Folklorico cual ta den persona di Jelitza Cruz cu titulo di su cancion Den Tuti di Boesonan. Pero hunto cu mi mi tabatin mi tin awor aki Kenduard Henriquez cu a caba di presenta un rato pasa cu titulo di su cancion Nos Bon Dios y esaki ta un composicion di John Freddy Tobo Montoya y aregla pa Frederico Martes y Chi Aloy Kenduard, bonochi y mi por bisa welcome back. Thank you, danki, danki, danki. Bonochi Aruba. Contento di ta back despues di diesun aña. Dus e ultimo biaha cu mi a participa tawata cu diesocho aña. Awor aki mi tin bintinuebe aña, dus despues di diesun aña mi ta participa back. Yes. Kenduard, nos tabata conversa un rato pasa y bo a conta mi algo hopi interesante mirando cu bo ta un artista, bo sa participa y canta den diferente festivalnan. E storia tras di bo composicion, bo cancion cu awe bo ta presentando. Yes, e storia. E ta ta un un ruta basta dificil bisa bo berdad. Ainda djaluna nos tabata buscando banda pa por a competi. Pa train, mi a train djamars, train awe, dus e ta ta e ta ta dificil, e ta ta bas dificil pa nos por a presenta awe. I asina bo ta wak tambe e interes i orguyo pa asina partisipá na e festival i hasi tur loke ku ta posibel pa e aña aki sí, pasobra bo a bisa e aña aki sí mi ta bai partisipá i e aña aki sí bo a partisipá. Sí, pasobra mane nos tur ta hasié, nos tur ta bisa e aña aki sí mi ta bai, e aña aki sí mi ta bai i nunka e dia pa bai pa bai ta yega. Dus e aña aki ta tin un rato mi tamba pensa ok nos no ta make it mas pasobra djaluna ainda nos ta tin banda mi ta mane ok nos no ta make it mas tampoco pa e aña aki pasobra festival ta djasabra ta djaluna pero nos a pusha duro mi ta kere nos a purbi trese un mensahe di Dios anto mi ta kere Dios mes ta obra pa tur cos cana manera nan mester cana no dus yes. Welke Anduar mi por bisa si un tremendo presentacion y tambe televidente e tabata tin un ekipo e tabata tin un team e apoyo di e publico bo tras ke Anduar tabata tremendo nos tabata por a wak un par di hende lanta para pero tambe aya banda tur hende tabata bati man desordo dus bo tabata tin bo team bo tras. Yes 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 hopi contento na tur esunnan cu a apoya mi un danki hopi grandi na John Freddy Montoya cu ta ta un push hopi grandi tras di mi cu nos por alegra aki awe y ya danki na full mi team danki. Wel Kenduard, hopi éxito y otro aña bo ta bek? Mas sigur cu si, nos lo ta bek. Si, nos lo ta bek. Y mas sigur tambe nos ta lo ta contento pa mira un bia mas riba escenario y asina tambe con bisa engrandeciendo e festival aki y keda participa. Y awor aki mi ta pasa pa un rato pa pa Edjean, na unda cu tin mas di entrevista. Edjean lo ta conversando cu Nadeska Breite. Mi ta pasa un rato pa Edjean cu lo bay elabora riba e participacion di Nadeska. Ku e siguiente partisipante ku a partisipá ku Alma Folklóriko nèt mi tabata puntrando e kon el a sinti, anto segun mi e ta un di esnan ku por ta mas nèrvio tabatin awe kon ta Nadeska. Kon bai Edwin? Bo ta bisando mi despues di binti aña bo ta partisipá bèk den e festival? Asina mes. Bo ta kòrda unda e tabata binti aña pasá? Club Caquetío. Bo ta kòrda kon e kansion e aña ei tabata yama ku bo partisipá kuné? Mi paraíso bo ta. Anto kon bin a dura 20 aña pa bo bin partisipá bèk? Ma bisa mi ta tuma un break, pero mi a tuma un break basta largo. Awor ku mi ta kanta ku azúcar, pero bo yega trese un letra riba mi di ku mi bai siñ'é. Nos ta bai ku alma. Hopi great. Pero obvio den e festival bo a tuma un break di 20 aña pasobra abo a sigui kanta trankilo, right? Dus Nos conoce bo den varios otro festivalnan durante temporada di fin di aña. Pero tambe durante aña pasobra bo ta bo ta presentando den den diferente tipo di constelacionnan musical. Kico a echt inspira bo banda di cu tabata tin letra bo bai festival pero kico echt inspira bo pa bisa ok e aña aki si mi ta bai? E binti aña di break no. Bo a pensa ta demasiado? Demasiado. Pero con bo a sinti prome cu bo a subi riba escenario awe? Malo. Dicon? Nervio. Pero con malo manera? E ta mene mi prome biaha mi ta subi stage atrobe. Pa subi un stage super grandi, pa prome biaha segun mi festival ke tin un escenario asina grandi, pa subi ku bo bailarinanan, by the way kon nan nomber ta? Ginara ku Morena. I pa a prepara pa awenochi kon hopi tempo el a tuma? Den un kinipi wowo pasobra tur kos ta riba man. Ok, pero mi ta imagina cu pa un hende muhe e ta e ta e ta un tiki mas challenging paso bo ta pensa riba peinado, make-up, paña, pero el el a bay facil. Si, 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 mi tin mi hendenan. Ok, con abo por encurasha un persona cu ta mirando cu kisas a tuma un break di hopi tempo Òf ku tin un abilidat pa komponé, pa kanta, kon bo bo lo por enkurash'é pa partisipá den e tipo di aktivashonnan aki, aktivashonnan kultural asina aki? Djis bin have fun, bin sinti adrenalina ku ama sinti despues di 20 aña. E ta un momento hopi dushi i alaves bo ta dediká na Aruba. Kiko ta e mensahe ku abo lo por laga atras awe pa tur e televidentenan ku ta mirando? Nan ta mirando nos no solamente for di Aruba, pero for di for di rònt mundu henter. Stima Aruba. Stima Aruba, aunke mene mi cancion a bisa, Aruba ta ta nos, e ta nos mama y madrastra, un bon madrastra pa esnan cu a bin djafo. Mi ta encanta e fantasia ey by the way. Di un manera of otro mi a pensa riba mi wela cu ya ta den feliz memoria cu bo a bo a pinta Aruba como un señora, como un dama, como e mama. Mi a encanta esey paso e ta pone bo wak di un otro angulo y segun mi stima e isla ainda un tiki mas. Hopi exito Y danki pa participa. Danki Edwin. Esey ta Nadeska Breito hunto cu su bailarinanan y nos ta continua cu e conversacionnan paso Angie ta bay conversa awor aki cu Jelitza Cruz cu tambe ta un cantante cu a participa pa varios biaha den e festivalnan aki di Aruba su Himno y Bandera. Danki Angie, asina nos tin e ultimo participante di e banda number ocho cual ta Alma Folklorico. Nos tin Yelitza Cruz, sigur un cantante cu por bisa den casi tur ramo ya caba conoci. Yelitza, con a bay awe nochi cu bo presentacion? Hopi bon, hopi bon. Nos tabatin un corto tempo pa prepara, bo mes sa, pero nos a duna tur nos amor y cariño pa Aruba. Den Tuti di bo wesonan. Kon esaki a sinti mirando ku Yelitza haya e letranan pero pa transmití esaki pa e públiko ku emoshon? Kon esaki a bai? Esei ta hopi importante ora bo ta risibí un kanshon bo tin ku konektá kuné ya bo tin ku gust'é i konektá kuné i esei a pasa awe dus dip bo tin ku stima Aruba te den tuti bo wesonan ke men te paden tur hende of ya esun ku sa kiko ta tuti weso esaki mi ke men. Ami un rato pasá nos ta kombersá, mi ta kombersá ku Yelitza, na unda ku nos ta elaborá riba e parti ku no ta, bo ta haya bo kansion un par di tempu despues pasobra e kompositornan, mirando ku nan ta den, nan ta den e temporada di karnaval, pero nan no ta bisa bo bijvoorbeeld mi ta kompositá for di desèmber pa bo òf pasobra nan tambe mester haya e inspirashon ku ta yega hopi serka di e festival òf di e selebrashon di nos himno di bandera. Y asina tambe nos ta haya, manera Yelitza ta haya e letra un par di siman prome, pero tambe pensando riba nos muchanan, tin un par di mucha cu tambe ta haya nan letra un par di siman prome, e habilidad pa por siña e letranan aki, cantele for di cabes, den tono y por ta train Máximo tres biaha ku un banda, Yelitza. Ya, esei ta korekto. Mi tin hopi rèspèt pa e muchanan i ya, danki na e kompositornan mes ku ta push nan, e mayornan, di sigui ku e bon trabou, pasobra esei ta nos futuro di nos festival, nos ke pa engrandesé. Yelitza, nos lo konta ku bo partisipashon otro aña tambe? Ban wak. Mi, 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 e aña aki ta despues di nuebe aña ku mi ta bèk. So. Dikon despues di nuebe aña? Bo sa, mi haña yu, anto esei a bai ku tur un tempu, ba bira wèk patras, anto ocho aña pasa. Des awor ki ta ora pa bèk, ya mi ta gusta loke mi ta hasiendo i ban wak otro aña. Manera Yalitza a kaba di menshoná, ocho aña, despues di nuebe aña ta bèk, nos ta kere ku tin biaha nos tin tempu, no? Nos ta bisa ku no, nos ta bai wara otro aña si, otro aña si, otro aña si. Anto mirando ku ta pasa kasi dies aña i. te awor aki ta presenta bek. Yelitza, kier a bisa bo masha pabien ku bo presentashon i tambe hopi éksito i ban spera ku nos lo por konta ku bo presentashonnan tambe den futuro i pa asina sigui engrandesé e festival aki. Korekto, danki. Si no ta mi presentashon lo ta komposishonnan sigur. Esei tambe. Ya, televidente, ya boso sa, otro persona mas si boso kier partisipá. Yelitza kompositá pa mucha tambe? Mi yegi kompositá pa muchanan si, pero mi tin ku bai bek den dje pa sigui kuné. Awel, mi ta kere televidente pa otro aña, si bo kier bo yu partisipá, tuma kontakto ku Yelitza na tempo pa asina e bin bek tambe den kompositá e kansionnan pa nos muchanan i nos tin mas kompositor. Esei tambe ke men mas mucha tambe tin e oportunidat pa partisipá. Pasobra mirando si no tin hopi kompositor, anto hopi mucha ta bira un peso tambe pa nos kompositor i nos areglistanan. Yelitza un bes mas masha masha danki. Danki na bosonan. Danki. Y asina televidente nos ta kinanan for di Carnival Village cu a caba awor aki grupo numero ocho falta solamente tres grupo mas cu tres cantante pa asina tambe nos finalisa e anochi aki por bisa ya caba tin casi rond di diesnor nos por bisa un diesnor diesnor y media kisas lo termina manera bo por mira un Carnival Village completamente yen y ainda mas tentnan asina aki cu pasa boca cosnan dushi diferente. Kumindanan krioyo tin un stand di kòfi tambe na manera nos a menshoná pa asina por mantené bo lantá pa loke ku ta awenochi. I asina televidente nos ta en espera pa loke ku ta e último tres agrupashonnan ku ta huntu manera un famia, Stimami i tambe Sabor Krioyo i tur e tres gruponan ki lo bin ku solamente un partisipante kual ta huntu manera un famia lo bin lo tin partisipando. Maria Isabel Londoño Ramirez, Grupo Stimami lo ta un duo y esaki ta den categoria di tipico Raquel Lampe y Rachel Krijvanger. Y tambe Sabor Crioyo cu Jason Kelly. Nos tin cu di menciona e ora cu e ultimo tres participantenan, Himno y Bandera, Tipico y Tipico. Televidente nos ta bay awor aki cumpli cu un caso comercial. Un djis nos ta bay cu hopi mas for di Carnival Village na San Nicolas. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Nos ta warda bo, poeta di patria, 14 di maart cuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, aho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla. Pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Oke, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos ta gradisi boso pa sigui den sintonia di e transmision en bibo for di Carnival Village and Entertainment Center na San Nicolas. Caminda awe nos ta disfrutando di un tremendo festival, un canto na Aruba su himno y bandera. Categoria adulto, un festival cu tin asina hopi aña existiendo y asina hopi aña creando plataforma pa asina hopi composicion cu por yuda nos sinti nos mas orguyoso, mas inspira y mas motiva pa sigui hiba e isla aki padilanti. Y manera ta e caso di tur e activacionnan cultural aki, mester tin motornan nan tras pa por haci nan un realidad y hopi biaha nos no ta ni para keto na con dificil hopi biaha e ta pa por pone e proyectonan aki riba pia y hacié un realidad pa asina asina hopi hende por disfruta. Anto awe nos a bay conversa cu ami lo yam'e awo e motor principal tras di e festival di ultimo añanan aki cu ta Jessica, Jessica Cruz. Bon nochi Jessica. Bo ta mustra hopi refreshed, bo ta mustra cu yen energia. Esey ke men cu cosnan ta canando bon awe nochi. Si, esey ta berdad. Mi ta tin un par di dia cu hopi nervio. Hopi pensamento, hopi preocupacion, pero mirando awenochi con cosnan ta bayendo, mi ta sinti manera un alivio y mi ta sinti mi trankil, si. Dus e cosnan ta canando, mi ta wak ta canando vlot, cosnan ta bayendo bon. Correcto. Bo a cuminsa e dia cu un tiki nervio si, paso mi mester ta honesto, el a bin cerca mi. Anto mi no ta sa kel a bin pa pidi mi canta himno. Mi no tabata sa con pa pidi bo. Di mes mi, di mes mi ta, mi ta, no, caminda mi por yuda, mi t'ey, mi t'ey pa yuda y apoya. Net mi ta bezig ta wak cu bo ta hañando bo coy come, anto ami ta bin puntra bo, Edjean, bo ta kere bo por yuda mi? No, mi ta bay nenga bo. Claro mi ta yuda. Esaki ta un, ta un famia cu mi tin masha hopi aprecio y estimacion pa nan. M'a conoce e famia aki na aña 2001. M'a conoce bo tata sowiso prome den festival Himno y Bandera den Trappers y m'a wak hopi di cerca boso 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 desafionan, boso alegrianan y con como famia boso semper a apoya otro. Bo señora mama cu no tur ora ta den spotlight pero semper t'ey bo ruman homber apoyando bo yiunan y claro su tata pa asina hopi tempo den spotlight ta sin dje. Dante mi ta kere lo no ta loke ta awe. Sí, Y sí, ta sin berdad. Harry nos lo no probablemente tin un festival asina aki. Anto e ta un famia cu no ta hacié pa reconocimento, no ta hacié pa gana placa at all. At all. Pero boso ta comprende si e importancia di haci esaki. Sí, mi ta kere nos a lanta den e cultura, anto e ta hopi importante pa nos. Mane hopi biaha e ta facil pa bo bisa cu bo ta haña obstaculo, anto e ta facil pa bo bisa bo sa esaki ta e ultimo. Pero e no ta, e ta fácil pa bisa, pero duro pa hasi. P'esei nos ta keda bringa aña den aña afó pa nos por purba keda hasi e festival i konstantemente purba mehorá e festival pa trese e festival riba kalidat di festival. Esei nos ta purba tur aña. Awor ei den kombersashon ku bo Jessica, bo tabata bisa mi di un deseo ku bo tata tambe tabata tin pa hopi tempu, ku ta Pa esaki no keda solamente bijvoorbeeld na un festival ku kisas boso por krea un plataforma extra ku e kansionnan ku durante tur e añanan aki a gana festival kisas por wòrdu presentá di un di un manera diferente, right? Sí, korekto. E tabata un deseo di mi tata for di tempu ku e festival a hasi binti aña si mi no ta hera. Anto mi tata ta bisa ku e kier un konsierto, e kier un konsierto. Anto nos ta bai purba. Pa otro aña cu e festival haci 30 aña, nos ta bay haci nos best pa nos haci un concierto. Mi tata semper a bisa cu e kier haci un concierto, pero un concierto por nada, cu e no kier cobra nada pa e concierto, pasobra su pensamento ta, ta pueblo a pone e festival asina grandi, anto su manera di gradici pueblo bek ta pa pone un festival cu tur e ganadornan, ke men pa otro aña nos ta bay haci nos. Máksimo esfuerso pa nos por pone un konsierto di e 30 ganadornan durante aña, anto un konsierto por nada, open, habrí. Si lo bira un konsierto di un nivel altísimo, anto mi ta imaginá ku e plan kisas lo ta pa hasié tambe durante e luna nashonal? Korekto, Ok. korekto. I loke nos kier mustra ta tambe kon e festival a kuminsá, anto durante aña kon e festival a kambia, anto kon e festival a bira loke ke ta awe. Pasobra el a kuminsá un festival hopi chikito, komo si mi no ta hera un shen i piko hende den Club Trappers. E dia ei nos a resta koe bebe, nos a resta de todo, pasobra ku bo ta prepará pa algo grandi, anto mi ta kere shen i piko hende a bin. Ke men e tabata nèt un bon chèns ku nos por bisa e ta promé biaha, el a frakasá, nos ta stòp. Pero bo sa kontinuá? Nos a bisa mi tata, Papi, leu maipa. Paso ya ku dande bo tabata tin bo ta tin difikultatnan kaba ku dande. Anto mi bisa e tempu ei no tin internet, no tin internet, no tin Facebook, no tin social media, ke men tur kos ta bai handmatig. Mi tata ta type binti karta, type binti karta, nos tin ku parti e binti karta nei den box nan p'e radio, telebishon, korant. Ke men kada biaha un karta. Entonces su dice papi ta hopi trabou e festival ki no a logra. Ba leu mai. Ok. Papi a prepara e festival bisa nos tende shownan festival ta ot siman. No matter kiko. El a sigui. E di ku nos un dia nan ta bai wak e importancia di e festival. Y esey ta berdad. Ayera m'a bin ora ku nan ta set up anto mi ta sinta riba e scenario pa un entrevista. Pa un rato m'a vris, pasobra ku preparashon m'a wak tur e tentnan, anto mi e koa mane flashback den mi mente, anto mi ta bisa ojalá papi lo por t'ei pa e por wak di bèrdat kon grandi e festival ta birando aña pa aña. Increíbel. Mi kier duna bo pabien. Mi ta wak ku bo ta bira emocional, pasobra claro bo ta haya su falta, no? Pero danki pa hasi esaki, Jessica. Mi sa ku no ta fácil at all. I mi sa ku si ta pa bo, bo lo preferá Di ta pa trae cortina, pa, pa, bo sa, bo tin nota di deal cu hende, pero mi sa cu bo ta hacié cu hopi amor, cu hopi dedicacion, y nos ke desea boso hopi exito, hopi forsa, pero mas cu esey, danki pa kere den e potencial di cultura di Aruba, y danki pa haci esaki posibel. Nos ta haci nos best y nos ta bay keda bringa pa nos por keda mantene nos cultura di Aruba. Mirando durante e bintinuebe festivalnan cu tabata tin, nos ta papiando di casi riba ochoshen cancion cu ta cancionnan dedica na Aruba. Y mi kier stimula tur hende bisa cu nan no ta cancionnan solamente pa e temporada di diesocho mart. Nan ta cancionnan cu bo por toca durante henter aña largo. Mas ku 800 kanshon kansion te guawo durante tur e añanan. Propio, no? Kansionnan ku Increíble. ta wòrdu kompositá i originalmente. Korekto. Papiando ku Jessica, mirando kon e ta emoshoná awor aki, pasobra mi ta kere e ta bin e ta biba hopi rekuerdonan, e nostalgia tambe. Jessica, pabien i hopi danki un biaha mas pa karga e festival aki i ku duna boso forsa manera Angie a bisa pa kontinuá. Pasobra mira e partisipashon grandi ku nos tin di nos chikitonan. Dus sin esaki tambe ta duna nan tambe e forsa i e gana pa kontinuá i kisas tambe un di nan lo bai karga esaki i sigur lo sigui e ehèmpel di Jessica i famia i e tim kompleto pa asina por keda engrandesé e festival. I e loke el a menshoná ta hopi importante, e famia i kere den e proyekto. Even though ku tin biaha ta pensa ku e no ta bai kontinuá. Pasobra tin manera cu ora e comienzo, pero toch ta sigui engrandece. Jessica, un bia mas pabien, masha danki y spera cu nos bay sigui continua di e forma aki y cada dia, cada bia, cada aña mas grandi ainda. Edjean, nos ta pasa awor aki pa escenario pasobra nos tin hunto cu manera un famia cu nan cancion di prueba pa nan continua cu loke cu ta nan prestacion oficial. Nos ta pasa pa escenario. Esey ta cancion di prueba pa Hunto Mane Un Famia. E agrupacion Nos Dilanti cu ta treciendo un cancion den e categoria Himno y Bandera. Nos ta sigui cu e participante. Su cancion ta componi pa Sidney Tromp, Areglá pa Dwayne Angela. Ritmo di canción ta bira un wals. E canción kinan su título ta Bo Nunca Ta Lubida. Ban ricibié cu un fuerte aplauso riba escenario su nomber, Maria Isabel Londoño Ramirez. Un fuerte aplauso. Bon nochi, bon nochi mi rumannan. Bon nochi mi pueblo di Aruba. Nos ta spera boso ta pasando un anochi yen di goso y yen di alegria. Anos kinan hunto manera un famia ta asina contento cu nos ta aki riba riba stage pa nos duna un mensahe di nos cantica cu ta bay over di e baby den e stoma di su mama. Paso e generacion cu ta bin awo, nos tin cu proteha nos muchanan, paso anan ta nos futuro! Anan ta e futuro di Aruba! Nos ta spera boso disfruta di e dushi cantica aki. Mi Aruba, mi Aruba, mi baranca tan stima. Mi Aruba, mi Aruba, unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Mi Aruba, mi Aruba, mi baranca tan stima. Mi Aruba, mi Aruba, unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Foi den barriga di mi mama Sinta canto di lama E sonido suave ta calma su latido Y a caba mi a cuminsa disfruta Sinta bou di paligui Scuchando e chuchu di baricahe Mi papi y mami ta canta y baila Riba e dushi armonia di wals Mi Aruba, mi Aruba, mi baranca tan stima. Mi Aruba, mi Aruba, unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Comiendo pisca aros cu funchi, mi ta sinti con mi curpa ta reforsa. Bebiendo dushi awi lamunchi, ya mi curpa a keda refresca. Mi Aruba, mi Aruba, mi baranca tan stima. Mi Aruba, mi Aruba, unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Mi por warda mas, ay mi tin pura, ora cu mi tende ora nos himno ta resona. Ayudame awor, mi kier ta e for, ora cu e bandera di mi isla lo ser alza. Ta di nos e ta, ta di respeta mi baranca tan stima. Cu su libertad nos ta celebra unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Unda cu mi bay, bo nunca ta lubida. Unda cu mi bay, den mi curason bo ta. Masha danki Aruba. Dios bendiciona boso tur ricamente. Bandera mas verde pa Maria Isabel Londoño Festival Un Canto na nos Himno y Bandera, poco poco yegando na final di e festival pa 2026. Di manera bo por a scucha organisador Jessica Cruz cu ta parti di e fundacion di e festivalnan folklorico bisa cu plannan ta grandi, e deseonan ta grandi y por cierto nos ke manda un saludo cordial, un brasa hopi fuerte Pa Ligia cu ta den sintonia di Telearuba, Ligia cu ta mama di Jessica, un otro persona cu ami ta considera un baluarte local, aunke e lo bira shy awor aki si scucha mi bisa esey, pasobra semper ta tras di cortina, pero danki na su apoyo, danki na su sosten pa asina hopi tempo, desde decada setenta apoyando su casa, awe den feliz memoria señor Harry Cruz. E señora aki a a experiencia asina hopi desaroyo den e festivalnan aki y semper a duna su sosten y a duna su apoyo y ta un persona cu semper a demostra hopi amor na tur esnan rond di dje. Pues pa Ligia, mi ta spera cu Ligia ta disfrutando di e festival, cu Ligia ta disfrutando di e transmision. Un brasa hopi fuerte pa Ligia, ayanan na cas mirando e transmision. Y nos ke gradici tur hende tambe cu ta mandando mensahe, cu ta mandando nan comentarionan. Mi ta corda mi a wak un mensahe di Micheline Abreu cu otro aña tambe lo ta den festival bek aportando na cultura di Aruba. Hopi great pa wak cu e festival aki toch ta crea hopi interes den nos comunidad, specificamente den e sector cultural y e sector creativo di nos isla, pa mas hende por sigui participa y aporta na engrandece pero tambe promove y mantene e potencial grandi aki di Aruba cu ta su cultura na bida. Nos ta bay pasa pa Angie cu ta bay conversa cu e cantante cu a caba di canta awor aki riba escenario. Si, awor aki mi lo ta conversando cu Maria Isabel Londoño Ramirez, un otro hoben. Por cierto, nos por mira den e festival aki hopi hoben ta participando. Maria, con a bay? Con a bay riba escenario? El a bay Hopi great ariba, hopi sentimento ta bezig ta kore rond di mi kurpa, pero esei a bai amazing, el a bai asina, huh. El a bai lihé. Sí, mi ni por pone palabra den kon el a, el a bai asina bon. Awor aki, esaki ta bo prome biaha partisipá den festival di Himno y Bandera Adulto? Yes, esaki ta mi prome biaha. Bo a partisipá den mucha kaba? No, esaki ta mi prome biaha ku mi ta partisipá mes. Prome biaha ku bo ta partisipa den festival, nunka bo a kanta prome of bo a kanta kaba? Mi a di kanta kaba, ma e di hasi mas tanto dande. Awor aki den komparashon ku dande i awor aki un senario mas grandi, hopi persona, hopi hende. Konta nos un rato kon bo a haya bo kanshon i tambe kuantu tempu bo a prepará pa awenochi. Nos tin hopi tempu ta prepará, algo un tiki pret ta ku nos no tabata sigur si nos a bai pa participa si of no. So hopi bia ta pone si nos ta ey pero nos no ta ey, pero al final nos a dicidi si nos ta bay participa, nos a aregla e cantica, enton nos a cuminsa train duro casi tur dia nos ta train, nos ta train, pero ta bon mes nos a train y cu Dios su boluntad el a bay hopi bon, e ta sa ta hopi mas diferente cu dande si. Dande ta sinti hopi mas diferente ku e festival ki. Being honest, mi ta prefera e festival. E ta hopi mas leuk. Si. Awel, esei men ya ku bo a gusta i e ta bo prome biaha partisipando den e festival di Un Kanto na Nos Himno di Bandera. Nos lo por konta ku bo partisipashon durante e añanan ku ta bin? Klaro, si esei ta, si esei Dios tin den mi kaminda, Claro cu si. Televidente manera boso por mira hobennan cu kier y ta sigui participa y asina tambe engrandece pa loke cu ta nos festival y tambe nos cultura y nos por mira mami, papi, famia completo e nan ta full orguyoso pa asina mira nan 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 yu, nan nan famia participando den e festival aki sigur cu si un scenario grandi. Si, hopi grandi mi ta ta ok mi tin cu move kinan, mi ta move anan, mi ta keda kinan. Leuk ta cu bo ta tin espacio pa move, pa cana, pa bay a banda y tambe pa mira e publico. Wel Isabel, por bisa si, Maria Isabel, un tremendo presentacion, hopi elegante, hopi bunita y sigur cu si un publico cu a biba hopi cu bo. Masha danki. Danki Dios. Bueno, esei ta e prestacion di Maria Isabel hunto mane un famia ta agrupacion cu acompañ'el. E titulo di su cancion ta Bo Nunca Ta Lubida, composita pa Sidney Tromp y aregla pa Dwayne Angela. Y awor aki nos ta den espera di e grupo Stimami cu lo bay ta riba escenario pa sigui pa continua cu e siguiente prestacion cu ta un duo. Y awor aki nos ta pasa ya caba pa e genero of ya e otro categoria cu ta Típiko, nos tin un duo awor aki na kaminda kual ta Raquel Lampe i Rachel Krijvanger i despues último ku ta sera e anochi aki, Sabor Krioyo ku Jason Kelly i tambe ta bin ku un tumba. Dus nos a sera e anochi aki ku un tumba. Esei a televidente un bia mas, un Carnival Village kompletamente yen, bon ambiente pa loke ku ta e festival di un Canta Nos Himno i Bandera vershon adulto. I asina ke ainda nos ta en espera di loke ku ta sosediendo riba e scenario i ta hasi un pregunta mas. Ya ku bo ta kompañando mi un rato mas aki na nan, kua ta bo plato favorito krioyo di Aruba? Mi plato favorito krioyo di Aruba? Ya, ami ègt gusta e piská ku e pan batí, esei ta. Piská hasá ku su pan batí ku un tiki, kon bisa e siboyo pika? No, mi ta prefera ku lamunchi, mi no ta un fan di siboyo. Lamunchi? Yes. Ya mas, nos ta wardando asina aki pa wak si nos ta pasa pa escenario. Mi ta kere ku ya kaba grupo, grupo Stimami ta kla pa presenta. Y nos ta bay e ora mi ta kere pasa pa e scenario un rato pa wak pa nan cuminsa cu nan cancion di prueba y asina tambe yegando na final pa loke cu ta e festival awe y despues asina ser reconoci ken ta e ganador maximo di e aña aki. Nos ta pasa un rato pa e scenario pa asina nos wak kico ta pasando ayana. Aruba su historia ban sigui tra y tra pa Aruba progresa hunto nos por logr'e. Lanta ariba hoy pa nos ban alcans'e. Ancra, ancra, ancra den nos curazon nos isla Aruba. Ancra, y honor di bisa Arubiano nos ta. Shona tanten ku nos ta wardando riba desaroyo riba esenario pa ku e próksimo orkesta musikal ku ta bai presentá. Nos ta pasa pa un pausa komersial, gradisiendo bo pa ta ainda den sintonia ku Tele Aruba, bibu direkto for di Carnival Village. No bai niun kaminda, un djes nos ta bèk. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Bin celebra Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, seis y shete di maart cuminsando cinco y mei di atardi na San Nicolas Carnival Village. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni. futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Luna di maart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas cerca di bo. Ricibi asistencia relaciona cu bo conexion y cuenta di awa, con pa paga via pay.aw y usa Web Aruba Chat, Webcare y hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA y na centronan di bario Lago Heights y Playa Pabou. Tambe na Cas di Opa y Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha y orario, bishita medionan social di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Nos ta bek aki nan for di San Nicolas for di Carnival Village. Pa loke cu ta yegando na e parti final poco poco, faltando dos cantante so mas pa e festival di Un Canto na Nos Himno di Bandera version di adulto. Nos ta pasa pa escenario mesora pasobra grupo Stimami awor aki ta cu nan cancion di prueba pa asina nan continua cu nan duo. E dos generonan aki, e dos grupacionnan aki lo ta presentando den e categoria tipico. Nos ta bay di biaha pa escenario. Esey ta Cancion di Prueba, agrupacion Grupos di Mami. Nos ta sigui cu e siguiente y e penultimo cancion pa buenochi. Pa nos huradonan publico presente y sta na cas, e cancion aki ta den categoria Tipico. Sí, ey. Sí, sí. E cancion ta componi pa John Freddy Montoya. Y ta aregla pa Federico Martes. Ritmo di cancion ta wals y e titulo ta Nos Tradicion. Ya nan a ricibi cu un fuerte aplauso e duet pa anochi, Raquel Lampe y Rachel Kraaijvanger. Bonochi, bonochi. Bonochi. Nos tradishon ta keda uni nos, e ta papia di nos den nos folklor. Nos tradishon ta para bandi nos, brasando nos nashon ku e mesun kurason. Nos tradishon ta yama nos, ku amor e ta halsa su bos. Nos tradishon tin su balor, bibando serka nos ta brinda nos kalor. Nos tradishon poko poko ta kabando, nos no ta dunando tur su debido atenshon. Influensianan di afó ta kibrando tur su aliento, no por rekonosé tur loke ta di nos. Nos tradishon lentamente ta kayendo, nos no ta sintiendo su beyesa i ekspreshon. No tin mas balor pa herensia di nos pueblo ku nos antepasadonan a laga tras pa nos. Nos ta deskuidando enter su brio i kolor. Nos ta destruyendo e perla su prador. Nos no ta mirando den e mesun direccion. Nos no ta dunando nos cultura su balor. Nos tradicion ta unico, ritmico y autentico, magico y fantastico, no tin comparacion. Nos tradicion ta tipico, rico y energico, poetico y romantico, batiendo den nos curason. Nos tradicion ta hopi cos, pacifico y sagrado, magnifico y dinamico, cu tin mester di nos. Aruba, cu bo 50 aña di himno y bandera y 40 aña di Status Aparte. Laga nos sigui tene nos cultura, nos tradicion na halto y ban sigui pas'é pa e siguiente generacion. Nos tradicion poco poco ta perdiendo, nos no ta sintiendo e alegria di e celebracion. Cu nos ingratitud ta lubidando tur su anhelo, tur dicha y placer cu ta brinda nos folklor. Nos tradicion lentamente ta bayendo, nos no ta creando tur contacto y conexion. Ban duna nos amor cu compromiso y sin miedo, pa mantene na alto y den nos curason. Nos mester ta dunando tur nos stimacion, nos mester ta brindando tur dedicacion. Nos mester ta mirando su esencia di union, pa e no laga nos y na final perde tur cos. Stima nos tradicion, laga e biba cerca nos, brasa nos tradicion, laga e sinti nos calor. Lanta nos tradicion, prome cu nos perde tur cos. Canta nos tradicion, laga e scucha nos. Nos tradishon ta úniko, rítmiko i outéntiko, mágiko i fantástiko, no tin komparashon. Nos tradishon ta típiko, rico i enérgiko, poétiko i romántiko, batiendo den nos kurason. Nos tradishon ta hopi kos, pasífiko i sagrado, magnífiko i dinámiko, mester dun'é balor. Nos tradishon no lag'é bai pèrdí. Danki. Danki. Ban tene mas fuerte pa Raquel Lampe y Rachel Kraaijvanger. Den mes rosea. Ta presentacion di Tipico pa cantante Raquel Lampe y tambe Rachel Kraaijvanger, cu por cierto Rachel un rato pasa a participa caba pero den e categoria di himno y bandera y awor aki un otro duo, pero e duo aki tawata den e categoria di Tipico. Nos tradicion, composicion di John Freddy Tobon Montoya cu grupo Stimami. Shona nos ta bay, nos ta warda nan, den un par di seconde nos ta conversa cu nan, pero nos ta bay tuma un pausa comercial y un djis nos ta bek pa e ultimo presentacion di awenochi, e ultimo composicion y muy probablemente kisas prome cu djerosor nos lo por tin resultado final tambe. No bay niun caminda. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando. Isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Ban apoyá nos talentonan den Eksploshon Kultural riba ocho di mart kuminsando seis or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Baha tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Nos ta back for di Carnival Village. Danki pa danki pa sigui den sintonia ku nos. Prome ku mi konversá ku Raquel i Rachel, tòg wèl mi kier manda saludo Pa Joseline y Argeline Henriquez cu ta sintonisando nos for di Hulanda. Danki pa ta den sintonia, ganadornan. Segun mi ora nos a menciona di aña 2007 di e festival aki cu un composicion segun mi di John Freddy Montoya. Tambe nos ta manda saludo Ligia, danki pa e message by the way. Saludo pa Roy y Edita cu ta den sintonia. Danki pa e mensahe, danki pa ta den sintonia. Saludo pa henter e famia cu ta mirando nos. Tambe pa Tania Henriquez. Saludo pa mi amigo Jonathan Kock. Jonathan, danki pa e mensahe by the way, mi ta aprecia. Ok, nos ta bay combersa cu dos persona. Bon, un m'a combersa cu ne awor y caba. E di cu mi, bo mag, bo mag salta mi, bo no tin no puntra mi nada. Pero e tabata peculiar si pa wak y nice pa wak cu bo a scoge pa participa den ambos categoria. Y conversando cu Raquel tambe, nos tin un binnenpret cu nos no ta bay bisa bo eigenlijk kico e ta. Pero Rachel e biaha aki dos biaha riba escenario. Corda mi pa nunca hacié mas. No! Con e preparacion eigenlijk aki a bay? Con cuanto dia, cuanto siman boso boso tabata tin pa No, prepara? laga nos conta bo, laga nos conta bo, no ta como a scoge zomaar. Oh, ok. Dus ta bon pa bo sa, mi a worde acerca pa Raquel y John Freddy. Pero na e momento ey m'a bisa nan si caba cu Zulaika cu mi tambe lo ta participando. Ok. Loke nos no tabata sa tabata kico e reglanan ta di e festival. Dus nos a manda puntra si ta posibel. Pasobra nan ta dos categoria diferente, pero dor ke ta un festival nos kier a make sure. Anto e contesta ey manera tarda pa yega. So, inmiddels dos cantica, dus m'a cumsa train dos cantica wardando contesta. Y mi mester bisa bo, pa mi ta hopi sincero, e cantica di esaki, dus nos tradicion, e tabata bunita. Dus mi tabata helemaal into it. Mi tabata dominé miho ke e otro. Pero en ieder geval, tempo a bai ta pasando, anto segun mi ta siman pasá nos a haya contesta oficial eigenlijk cu mi mag. Dus ki ta pasa, op gegeven moment mi ta bezig ta train dos cantica, bo ta lay back un tiki banda di trabou, bida social, bida druk cu nos tur tin. Dus op gegeven moment, ya, bo ta bai sigui train, dus nos a train basta, pero di un manera of otro mi no ta bai gaña ningun hende. Tur e letranan no tabata drenta. Na e edatnan aki bo sa e no ta bai mas. Bo ta hasi manera ta masha hopi edat bo tin Rachel, bo ta hopi yong ainda. Tin un kos ku ta pasa ora nos tin na sierto edat ku ta pone nos lubida. No, pero por ta bo por bisa si ku despues di hopi aña ku bo tin ta siña sentenares òf miles di kanshon. Korekto. Kisas por ta ora ta bira un challenge mas grandi. Bo sa pa bo siña kanshonnan por ta mas nobo. I bo sa loke mi ta keda semper mi a bisa i mi ta i asina jammer. Semper e presion ta riba e cantante, terwijl ke ta un festival di composicion. Mi sa cu e cantante tambe ta haya punto pa e bos, pa e tonada, cu tur eseinan. Pero awendia na aña binti binti seis, nan mester por pone con aki pa nos, bo sa, riba e screen, claro. Raquel, abo tambe sinti presion? Sí. Bo a sinti e presion riba bo mes? Tur aña mi ta sinti e presion aki increiblemente hopi, paso riba dje John Freddy ta composita pa mi, anto John Freddy ta. Baña bo ku letra. Letra, si. Si, ta berdad. Sufrimento na ordo. Wow. Awor, Raquel, mi, mi ke hasi un pregunta den bo, por ta ku bo pechi komo, komo maestra, komo edukadora, kon abo lo por enkurashá adultonan ku tin hóbennan den kas ku tin talento i ku ta wak boso riba esenario? Boso tambe ka kuminsá hopi hóben desde mucha. Ku a wòrdu apoyá, kon abo lo por enkurashá mayornan pa nan apoyá nan yunan hasiendo esaki? Kuminsá na na pone bo yu, bo sa, bai kuné festivalnan, bai kuné e aktividatnan kultural, lag'é sinti e sabor di nos di nos tradishon, di nos kultura. Anto kuminsá ku nan, tin tin vários festival ta tuma lugá. Entre otro Bernadina Grovel, Festival di Cantica di Caya, cuminsa hinca nan den mas di nan cu ta posibel. Mi sa cu tin ora costo ta un problema, anto mi ta haya cu un caminda mester bin un manera, un fondo pa yuda cu esaki. Pero bay bishita, bay cu bo yiunan di chikito, canta cu nan. Ami ta ta canta cu mi yiunan di chikito. Na mi cas semper ta tin musica, musica tradicional. Ma lanta cu tur esaki na mi cas di chikito. E ta haci un influencia riba bo. Awor algo cu a resalta hopi den boso letra ta tradicion. Ta algo cu nos ta nos ta hopi aferra na dje, nos tin hopi tradicion cu nos ta gusta. Y mi no sa cuanto secondo mas nos tin pa papia pasobra nan ta bezig cu nan soundcheck. Kiko ta bo tradicion favorito cu bo a lanta cune? Bo tradicion aki na Aruba, cua ta bo favorito? Dande. Wow! Ok, di mi tambe. Y di bo Raquel? Aguinaldo cu Dande. Hopi nice. Ok. Nice Malanta, pa sa e esei. aguinaldo ta Pasco ta gewoon wow, wow. Ok. Mi no ta cant'é así. Mi Pero no ta canta dande pasobra Bo mi no por. a lanta. Sí, pero mi a lanta den un bario, mi ta haya cu bo sa tin cierto barionan cu ta a e perfecciona e dande. Anto mi no a lanta ta cant'é chikito, pero mi ta mes e tradicion cu e dandenan ta pasa bo cas. Cas pa cas. Anto no op Ami no a lanta afspraak. cant'é di chikito. Gewoon nan ta Yega cana spontaan. yega. Spontaan. Pero nice pa Y nan ta scucha si. contento cu loke bo benta den e Correcto. sombré. Anto awor aki awendia bo tin cu paga nan pa E nan bin, bo tin alegria cu cu bo ta si. trece na porta di hende ora bo pasa Yes. Dus, bo a scucha, nan tradicionnan favorito, ami tambe lo menciona Dande by the way, ta Dande, Aguinaldo Dande. Ami ke sa di bo, message mi of pone den comentario cua ta bo tradicion Arubano favorito, tanten cu nos ta bay riba escenario pa e ultimo presentacion di awenochi. E señor aki dilanti ta super cla pa resulta. Saludo papa mama, saludo papa. Saludo, hopi love, hopi love. Bai, bai. Hopi love, hopi love, hopi love. Hopi, hopi amor mes, sigur. Nos ta, nos ta sigui cu e ultimo cancion di awenochi. Categoria di cancion ta Tipico. Manera menciona nos ta habri festival cu Tipico y cera festival cu Tipico. E cancion aki ta componi pa Jason Kelly y Reynold Kelly. Areglista di cancion ta Chris Loefstop. Ritmo di cancion ta bira un tumba. Prepara pa baila. Bos aki dilanti. Henter e rei aki. Cancion tin titulo Orguyoso di Bo. Ban ricibié cu un fuerte aplauso riba escenario Jason Kelly! Arubiano na bonochi! Tin hende orguyoso e nochi aki den? Na mi wak e mana, na mi wak e bandera, na mi grito! Eso! Sí. Sí. Un momento asina aki, un momento asina aki, nos ta ricibiendo. Nos ta ricibiendo señal for di nos soundman un rato asina aki. Un rato mas pa tumba. Ya nos tin dilanti ke lanta pa baila caba. Na sinta bek. Bo por sinta bek si. Sigur, sigur. Bo por sinta bek. Un dushi tumba pa boso. Awo si. Seja di bo, Jason. Sabor crioyo, pape! Dia diesocho di mart ta nos dia nacional, eh. Cu bo bandera den bo man, man subi caya celebra. Eh, eh. Ah, ah. Dia diesocho di mart ta nos dia nacional, eh. Cu bo bandera den bo man, ban subi caya celebra. Sinti orguyoso ora cu bo biba djakinan. Ta mi dushi Aruba, mi patria tan stima. Ta mi dushi hendenan, nos a bin awe. Pa nos celebra, pa nos celebre. Dia diesocho di mart ta nos dia nacional, eh. bo orguyoso awe. Shona, mi ta pidi mi disculpa. Awe mi ta cantando con hopi mixed feelings, mi ta pidi boso hopi disculpa. Nos a ensayá, sabor cu yo a ensayá asina grandi awe nochi pa duna boso un bon show, pero ayera tardi ma nos a mane un yu di mi a pasa un accidente hopi pisa, anto e ta trahando hopi duro awor aki riba mi show. Mi ta sinti mi orguyoso di ta biba akinan. Ay Aruba dushi tera bo tu papia aprecia. E perla den Caribe manera bo ta ser yama. Pa uni nos pais pa lumina celebracion. Banda zwaai bo bandera. Aya banda zwaai bo bandera. Full patras ey. Aki banda zwaai bo bandera. Aya banda zwaai bo bandera. Pidushi Aruba. Sabor. Criolla. Si bo ta sinti bo orguyoso awe. Hisa bo bandera. Hisa bo bandera. Mi tambe ta representa. Hisa bo bandera. Ria bo ami ei nos tur. Hisa bo bandera. Ku orguyo. Pa bis'é. Ku orguyo. Pa karg'é. Ku orguyo. Pa way'é. Ku orguyo. His'é, his'é, his'é. Ku orguyo. Pa bis'é. Ku orguyo. Pa karg'é. Ku orguyo. Pa way'é. Ku orguyo. His'é, his'é, his'é. Aki banda zwaai bo bandera. Aya banda zwaai bo bandera. Full patras ey. Zwaai, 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 zwaai. Aki banda zwaai bo bandera. Aya banda zwaai bo bandera. Full patras ey. Zwaai, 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 zwaai. Aki banda zwaai bo bandera. Zwaai bo bandera. Full patras ey. Zwaai, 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 zwaai. Aki banda zwaai bo bandera. Aya banda zwaai bo bandera. Mi dushi Aruba. Si bo ta sinti bo orguyoso awe. Masha danki. Danki. Ban tende fuerte pa Jason Kelly! Nos a yega na e final pa loke ku ta e festival Un Canto na Nos Himno y Bandera Adulto ku e ultimo partisipashon di Jason Kelly ku nos por a mira na kumienso di un fayo tekniko pa ku e mikrofon y despues el a yena ku emoshon. Canticanan cu ta worde scribi ultimo momento y na unda cu a pasa loke a pasa. El a lubida letra of? No, mi no sa, mi no sa. Algo Sí? asina, sí, bo por a mira. Ok. El a splica tambe E que ta por hopi sosode, emociona por sosode. y mi por imagina ultimo grupo y tambe un composicion ya di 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 James y cu su ruman homber por cierto, Jason y Reynold Kelly Bo y tin aregla cu pa Chris Loefstop. Bo tin cu imagina bo y Angie a pasa den, ami a pasa den, hopi di nos cantantenan a pasa den cu bo ta subi un escenario y esaki no ta cualkier festival, esaki ta un festival cu bo ta cantando pa bo isla, pa bo pais, pa su hendenan. E ta un cantante cu tur aña ta participa y aporta na e festivalnan aki. Dus hopi kos por sosodé den kurason i mente di e personanan aki ku kisas bo ta lubida letra, kisas bo ta emoshoná hopi. I papiando di emoshoná mi ke manda un kordial saludo pa nos amigo Roderick Lopez. Awor mi a menshoná Ligia ta un baluarte, mi ta konsiderá Roderick tambe un baluarte ku ta hasiendo tur su esfuerso pa mantené un otro ritmo arubano na bida ku ta nos músika di asambeho. Roderick ta e lider di Massive Brass Band y Asambeho Kids y skol skol Roderick bo tin ku manda mi un message atrobe ta Stichting Asambeho Roderick Lopez pero nos tur sa ken e ta Roderick danki pa e mensahe danki pa loke abo ta haciendo tambe pa cultura di Aruba Sheila danki pa e mensahe by the way tur ku ta message ta dunando compliment pa e trabou ku nos ta haciendo y tur a encanta e hecho ku E aña aki abo tambe ta parti di e transmishon i mi ta mi ta ègt spera ku bo por sigui ta parti di e transmishon. Mi a enkantá transmití ku bo. Well Edjean, ora ku mi a wòrdu aserká pa hasi esaki mi ta manera mi ma mi mama por sierto mi mama ta ta full manera aah! Angie ku Edjean por fin! So super leuk i tambe mi ta mi ta hopi honrá mi ta hopi honrá ainda di kompartí e transmishon aki tambe tres pa televidentenan kiko ta pasando akinan ku atraves di nos nan por mira tambe akinan Correcto. y mas cu claro cu Edjean Semeleer. No, e honor ta mutuo, e placer ta mutuo, mi a encanta haci esaki cu bo. Ojalá por ta tin un par di dia mas di festival cu nos por a sigui Sí, transmiti. asina mes. Na Ilian Silva tambe cu ta den sintonia. E e, Djesdosor ta bay bati y nos tin algun hende cu ta haciendo aña. Na Ilian su mami, señora Juanita Silva Kok, cu ta cumpliendo aña den un par di seconde. Juanita, hopi aña mas di bida. Jessica tambe ta cumpliendo aña Correcto. den un par di seconde, cu ta Dia Internacional di Hende Muhe. Pues, pabien riba Dia Internacional di Hende Muhe. Danki na boso tur pa hasi di e mundo aki un mundo asina fantástiko. Danki pa duna bida, danki pa duna amor, danki pa duna lus i danki pa hasi bida di nos tur asina bunita. Pabien. Edjean, masha masha danki i tambe sigur ku si na tur nos televidentenan tambe felis dia di hende muher. I por sierto, e motor tras di e festival aki ta Jessica Cruz. Ku ta kumpliendo aña awor aki. Ta nèt djedosor. Pues na tur esnan ku ta kumpliendo aña masha masha pabien i na tur e hende muhénan ku ta mirando e transmishon un pabien grandísimo pa Dia Internashonal di Hende Muhé. Di mi kurason mi ta manda un brasa hopi grandi pa boso tur. E ta un honor di por di por eksperensiá tanto sosten, amor, apoyo, no djis komo artista pero komo ser humano. Danki na abo tambe Heidi pa e tremendo mensahe. Danki na Livia ku ta mandando mensahe. Sí, Nan ta nos tin, disfrutando. nos tin hopi televidente ku ta pendiente i ta mirando nos a traves di YouTube i tambe a traves di nos página di Facebook. I tur e saludosnan nos ta apresia esaki masha hopi mes kordialmente. I un bia mas ta mi promé bia ku mi a host e festival di Infantil i Hubenil ku mi por a bisa e ta un eksperensia asina leuk. Boral kombersá ku e muchanan aki bo ta haya sa tambe Kiko e kultura di Aruba ta nifiká pa nan i tambe kon e smak pasobra tur di nan por bisa solamente dos òf tres di nan ta ta pa promé bia partisipando pero mayoria di nan a partisipá dos bia kaba tres bia. Bo ta kombersá ku nan anto nan ta manera ah no si m'a bin kanta kaba esaki ta nada i tambe kada biaha bo bo ta ripará diferente kara manera ku Edjean tin diferente hopi aña hasiendo esaki i ta mira kon nan ta krese dus kon nan ta desaroyá tambe huntu ku e kultura. Dus pa mi ta un placer un bia mas di por a host hunto cu Edjean e dos anochinan aki. Mi a siña masha hopi mes tur caminda cu mi purba di haci of un trabao mi ta purba di siña tambe pa loke cu ta no solamente e parti di hosting pero tambe e parti con organisacionnan ta hinca den otro, con e festival aki, con e ta worde hinca den otro y tambe Tur kos, Edjean, tur kos. Kon e proseso ta di di presentá i tambe kiko ta pasando backstage pasobra hopi hende no sa, nan ta wak den públiko, pero e ta un trabou basta pisá. Korekto kiko ta pasando i nos ei so tambe e kantantenan. No ta e cantantenan so no ta nervio, e musiconan tambe, pasobra ta depende di nan y tambe mescos e cantantenan tin un rato so pa train un cantica, pero tin mayoria di e musiconan aki ta den diferente bandas, Banda, manera bo por mira, correcto. y tambe nan tin diferente tipo di ritmo, melodia, le, tur cos pa por asina siña den un corto tempo y pa por duna e presentacion y vooral pa e cantante. Mi ta e hopi great si cu ta pone esfuerso, ta pone energia, ta pone inspiracion pa por yega riba escenario. Pasobra manera Jessica tabata bisa, bo bo por organisa, bo por crea escenario, pone luz, pone sonido, pero eigenlijk esnan cu ta haci e festival ta e compositornan, ta e cantantenan, e musiconan y claro e publico tambe cu ta presenta, cu ta responde na e invitacion pa bin wak festival, pa bin apoya cantante. Anto mi ta haye hopi admirabel cu asina hopi hende ta bini na sosten, sea cu nan por t'ey presente of no, y cu hopi hende ta duna sosten na nos muchanan. Correcto, si. Nos ta encanta conversa cu nan, nos ta encanta con espontaneo nan ta, e contestanan cu nan ta duna. Anto p'esei nos ta haci nan cierto preguntanan cu tin biaha por ta nan no ta spera. Pero Pero pa semper bo nan tin un wak contesta. con honesto nan ta Anto y sin pensa hopi, pero nan ta Correcto. contesta di biaha, nan ta enan. Pero si, tremendo y tambe por bisa e trabou no solamente di e cantante pero di e compositornan. Pasobra manera nos a scucha Cesar Olarte mes a bisa cu e a tarda tanto aña pa composita, e ta e ta prefera di bo sa warda un rato pa e concepto no keda mesun cos, pasobra el a trece un danza, awor imagina bo e e compositornan cu ta haciendo diferente pa diferente mucha, cada biaha, cada aña. E ta e ta e ta admirabel. Sí, y y y bo ta puntra Creatividad, bo meno, palabra. ta unda e ta haya inspiracion, e ta hopi creativo y berdad tin nombernan cu tur aña bo ta wak nan, mi ta corda nombernan manera Zulaika Geerman, Edselyn Figaroa, John Freddy Montoya, Lorena Schwengel, Ronwayne Kock y asina tin mas cu tin varios composicion tur aña. Anto eigenlijk nan no ta hacié pa pago, no? Den un mundo perfecto bo por biba di esaki. Na Aruba y mi ta kere na otro paisnan tambe e no ta asina facil pa bo por biba di dje. Pero asina mes nan ta duna di nan mes. Sí, y tambe por mira Nos a kombersá ku basta di nos hóbennan ku por sierto a partisipá kaba den e den e parti infantil i hubenil ku nan a krese den esaki i e ta bira algu hopi personal pa nan ku awor aki nan ta den e parti den e kategoria di adulto. Mayoria di e partisipantenan aki ku ta ta kantante awor aki ta birando kompositor. Dus e nan bo ta wak tambe e e e si e desaroyo tambe i e importansia di partisipashon di nos hóbennan di nos muchanan for di un edat asina yòn ya kaba den e festivalnan aki. Kon nan ta desaroyá i tambe nan ta haya e interes pa kontinuá na kompositá. Imaginá bo, nos tin basta hóbennan ku a kompositá bijvoorbeeld awe mes den e sekshon di den e vershon di kategorianan di adulto, nos tin bijvoorbeeld un Jason Kelly i un Reynold Kelly. Nos tin kantante Velushka. Ku tambe a kompositá huntu ku Sidney Huntu ku Simmons. Sidney. Hóbennan. Nos tin bijvoorbeeld den e parti di mucha, nos tin tambe Rachel Isabel, un hóben hopi talentoso. Nos tin asina tambe hopi otro hóbennan tambe ku ta kompositá. I asina si bo mira bijvoorbeeld e trayektoria di Velushka, aña esnan partisipando no solamente den esaki pero den dande tambe. I awor ke su yu muhé tambe kontribuyendo. I awor aki bo ta wak ku el a bisa e aña aki el a kompositá p'e, pero kisas otro aña ta bai sigui kompositá. Dus asina tambe nos ta krea kompositornan. Y asina mas un biaha mas ta keda engrandece e festival. Awor mi tin un pregunta, un curiosidad. E resultado ta cla? No, e no ta cla ainda. Pa hopi aña bo a experiencia for di kisas un otro perspectiva, bo a scucha di festival, bo a wak e festival. Esaki ta prome biaha bo ta experiencia for di e angulo aki, dor di presenta pa Telearuba y bo a conversa cu cantante etcetera. Tin algo den bo pensamentu ku a kambia pa ku kon abo tabata wak e festivalnan aki? Wèl, biendo for di e perspektiva einan semper mi tabata afó. Mi sa si ku den e sentido ku e inspirashon nunka no ta bin manera tin tin di nan ta hasi e komposishon ya kaba lunasnan adelantá. Anto einan mi kuriosidat manera kon e ta wòrdu hinká den otro. Pasobra bo tin gaita. Temporada di december cu tambe tin festival di dande y despues prome que esey a caba bo tin cu awor aki cu ta creciendo ta e festival di Brasil, tin cantica di caya, despues tin un pausa anto bo ta haya ya caba e parti di gaita cu ya a bira un tiki menos cu e no ta asina popular manera antes mas. Anto despues di esei bo tin karnaval ku si ta hopi popular i bo tin diesocho mart. Anto mi semper ta tabata kuestioná manera ki ora, ki rato. Anto mi ta kere p'esei tambe nunka ami por a partisipá pasobra pa ora ku mi a puntra ta lat òf ora mi ta puntra ta muchu trempan. Dus esei mi ta bisa ku wou i tambe e preshon den e sentido ku no ta lunasnan di preparashon, ta dias i simannan. I komo ya un outsider mi ta ta wak hopi hende partisipando, semper nos ta wak e na kas, anto nos ta wak ku bijvoorbeeld tin muchanan, bien mucha, pero e rush ku e areglista, e kompositor ta den i no esei so, e mayor, e banda. Anto awor aki ku mi ta hasiendo e hosting i mi yu muhé a partisipá, mi ta komprendé un mundu tiki mas. Anto mi ta bisa, Bo sa, nos mester apresiá tambe esaki i balorá tambe nos nos kompositornan lokal, nos e personanan ku e motornan tras di esaki, pasobra e no ta un trabou fásil i no ta yenamente sa ku tin kinan. Ta kontribushon na kultura i mi ta bisa ku mi tin un rèspèt, semper mi ta tin rèspèt pa nos artistanan, pero awor aki, Hopi mas, hopi mas pasobra e no ta fácil. Creatividad, Edjean. Creatividad pasobra bo por composita un cancion, pero con bo ta bay composita cinco diferente cancion cu ta diferente? Mester ta diferente, diferente ritmo, diferente concepto, cu ta conta un storia pasobra e ta un storia y tambe ta keda e ora na e magia di e cantante pa por transmiti esaki na e publico. Dus pa mi e ta ta un honor un bia mas y asina haya conocemento tras di esaki y kisas cu esaki tambe televidentenan por sa cu bo sa e no ta un trabou facil, e no ta un trabou mane ey nos a plania esaki december, no e ta cos di e momento y un bia mas hopi respet na nos compositor, na nos artistanan, na e musiconan, na e muchanan, na e mayornan cu ta contribui, na e famianan pasobra tin dianan musiconan tambe ta traha. Claro. Dus nan tin ku krea un espasio Pa nan por den nan tempu ensayá, personal korekto. pa nan por guia, ensayá, skibi. E no ta algo di un dos tres. I no esei so, si bo no tin e gana i e pashon, bo no ta hasié. Un otro kos ku pa mi ta resaltá ku ta ku ta hopi interesante ku kisas nos no ta para keto nan dje pasobra ta normal, ku e tipo di aktivashonnan aki ta di nos pa nos. Korekto. Nos no ta bezig ta perform pa e bishitante. Nos no ta hasiendo e pasobra e isla aki tin turista, anto diripiente nos ta pone algo riba pia pa perform pa nan. Nos ta hasiendo algo ku ta di nos pa nos i nan semper ta bon bini. Anto esei ta un dje kosnan ku ami no tur ora ta para keto na dje. Pasobra e ta algo ku ta bai, e ta bai natural. Bo a kustumá ku durante e temporada aki sigur i durante karnaval tambe ta kosnan ku nos ta krea di nos. Pa nos, anto tin hopi balor den esei. Anto segun mi, si nos para keto mas na e tipo di aktivashonnan aki òf e tipo di inisiativanan aki, nan por wòrdu balorá hopi mas i esnan ku ta e aktornan den dje ta wòrdu balorá hopi mas. Ku balorá mi ke men ku nos tin ku invertí tambe den nan. Awor e Raquel a menshoná un idea ku mi a haña un idea hopi interesante ku ta pa kisas krea un tipo di fondo ku por yuda na partisipá den e festivalnan aki. Dus kisas un tipo di fondo ku, klaro, tin su struktura i ku bo lo sa ku komo kompositor, areglista kon pa apliká pa e fondo, pero ku e ta yuda bo den e preparashon di por ta e ta paga e kompositor algo òf e areglista algo pa areglá e kansion òf por ta un pòt chikito pa e músikonan. E no ta un mal idea ku tòg Bo ta wòrdu kompensá un tiki pa e trabou, pasobra e ta tuma esfuerso, e ta tuma energia. E ta tuma tempu. I si tin fondo pa pone asina un festival riba pia, i tin fondo klaro pa e premionan, por kisas tin fondo tambe pa, e ta un invershon ku ta triplifiká kisas loke ta ta sali for di e output di dje. Dus ta kosnan ku tin ku wòrdu kombersá, pero ami ta gewoon fasiná pa wak e desaroyonan aki, mi ta gewoon fasiná pa mira. Hóbennan hopi interesá i pa skucha nan tambe nan perspektiva i mi ta hopi kontento ku mi a skucha bo eksperensia i kontento ku mi por a kompartí esaki ku bo paso awo mas hende por konta ta kon e ta pa eksperensiá tipo di festivalnan aki. Asina mes Edjean i manera ku Edjean a menshoná bo sa ku diferente perspektivanan i diferente hendenan ku ta eksperensiá e festival aki i por bisa poko poko bo sa esaki si por traha esaki no por traha pero Ku e meta pa asina sigui engrandesé e festival, manera nan a bisa ku kisas otro aña nan ta planeando pa hasi un konsierto, kual ta ideal pasobra den 30 aña tur e 30 ganadornan, un konsierto atrobe nos pa nos, dunando bèk. Korekto. Dunando bek. I e ta un oportunidat atrobe pa talento resaltá, pa kreatividat resaltá, pa interkambio di konosementu, interkambio di talento, interkambio di kreatividat sosodé. I ken sa, for di e interkambio ei ku e artistanan ki ta bini huntu, mas ideanan ta nase. Pero mi sa ku un di e un di e retonan semper ta e fondo pa hasi e kosnan aki posibel. Pero mi sa tambe ku tin fondo. Si si nos si nos sera kabes, ta kreativo, nos por yega na e fondonan aki. Nos ta invershonnan nesesario den nos mesun hendenan. Nos ta empoderando nos mesun hendenan. Korekto, i bo ta wak e interes tambe pa loke ku ta e partisipashonnan di aña tras di aña. Dus e ta un festival di kaliber ku hopi persona partisipando, vooral e muchanan. Manera mi a bisa no ta muchanan ku ta ku ta perform un biaha, prome biaha, pero muchanan ya kaba tin dos tres aña. E muchanan aki ku tin asina tantu tempu partisipando, eventually ta bai den e adulto, anto asina nan ta keda krese i keda krese. I manera nos por mira bo tin tipiko kolegio. Bo tin hopi, i si nos por wak riba e scenario tambe e musiconan, hopi di nan ta hoben. Si, hopi di nan ta hoben i ku potencial mundial. Claro, claro. Mundial, ku nos por exporta talento tambe. Ah, pero pa duna bo un idea si, paso kisas algun hende ta bisa, bon, kiko ta sosodiendo awor aki ku nan ta kombersando? Nada basicamente ta sosodiendo riba e scenario, nos ta gewoon wardando e resultado final. E miembro di hura, e miembronan di hurado ta tin un trailer backstage, un trailer ku airco. Mi no sa si nan lo ta deliberando, kisas nan lo ta kla, kisas nan lo ta djis pasando riba e resultado final, nos no sa. Pero mientras tanto ku nos ta kombersando, pa bo tin un idea si, pasobra por ta nan lo ta pensa, nan ta strobando loke ta pasando riba Korekto, stage. nada no ta pasando Nada ta riba pasando stage. awor aki. Si, i tambe tin di menshoná ku ainda Carnival Village ta yen. I e tentnan tambe ainda tin un par di tent. Awor ku tin Dus, tent habrí ainda. Sí, tin un par di tent habrí ainda. Anto, sí, i tòg tur hende a spera di, mi ta kere resultado. E públiko. Pero sí, mirando ya kaba tin kuarto pasá di diesdos i mi ta kere por ta, por ta un dies minüt mas. Nos ta dura Ojalá. un dies minüt mas, pero ya atrobe no. Trabou difísil pa nos huradonan. Mi ta bai. Por ta nos por manda un pausa comercial, mi por bay check con leu nos ta, mi no sa. Si mi ta kere esey nos ta bay haci, laga mi wak un rato si nos por manda, si nos ta manda un un break comercial un rato y nos lo ta bek, anto nos lo tin informacion pa bo si tur cos ta cla, si nos ta en espera di e resultado, asina bes si nos tin e resultado nan ta corta asina nos ta bin kinan bek di biaha. Nos ta bay pa un pausa comercial. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union. Celebracion, orguyo. Ui! Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan, wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buska bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Nos ta warda bo, Poeta di Patria, 14 di mart kuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni. Tur nos hobennan ayera djabièrna y pabien na tur nos adultonan. Sina cu nos a eigenlijk manda break, ma scucha huradonan ta subiendo riba escenario. Mi di ok, great, resultado ta cla, pues nos ta bay pasa pa escenario. Di bia pa escenario. Nos ta cuminsa cu resultado. Categoria Himno y Bandera, di cinco lugar. Cu un total di 3175 punto. Cancion ta componi pa Danilo Vrolijk, aregla pa Jadre Cruz. Agrupacion cu acompañ'e tabata Alma Folklorico. Te den tutti di Boezonan. Di cinco lugar, Jelitza Cruz. Den mesun categoria, Himno y Bandera, di cuater lugar. Cu un total di 3230 punto. Cancion ta componi pa Cesar Olarte. Cancion ta regla pa Mickey Drums y Dwight Leoneta. Titulo di su cancion ta Aruba ta bendiciona. El a worde acompaña pa Jaitu y cantante ta Cesar Olarte. Nos ta bay pa premiacion di tres, dos y ganador absoluto pa categoria Típico di antaño y categoria Himno y Bandera. Nos ta cuminsa di tres lugar. Categoria Típico di antaño cu un total di 2600 punto. E lo wòrdu acompañá pa Grupo Melodia. Su cancion tin e titulo Baluartenan di nos pais. Un fuerte aplauso di tres lugar, Segundino Tromp. Segundino Tromp nos ta yama riba escenario pa ricibi su premio, su trofeonan correspondiente. Categoria Típico di Antaño di tres lugar. Mes mas, señor Segundino Tromp por join nos sigur riba locual ta escenario di awanochi. Categoria Típico di Antaño. Ata, Josi. Prensa cu oportunidad. Nos tin menciona cu nos tin e top 5 di berdad pa locual ta himno y bandera. Premiacion ta keda e top 3 di cada categoria. Esaki ta informacion pa sigur prensanan presente. Manera ku nos a menshoná den lokual ta nombrashon, nos ta nombra di. 5 y di 4 lugar, pa locual cu ta bira e categoria di himno y bandera, pero premiacion ta 3, 2, 1 di dos categoria. Dus pa tur dos categoria, esta categoria tipico di antaño y categoria himno y bandera. Bien sigur na señor Secundino Tromp di tercer lugar, categoria Típico di Antaño. Na e momento aki nos a sigui cu di tres lugar, categoria Himno y Bandera. Di tres lugar, categoria Himno y Bandera. Cu un total di 3345 punto. Cancion cu a ser canta y awor acompaña pa Shine Music. Titulo di cancion ta Sea Agradecido. Di tres lugar, Jerich Ka. Cu un fuerte aplauso. Jerry Hitchcock, di tres lugar, categoria Himno y Bandera. Nos ta yama Jerry Hitchcock riba escenario. Ata. Ma gusta Jerry su su bachi, mas hopi mes. Jerry su bachi ta un premio riba su mes. Tremendo e ta. Pa locual cu ta areglista y compositor di e cancion aki, compositor ta John Freddy Tobon Montoya y areglista ta Igmar Maduro y tambe Shine Music, pa locual ta bira e di tercer lugar categoria Himno y Bandera. Si nan ta e presente tambe, nan ta subi riba e escenario. Esta John Freddy Tobon Montoya y tambe Igmar Maduro como tambe Shine Music. Pabien, pabien, pabien na di tres lugar. Categoria Himno y Bandera. Bunita composicion sigur di John Freddy Montoya y tambe aregla pa Shine Music y tambe Igmar Maduro. Momento que nan ta ricibi tambe locual ta su premio for di Seitar. Pa nos por sigui tambe cu e siguiente categoria cu ta bira Tipico di Antaño di dos lugar. Di dos lugar. Tipico di Antaño. Cu un total di 2740 punto. Compositor y arreglista di e cancion aki ta Jadre Cruz. El a wòrdu acompañá pa Típico Colegio. Título di su cancion Si Nos Actua Bo. Su nomber, Raya Sí. Di dos lugar, Típico di Antaño. Nos ta yama Raya riba escenario, como tambe Jadre Cruz como compositor y arreglista di e cancion cu ta hiba di dos lugar pa categoria Tipico di Antaño. Correcto, eh, di dos lugar, ese es su compositor, recibí también lo cual de su obsequio. Se llama Jadrick como arreglista y compositor de canción. Y también nos llama, Sigur, Raya, que era de típico colegio urbano, como de dos lugar de categoría típico de antaño. Quizás si nos martín un representante de típico colegio, ¿usted presente? Está portando seguro representante de, de típico colegio. Va a ser gran por recibir, lo cual dan de dos lugares esta categoría típico de antaño. Te recibir el nombre de Raya Z, como también compositor y arreglista está Jadre Cruz. Nos repite también 24 y 5 lugar para el cual está categoría típico, ah, sorry, himno y bandera. Stand by también riba escenario para un potrete aquí rato. De 4 y 5 lugar no baileo, no baileo. Ya aquí rato nos tiene oportunidad para potret. Couture e uh, lo cual da Tour está tiene tiene top 5 seguramente de categoría himno y bandera. Nos sigue de dos lugar, categoría himno y bandera. De dos lugar, categoría himno y bandera. Con total de 3.365 puntos. Canción Cobarde Company. Pavelushka Krozendijk y Sidney Simons. Arreglada para Reggie Curry. Él va a acompañar para Shine Music. Título de su canción, Mi Gerencia, Mi Raíz, de dos lugar, himno y bandera. Velushka Krozendijk. Nos llama Velushka Krozendijk, arriba escenario, como también su compositor y arreglista. Esta Velushka mes, Sidney Simons y como también Reggie Curry, que es arreglista de canción Gotaiba, de dos lugar. Segundo lugar, categoría himno y bandera. Eso, riba escenario, nos ta ricibi di dos lugar, segundo lugar, categoria himno y bandera, Velushka Krozendijk, y tambe Cindy Simons, kende ta compositor di e cancion akinan cu ta di dos lugar. Y si lubida riba Reggie Curry, kende tambe ta ey como arreglista di e bunita cancion aki, cu ta iba e segundo lugar, e di dos lugar. Mi herencia, mi rais. Oportunidad pa potretnan di prensanan cu ta ey presente. Pa tin e bunita recuerdonan sigur. Hibando e titulo di dos lugar. Cu keda den nomber di Velushka Krozendijk. Sonido nos ta kla, ya ku nos ta bai no pa ganador absoluto, Típico di Antaño. Shona nos ta kla. Nos ta kla pa risibí ganador absoluto, Típico di Antaño. Ku un total di 3225 punto. Ate aki, ganador Típico di Antaño. Nos ta nostalgia y recuerdo den curazon bon warda tur historia y siñansa cu den mente tin graba e tatuahe den nos cuero di e rais solo tropical Cancion ta e componi pa. colornan den Caribe cu den curva tin pinta nos taliento Nato y ke categoria fout, alimento nos nato ke te categoria pan fout, Jonan. Nos ta riba Tipico di Antaño, nos ta riba Tipico di Antaño. Nos ta riba Tipico di Antaño. Un aplauso si, sigur sigur. Un aplauso si. Shona, nos ta riba Tipico di Antaño. Nesan cu ta encarga cu sonido. Nos ta bai pe, prome cu nos bai Tipico di Antaño, shona, ateki. Ganador absoluto. Nos por los e cancion noa. Nos ta bai pa Himno y Bandera djei pa locual ta Tipico di Antaño. Los e cancion noa, shona. Cu un total di 3450 punto. Cancion ta componi pa John Freddy Montoya, aregla pa Danny Loopstop. El a worde acompaña pa Dinova. Nos ta loke tin. Esey ta titulo di cancion. Su nomber pa prome bia riba stage ta hiba e titulo maximo, Alexa Cruz. Tur historia y siñansa cu den mente tin graba e tatuahe den nos cuero di e rais solo tropical. Nos ta E yama John Freddy colornan tambe sigur den riba escenario. Caribe cu den John Freddy, curva tin pinta ricibi bo nos premio absoluto. taliento y alimento, nos te pan spiritual. Tur fruta di cunucu y hardin di libertad, tur paisahe fascinante, naturalesa encanta, e fragancia di tur flor mas perfuma. Nos te sanger den tur vena coriendo cu sinceridad, nos cultura fascinante y e folklor di nos lugar, nos te idioma papiamento den nos boca resalta, tur beyesa y riqueza expresa, nos te forza di nos ser tur brillo y. Refleho den tur wowo di simplesa i humildat, Esplendor di e far i lus i shelo di trankilidat, Noblesa i puresa representá. Nos te gota di alegria, tur poesia inspirá, Un fontein di fantasia, awa i bida i bèrdat. Nos te ritmo i motor den kurason ilushoná. Alma liber di poeta zeta puro refiná. Nos te alma di nos himno i bandera, baranka fuerte i identidat. Nos te yuna pidiendo pa nos tera, rogando Dios amor pa nos lugá. Nos te kurason vibrando pa nos tera, e rosea inhala di sinseridat. Nos te oro mas briyante di nos suela. Bien, pabien sigur na Alexa. Mandando claridad. Prome bia riba escenario y ta riba e titulo maximo. Ganador absoluto di e 29 festival. Un canto pa Aruba su himno y bandera. Nos te notanan glorioso di nos himno nashonal, Tur e forsa poderoso den kada letra inspirá. Nos te strea di nos bandera reflehando klaridat, Melodia resona den Yo no lubida ku nos tin e típiko di antaño ainda. Aki rato dentro di algun minuut sekonda. Nos ta yama sigur Jelis. Nos ta yama sigur lokual ta bira e di sinku lugar kende ta Jelitza Cruz i tambe Cesar Olarte di kuater lugar. Pumba tret sigur riba di senario. Nos tin ku rekordá ku tin ensahe pa lokual ku ta puntuahe. Manera ku nos kaba kinan nos tin un ora pa pasa na lokual ta kas di glas nèt patras di di esenario pa asina kinan por repasá esnan ku lo ta deseá pa repasá puntuahe. Manera ku nos terminá kinan den un ora despues lo por asina kinan tambe kontrolá esnan ku lo ke kontrolá nan puntuahenan siguramente. Manera ku nos terminá kinan un ora asina kinan lo por repasá puntuahe. Awo si. Nos tin nos dilanti ganador absoluto categoria Típico di Antaño cu un total di 3225 punto. Awo si, Soundman. Cancion arreglá pa Federico Martes. Componí pa John Freddy Montoya. El a wòrdu acompañá pa Grupos di Mami. Título di su cancion, Nos Tradicion. Ban ricibi nan cu un fuerte aplauso ganador absoluto Típico di Antaño, Raquel Lampe y Rachel Graivanger. Nos tradishon poko poko ta kabando, nos no ta dunando tur su debido atenshon. Influensianan di afó ta kibrando tur su aliento, no por rekonosé Momento que nos ta ricibiendo riba escenario sigur e ganador absoluto Típico di antaño, Raquel Lampe y tambe Rachel Kraivanger, como tambe compositor di e cancion John Freddy Montoya y arreglista cu ta Federico Martes. Nos ta descuidando enter su brio y color. Nos ta destruyendo e perla Sigur nos kier a recorda nos finalistanan den Himno y Bandera no bai leu. Bueno, si un portret completo di puesto 5 te na ganador absoluto. Un bes mas, na top 5 di Himno y Bandera no Baileo. Bueno, Sporting, un portret bunita di puesto 5 te na ganador absoluto. Esan di típico di antaño tambe sigur. Di puesto 3 te na puesto 1. Stand by pa nos por tin potretnan sigur. Pa locual ta categoria e ganadornan den categoria típico di antaño. Pacífico y sagrado, magnífico y dinámico, cu tin mester di nos. Aruba, cu bo 50 aña di himno y bandera y 40 aña di status aparte. Laga nos sigui tene nos cultura, nos tradicion na halto y ban sigui pas'é pa e siguiente generacion. Nos tradicion poco poco ta perdiendo, nos no ta sintiendo e alegria di e celebracion. Cu nos ingratitud ta lubidando tur su anhelo, tur dicha y placer cu ta brinda nos folklor. Nos tradicion lentamente ta bayendo, nos no ta creando tur. Momento kinan sigur nos a yama pensando di categoria Himno y Bandera ariba escenario di cinco, cuater, tres, dos y uno. Himno y Bandera, categoria Himno y Bandera riba escenario. Y asina Angie nos a yega na final di festival, un fayo tecnico kisas, fayo humano cu nan tabata di anuncia ganador di Tipico pero nan a cuminsa toca e cancion ganador di Himno y Bandera, Himno y Bandera, e categoria general. Cosnan cu por sosode aunke nan no mag di sosode pero bueno nos ta felicita tur e compositornan, areglistanan, cantantenan cu a gana awenochi. Por cierto, prome cu nos continua, awor eigenlijk nos a menciona despues di Jason su participacion cu kisas tabata tin un fayo tecnico, mi ta acorda mi a puntra bo si kisas a lubi la letra, pero mi ta kere nos nos tin cu do justice eigenlijk si na e motibo y nos ta mande manda desee y su famia hopi forsa. Su famia ta experienciando momentonan hopi doloroso eigenlijk, momentonan dificil caminda un miembro hopi stima di su famia sufri un accidente. Recientemente, dos dia pasa. Y el a tuma hopi esfuerzo, ora mi a haya sa esey, el a tuma hopi esfuerzo eri pa mi mira con e ta subi y purba presenta. Y asina mes e ta e ta break down, e ta bira hopi emocional, dus nos ta manda palabranan di forsa pa Jason, pa su famia. Mi por imagina cu no ta dianan facil. Pero sigur boso ta den nos oracion y nos ta mandando miho energia y hopi luz pa boso. Prome cu nos nos termina e transmision mi ta pensa lo tabata e tabata importante pa tog nos menciona esey. Sí, una bes bo subi riba e stage imagina bo no bo no sa cuanto cos e personanan ki tene nan personal nan dianan diario y no na tambe manera Aja menciona nos ta manda tambe palabra di pronto recuperacion y tambe hopi forsa na e famia cu ta experienciando un momento basta dificil. Asina mes y gradiciendo Jason pa tog wel a participa. Duna su Esei ta aporte. mustra bo e amor ku Jason tin pa kultura di Aruba, e amor ku Jason tin pa su hendenan i pa su isla. Jason hopi forsa, pero tambe nos ta gradisí tur hende ku a hasi awenochi posibel. Angie, tabata un placer i un honor grandísimo di por a kompañá bo i abo kompañá mi durante e último dos anochinan aki. Aruba i mundu ku a mira a enkantá Loke ku bo tambe hasi durante e ultimo dos transmisionnan aki. Edjean, mi ta asina kontento ku mi por a e oportunidat di host huntu ku Edjean i tambe manera mi a menshoná un ratu promé e e loke mi a siña i tambe no esei so eksperensiando tambe ku Edjean hayando tips kon pa perform kiko asina tambe por hasi komo hosting dus siña so nos ta keda siña mi a siña hopi awenochi i mi ta Echt hopi contento y tambe hopi danki el a bay asina asina leuk y asina effortlessly. Y mi ta spera cu nos por haci'e durante mas oportunidad y no den otro aña na maart pero kisas durante aña. Nos ta gradici, ami ke gradici, mi ta kere porta den nomber di Angie, nos ta gradici Trash by Ronchi pa a percura pa nos outfit di awe y ayera na Ronchi de Cuba y henter e ekipo di Trash by Ronchi. Masha danki pa pone nos luci durante e transmisionnan aki. Pero bengo nos caba, ma hay un mensahe cu awe tin un persona ta cumpli shen aña di bida, señora Marianita Frank Maduro cu ta den sintonia. Nos ta manda Saludos y masha hopi pabien, pabien. hopi aña mas di bida. Y salud. Wow, shen aña. Nos ta Shen desea aña. bon salud, alegria, felicidad, union familiar. goza hopi awe riba dia di hende muhe tambe. Asina mes Edjean, y asina nos a yega tambe na final pa loke ta nos transmision di e festival aki, Un Canto na Aruba su himno y bandera, gradiciendo un biaha mas abo televidente, sigur cu a join nos, cu a mira nos a traves di, cu bo no ta por ta presente awe, pero tambe atrobe manera nos ta menciona, Tin tentnan, mayan tin e explosion cultural cu si abo no por a yega awe ni ayera, bo por bin mayan y asina tambe disfruta di loke cu tin pa ofrece Arjen. Asina mes, y durante e siman, Feria Cultural djes un, djes dos, djes tres di maart, Bishita yega real. kinan, djes cuatro di maart Poeta di Patria, djes siete di maart Manifestacion Cultural akinan na Carnival Village, 18 di maart Aubade, acto protocolar, bishita real Bishita delante di real. bestuurskantoor. Asina Pues mes. ta bira un celebracion grandi di nos aniversarionan y un biaha mas pabien na tur esnan cu a haci awe nochi posibel, pabien na e cantante cu pa prome biaha ta participando den festival y ta sali ganador di festival, pabien na Ganador su arreglista y absoluto. compositor, tremendo trabou, Masha pero pabien. un placer echt di por a experiencia aña aki atrobe. Sí, asina mes Edjean, no ta keda nada mas y nada menos cu nos ta bay clausura y asina televidente un biaha mas masha danki Edjean, masha masha danki. Danki Esaki na bo. ta un experiencia mas in the pocket y televidente tambe nos kier a desea un biaha mas tur e hende muhenan feliz dia di hende muhe y tin un otro oportunidad. Bon nochi, danki Telearuba, bon nochi tur cos bon y desde ora ki caba sigui celebra y feliz dia di Himno y Bandera. Bay poco poco.